Mose wolo ni ji enumɔ ni atsɛɔ lɛ Deuteronomio lɛ. Wolo lɛ he sane. Mose wolo ni ji enumɔ lɛ kɔɔ wiemɔi srɔtoi ni Mose kɛ Israelbii lɛ wie yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe. Israelbii lɛ fã gbɛ kakadaŋŋ kɛtsɔ shia ŋa lɛ nɔ kɛbashɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ. Nɔ ni eshwɛ amɛ ji, amɛbaabote Kanaan shikpɔŋ lɛ nɔ kɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ. Saji otii ni yɔɔ wolo lɛ mli lɛ ateŋ ekomɛi nɛ. Klɛŋklɛŋ, Mose kai Israelbii lɛ saji ni ba amɛnɔ yɛ afii 40 ni eho lɛ mli lɛ. Ebi maŋbii lɛ koni amɛkai bɔ ni Nyɔŋmɔ nyiɛ amɛhiɛ kɛfo shia ŋa lɛ, koni amɛbo Nyɔŋmɔ toi ni amɛkaje esɛɛ. Nɔ ni ji enyɔ, Mose ku sɛɛ ekɛ Israelbii lɛ wie kitai 10 lɛ he, ni eti klɛŋklɛŋ kita lɛ mli eha maŋ lɛ akɛ amɛja Nuŋtsɔ lɛ kome pɛ. Ekai amɛ mlai srɔtoi lɛ hu ni tsɔɔ bɔ ni sa akɛ amɛyahi shi yɛ shiwoo shikpɔŋ lɛ nɔ amɛha lɛ. Nɔ ni ji etɛ, Mose kai maŋbii lɛ kpaŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ amɛ ekpaŋ lɛ, ni asaŋ ekɛfɔ maŋ lɛ hiɛ akɛ amɛsaa amɛhe kɛha kpaŋmɔ lɛ nɔyeli. Nɔ ni ji ejwɛ, ato Yoshua Mose sɛɛmɔ, mɔ ni baanyiɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ahiɛ. Beni Mose ela ekɛkanfo Nyɔŋmɔ anɔkwayeli ni ejɔɔ Israel akutsei lɛ sɛɛ lɛ, egbo yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Yordan faa lɛ bokagbɛ. Wolo nɛɛ mli sane titri lɛ ji akɛ Nyɔŋmɔ ehere maŋ ni eŋɔɔ akɛ lɛ diɛŋtsɛ ewebii lɛ ayiwala, ni esumɔ amɛ, ni ejɔɔ amɛ hu. No hewɔ lɛ, maŋbii nɛɛ hu agbɛfaŋ nitsumɔ ji akɛ amɛ hu amɛkai enɛ, ni amɛsumɔ Nyɔŋmɔ, ni amɛbo lɛ toi bɔ ni afee ni amɛyi ana wala ni jɔɔmɔ ahi amɛnɔ daa. Oti fe fɛɛ ni yɔɔ wolo lɛ mli lɛ anaa yɛ yitso ekpaa, kuku ni ji 4 kɛyata kuku ni ji 6 lɛ mli. Beni Yesu ba lɛ, ekɛɛ akɛ nɛkɛ sane nɛɛ ji kitai lɛ ateŋ ewulu fe fɛɛ. No ji akɛ, okɛ otsui fɛɛ, kɛ osusuma fɛɛ, kɛ ohewalɛ fɛɛ asumɔ Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Mose klɛŋklɛŋ wiemɔ lɛ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 14, kuku ni ji 29. No sɛɛ Mose wiemɔi ni ji enyɔ lɛ, no yɛ yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 26, kuku ni ji 19. No hu yɛ mlijaramɔi enyɔ. No ji kitai 10 lɛ, no yɛ yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 10, kuku ni ji 22. Ekɛ mlai kɛ akpɔi kɛ kɔkɔbɔɔ srɔtoi, no yɛ yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 26, kuku ni ji 19. No sɛɛ, awieɔ Kanaan botemɔ he mlai, no yɛ yitso 27, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 28, kuku ni ji 68 nɔ. Ekɛ ati kpaŋmɔ lɛ mli, no yɛ yitso 29, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 30, kuku ni ji 20. Mose naagbee wiemɔi, no yɛ yitso 31, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 33, kuku ni ji 29. Ekɛ naamuu ji Mose gbele, ni no yɛ yitso 34, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 12 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Saji ni ba yɛ Horeb lɛ. Mose kɛ Israel fɛɛ wie wolo nɛɛ mli wiemɔi nɛɛ yɛ Yordan faa lɛ bokagbɛ, yɛ ŋa kplenee ni ka Suf maŋ lɛ ŋlɛnɔ lɛ nɔ. Ŋa nɛɛ ka Paran maŋ lɛ kɛ Tofel kɛ Laban kɛ Hazerot kɛ Dizahab maji lɛ ateŋ. Kɛjɛ Sinai gɔŋ lɛ he, kɛtsɔ Edom gɔŋ lɛ he gbɛ, kɛtsɔ Edom gɔŋ lɛ he gbɛ lɛ nɔ kɛtee Kadesh Barnea lɛ, gbii 11 gbɛnyiɛmɔ ni. Afi ni ji 40 lɛ mli, nyɔɔŋ ni ji 11 lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Mose kɛ Israelbii lɛ wie wiemɔi fɛɛ ni Yehowa efã lɛ akɛ ekɛ amɛ awie lɛ. No mli lɛ, Mose egbe Amorbii amaŋtsɛ Sihon, mɔ ni ye lumɔ yɛ Heshbon lɛ, kɛ Bashan maŋtsɛ Og, mɔ ni ye lumɔ yɛ Ashtarot kɛ Edrei lɛ momo. Mose bɔi mlai lɛ anaa tsɔɔmɔ yɛ Yordan boka gbɛ yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ. Ekɛɛ maŋ lɛ akɛ, Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ wɔ yɛ Horeb gɔŋ lɛ he akɛ, bɔ ni nyɛhi nɛkɛ gɔŋ nɛɛ he lɛ efa. Nyɛdɔa nyɛyi koni nyɛfãa kɛya Amorbii agɔji ashikpɔŋ lɛ kɛ hei fɛɛ ni bɛŋkɛ jɛi lɛ nɔ. Hei nɛɛ ji Yordan jɔɔ shikpɔŋ lɛ, ni yɔɔ wuoyigbɛ lɛ kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa, kɛ Kanaanbii ashikpɔŋ lɛ, kɛ Lebanon aahu kɛyamɔ faa wulu ni ji Eufrate lɛ naa. Shikpɔŋ lɛ mikɛfɔ nyɛhiɛ nɛɛ, nyɛyaa ni nyɛyaŋɔa. Yehowa wo nyɛtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob shi yɛ he akɛ ekɛbaaha amɛ kɛ amɛshwiei. Mose to kojolɔi. Mose kɛɛ maŋ lɛ akɛ, beni wɔyɔɔ Sinai gɔŋ lɛ he lolo lɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ, mikome minyɛŋ nyɛsaji lɛ makora dɔŋŋ. Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, eha nyɛyi efa, ni ŋmɛnɛ nyɛyikulɛ tamɔ ŋwɛi ŋmlamii. Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ, aha nyɛyi afa bɔ ni nyɛyɔɔ amrɔ nɛɛ toi akpei abɔ, ni ejɔɔ nyɛ tamɔ bɔ ni ewo nyɛ shi lɛ. Te mafee tɛŋŋ ni mi, mi kome, manyɛ nyɛhaomɔi kɛ nyɛteŋ saji fɛɛ makora hu? Nyɛfamɔa hii ni le nii, ni nuɔ nii ashishi, asaŋ ni amɛkpa jeŋ shi, yɛ nyɛkutsei lɛ anaa koni mato amɛ nyɛnukpai. Ni nyɛhere mi nɔ ni nyɛkɛɛ mi akɛ, nɔ ni okɛɛ wɔfee nɛɛ ehi. Kɛkɛ ni miŋɔ nyɛkutsei lɛ amli hii ni le nii, ni yɔɔ gbɛi hu ni nyɛfamɔ lɛ, ni miwo amɛ onukpai miha nyɛ, mɛi akpei akpei kui, kɛ mɛi ohaha kui, kɛ mɛi nyɔŋmai enumɔ enumɔ kui, kɛ mɛi nyɔŋma nyɔŋma kui anɔkwɛlɔi, kɛ nyɛkutsei lɛ anɔkwɛlɔi hu. Miwo nyɛkojolɔi lɛ kita nakai be lɛ mli, ni mikɛɛ amɛ akɛ, nyɛkoraa saji ni aaaba nyɛnyɛmimɛi lɛ ateŋ lɛ, ni nyɛkojoa mɔ kɛ enyɛmi teŋ, loo maŋnyo kɛ gbɔ teŋ sane yɛ jalɛ naa. Nyɛkɛkwɛa hiɛaŋhiɛ nyɛkɛkojoa. Nyɛbua mɔ bibioo kɛ mɔ wulu fɛɛ toi pɛpɛɛpɛ, ni nyɛkashea gbɔmɔ hiɛ sanekɛɛmɔ gbeyei. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni baakudɔ nyɛ kɛkojo. Shi sane ni mli wa tsɔ ha nyɛ lɛ, nyɛkɛbahaa mi, koni maye. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, mitsɔɔ nyɛ nibii fɛɛ ni sa akɛ nyɛfee. Atsu mɛi kɛjɛ Kadesh Barnea amɛyasra shikpɔŋ lɛ. Wɔfã kɛjɛ Sinai gɔŋ lɛ he, ni tamɔ bɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ efã wɔ lɛ, wɔtsɔ shia ŋa ni nɔ yɔɔ gbeyei tamɔ nyɛna lɛ nɔ, yɛ gbɛ ni yaa Amorbii agɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ nɔ, ni wɔbashɛ Kadesh Barnea. Kɛkɛ ni mikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛshɛ Amorbii agɔji shikpɔŋ lɛ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛmiiha wɔ lɛ nɔ. Naa shikpɔŋ lɛ, no Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛfɔ nyɛhiɛ nɛɛ. Nyɛyaa ni nyɛyaŋɔa tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nyɛ lɛ. Nyɛkashea gbeyei, ni nyɛtsui akafã hu. Kɛkɛ ni nyɛ fɛɛ tswɛm nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ mi, ni nyɛkɛɛ mi akɛ, ha wɔtsu hii komɛi kɛtsɔ wɔhiɛ ni amɛyasra shikpɔŋ lɛ, koni amɛbagba wɔ he ni wɔtsɔ kɛya kɛ maji ni wɔyaanina lɛ hu ahe sane. Wiemɔ lɛ sa mihiɛ, ni no hewɔ lɛ, miŋɔ nyɛteŋ mɛi 12, akutso fɛɛ akutso mli lɛ mɔ kome, ni mitsu amɛ. Amɛyi mli, ni amɛkwɔ kɛtee gɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛtee aahu kɛyashɛ Eshkol jɔɔ lɛ mli, ni amɛyasra jɛi. Amɛtsirɛ shikpɔŋ lɛ nɔ aduawai lɛ eko amɛhiɛ amɛdɛŋ, ni amɛkɛkpeleke shi kɛba, ni amɛbagba wɔ akɛ, shikpɔŋ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa wɔ lɛ ehi. Shi nyɛtsɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ atua, ni nyɛyayeee ewiemɔ lɛ nɔ, ni nyɛkwa shikpɔŋ lɛ nɔ yaa. Nyɛwie huhuuhu yɛ nyɛbui lɛ amli, ni nyɛkɛɛkɛɛ akɛ, nyɛɛ ni Yehowa nyɛɔ wɔ lɛ hewɔ ni eyajie wɔ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛba, koni ekɛ wɔ abaha Amorbii lɛ koni amɛkpata wɔhiɛ. Nɛgbɛ wɔɔtsɔ kɛya? Wɔnyɛmimɛi lɛ ha wɔtsui efã, ejaakɛ amɛkɛɛ, gbɛmɛi lɛ dara ni amɛkɔlɔ fe wɔ. Amɛmaji lɛ hu dara ni atswa gbogboi ni kɔlɔ kɛyashi ŋwɛi awowo amɛhe, ni wɔna Anakbii tete yɛ jɛi. Kɛkɛ ni mikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛkahaa ŋmiŋmi miimɔmɔa nyɛ, ni nyɛkashea amɛ gbeyei hu, Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni nyiɛ nyɛhiɛ lɛ, baawu eha nyɛ lɛ diɛŋtsɛ, tamɔ bɔ ni efee eha nyɛ yɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhiŋmɛiŋ yɛ Egypt kɛ ŋa lɛ nɔ lɛ. Ni nyɛna bɔ ni Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, hiɛ nyɛmli kɛyashi nyɛbashɛ biɛ nɛɛ, tamɔ bɔ ni nuu hiɛɔ ebi yɛ ekpɔkuaŋ lɛ. Shi nɛkɛ wiemɔi nɛɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, nyɛyaheee Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, nyɛyeee. Tsɛbelɛ nyɔɔŋ lɛ enyiɛ nyɛhiɛ akɛ la koni etsɔɔ nyɛ hegbɛ ni nyɛtsɔ, ni shwane lɛ enyiɛ nyɛhiɛ akɛ atatu. Yehowa gbala Israel toi. Yehowa nu wiemɔi ni nyɛwie lɛ, ni ewo lɛ mlifu, ni ekã kita ekɛɛ akɛ, nɛkɛ yinɔ fɔŋ nɛɛ nɔ bii nɛɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko enaŋ shikpɔŋ kpakpa ni mikã he kita akɛ mikɛbaaha nyɛtsɛmɛi lɛ kɔkɔɔkɔ. Kaleb, Yefune bi lɛ, pɛ ni aaana jɛi, ni lɛ kɛ eshwiei nɔŋŋ mikɛ shikpɔŋ lɛ ni eyasara lɛ baaha, ejaakɛ eye mi anɔkwa kɛmɔ shi. Mi hu nyɛhewɔ lɛ Yehowa mli fu mi, ni ekɛɛ akɛ, bo Mose, bo hu oshɛŋ shikpɔŋ lɛ nɔ. Yoshua, Nun bi lɛ, mɔ ni waa bo lɛ ji mɔ ni baaya eyashɛ jɛi. Wo lɛ hewalɛ, ejaakɛ lɛ ji mɔ ni baanyiɛ Israelbii lɛ ahiɛ kɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ akɛ amɛnɔ. Asaŋ, nyɛbifabii ni ji nyɛbii ni nako ale kpakpa kɛ efɔŋ lɛ, mɛi ni nyɛkɛɛ abaaŋɔ amɛ nom lɛ, amɛ amɛbaayashɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni amɛ mikɛ shikpɔŋ lɛ baaha, ni amɛbaaŋɔ akɛ amɛnɔ. Shi nyɛ lɛ, nyɛdɔa nyɛyi koni nyɛtsɔa Akaba bɛl lɛ hegbɛ lɛ nɔ kɛyaa shia ŋa lɛ nɔ. Kɛkɛ ni nyɛhere nɔ, ni nyɛkɛɛ mi akɛ, wɔgbo Yehowa nɔ toi. Wɔtee koni wɔyawu tamɔ bɔ pɛ ni Yehowa fã akɛ wɔfee lɛ. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ mia kɛ etawuu nii, ejaakɛ efee nyɛ akɛ gɔŋ nɔ shikpɔŋ lɛ tuamɔ lɛ shwɛmɔ nɔ ko ni. Shi Yehowa kɛɛ mi akɛ, bɔɔ amɛ kɔkɔ akɛ, nyɛkayaa ni nyɛyawua koni nyɛhenyɛlɔi lɛ akaye nyɛnɔ, ejaakɛ mikɛ nyɛ eyaŋ. Ni mikɛɛ nyɛ hu, shi nyɛbooo mi toi. Ni nyɛtse Yehowa hiɛ atua, ni nyɛfee ntɛŋ kɛkɔ kɛtee gɔŋ shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Amorbii ni yɔɔ nakai gɔji ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ je kpo, ni amɛkɛ nyɛ bakpe, ni amɛshwie nyɛ tamɔ webii shwieɔ mɔ lɛ, ni amɛtswa nyɛ nii kɛjɛ Edom aahu kɛyashi Horma, ni nyɛku nyɛsɛɛ nyɛba, nyɛbafo nyɛtsɔɔ Yehowa, shi Yehowa kwɛɛɛ nyɛ lɛ, efooo nyɛ daaŋ. Afii ni aye yɛ shia ŋa lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛye gbii babaoo yɛ Kadesh, bɔ ni nyɛle momo lɛ. Yitso 2. Kɛkɛ ni wɔdɔ wɔyi kɛtsɔ Akaba bɛl lɛ hegbɛ lɛ nɔ kɛyabote shia ŋa lɛ mli, bɔ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ afee lɛ. Wɔye gbii babaoo ni wɔmiilɔgɔ shi kɛmiibɔle Edom gɔŋ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, bɔ ni nyɛbɔle shi yɛ gɔŋ nɛɛ he lɛ efa. Nyɛtsɔa nyɛhiɛ nyɛhaa kooyigbɛ agbɛnɛ. Ni obɔ maŋ lɛ kɔkɔ, ni okɛɛ amɛ akɛ, nyɛyaatsɔ nyɛnyɛmimɛi Esau shwiei ni yɔɔ Edom lɛ akpokpaa lɛ anɔ. Amɛbaashe nyɛ gbeyei, shi moŋ nyɛkwɛa ni ahia, ni nyɛkɛ amɛ akawua, ejaakɛ mikɛ amɛshikpɔŋ lɛ he ko he ko haŋ nyɛ. Mihaŋ nyɛ shikpɔŋ nanemɛi ahe kome tete nɛkɛ yɛ jɛi, ejaakɛ mikɛ Edom shikpɔŋ lɛ eha Esau akɛ egbɛfaŋ nɔ. Nyɛkɔa shika nyɛkɛhea niyenii tete yɛ amɛdɛŋ dani nyɛyea, ni nu ni nyɛbaanu hu, nyɛkɔa shika nyɛkɛhea yɛ amɛdɛŋ. Ejaakɛ Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ejɔɔ nyɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛtsu mli, ni ebaa nyɛyi yɛ nyɛgbɛnyiɛmɔ mli yɛ nɛkɛ shia ŋa kpeteŋkpele nɛɛ nɔ. Afii 40 nɛɛ fɛɛ mli lɛ, Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ nyɛ yɛ, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni hia nyɛ. Wɔtsa wɔnyiɛmɔ lɛ nɔ, shi wɔshi gbɛ ni jɛ Elat kɛ Ezion-Geber kɛyaa ŋoo ŋshɔ lɛ he lɛ. Kɛkɛ ni wɔtswa wɔnyɛmimɛi Esau shwiei ni yɔɔ Edom lɛ hu wɔfɔ, ni wɔtsɔ wɔhiɛ wɔha Moab ŋa lɛ nɔ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, nyɛkagbaa Moabbii lɛ anaa, ejaakɛ mikɛ Moab shikpɔŋ lɛ he ko he ko haŋ nyɛ, ejaakɛ mikɛha Ar, Lot shwiei lɛ, akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ. Emimbii ji mɛi ni hi shikpɔŋ nɛɛ nɔ sa, gbɔmɛi kakabaŋi ni, ni amɛyi fa ni amɛkwɔlɔ tamɔ Anakbii lɛ. Tamɔ Anakbii lɛ, atsɛɔ amɛ akɛ Refaim hu, shi Moabbii lɛ tsɛɔ amɛ Emimbii. Sa lɛ, mɛi ni hi Edom ji Horbii lɛ, shi Esau shwiei lɛ bashwie amɛ yɛ jɛi, ni amɛplene amɛ, ni amɛŋɔ shikpɔŋ lɛ amɛhi nɔ, tamɔ bɔ ni Israelbii lɛ shwie mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ ni Yehowa kɛha amɛ Israelbii lɛ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ lɛ nɔ lɛ. Shi moŋ nyɛtea shi ni nyɛfoa Zareb faa lɛ. No hewɔ lɛ, wɔyafo Zareb faa lɛ. Be ni wɔye yɛ gbɛteŋ kɛjɛ beyinɔ ni wɔshi Kadesh Barnea kɛyashi wɔfo Zareb faa lɛ fee afii 38. Nakai be mli lɛ, tsutsu yinɔ tabilɔi lɛ fɛɛ egboi, tamɔ bɔ ni Yehowa kã kita lɛ. Ejaakɛ Yehowa nine kã amɛnɔ, ni ekpata amɛhiɛ kɛyashi amɛ fɛɛ amɛta yɛ asafo lɛ mli. Beni tsutsu tabilɔi lɛ fɛɛ gboi lɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Ŋmɛnɛ lɛ, nyɛbaatsɔ Moabbii lɛ akpokpai lɛ anɔ kɛho yɛ Ar maŋ lɛ masɛi. Kɛji nyɛyashɛ Amonbii lɛ ashikpɔŋ lɛ husu lɛ nɔ lɛ, nyɛkagbaa Amonbii lɛ anaa, ni nyɛkɛ amɛ akawoa ta ko hu, ejaakɛ mikɛ Amonbii lɛ ashikpɔŋ lɛ he ko he ko kwraa haŋ nyɛ, ejaakɛ mikɛha Lot shwiei lɛ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ. Atsɛ shikpɔŋ nɛɛ akɛ Refaim hu, ejaakɛ Refaimbii ji mɛi ni hi jɛi sa. Shi Amonbii lɛ tsɛɔ amɛ akɛ Zamzumbii. Gbɔmɛi kakabaŋi ni, ni amɛyi fa, ni amɛkwɔlɔ gojogojoo tamɔ Anakbii lɛ. Shi Yehowa kpata amɛhiɛ yɛ Amonbii lɛ ahiɛ. No hewɔ lɛ, Amonbii lɛ shɔ shikpɔŋ lɛ yɛ Zamzumbii lɛ adɛŋ, ni amɛhi nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa fee eha Esau shwiei ni yɔɔ Edom lɛ, beni eshwie Horbii lɛ, ni eha Esau shwiei lɛ shɔ shikpɔŋ lɛ yɛ Horbii lɛ adɛŋ, ni amɛbahi nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Avimbii lɛ, sa lɛ amɛhi shi kɛjɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa kɛyashi Gaza. Kretabii fã kɛjɛ Kreta ŋshɔkpɔ lɛ nɔ kɛba, ni amɛbashwie Avimbii lɛ, ni amɛshɔ shikpɔŋ lɛ yɛ amɛdɛŋ, ni amɛhi nɔ. Nyɛtea shi ni nyɛyia mli, ni nyɛyafoa Arnon faa lɛ. Naa, mijɔɔ Heshbon maŋtsɛ Sihon, Amornyo lɛ, kɛ eshikpɔŋ lɛ hu fɛɛ nɔ miha nyɛ. Nyɛyatuaa lɛ koni nyɛbɔi eshikpɔŋ lɛ shɔmɔ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, maha nyɛhe ŋmiŋmi kɛ gbeyei amɔmɔ mɛi fɛɛ ni yɔɔ jeŋ fɛɛ. Amɛaanu nyɛhe, amɛtsui aaafã, ni amɛhe aaakpokpo kɛji atsi nyɛ ta. Israel ye maŋtsɛ Sihon nɔ kunim. Mitsu bɔfoi kɛjɛ Kedemot ŋa lɛ nɔ kɛtee maŋtsɛ Sihon ŋɔɔ yɛ Heshbon kɛ naajɔlɛ wiemɔ akɛ: Ŋmɛɛ wɔ gbɛ koni wɔtsɔ oshikpɔŋ lɛ nɔ kɛho. Gbɛjegbɛ lɛ kɛkɛ nɔ wɔbaanyiɛ tɛɛ, wɔgbaŋ ninejurɔ gbɛ lɛ, wɔgbaŋ abɛku hu. Niyenii ni wɔbaaye lɛ ahɔ̃ aha wɔ koni wɔhe kɛ shika, ni nu ni wɔbaanu lɛ ahɔ̃ aha wɔ koni wɔhe. Nɔ nɔŋŋ ni wɔbaabu ji akɛ, oŋmɛ wɔ gbɛ koni wɔfo mli kɛtsɔ oshikpɔŋ lɛ nɔ, kɛyashi wɔɔfo Yordan faa lɛ kɛbote shikpɔŋ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛaha wɔ lɛ mli. Nakai ji bɔ ni Esau shwiei ni yɔɔ Edom lɛ, kɛ Moabbii ni yɔɔ Ar lɛ hu fee amɛha wɔ. Shi Hesbon maŋtsɛ Sihon ekpɛlɛɛɛ nɔ akɛ wɔtsɔ eshikpɔŋ lɛ nɔ kɛho, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ha eku enti, ni ekpli etsui, bɔ ni afee ni wɔkɛ lɛ awu, ni wɔye enɔ kunim tamɔ eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Naa, mibɔi maŋtsɛ Sihon kɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ jɔɔmɔ kɛ bo hamɔ. Bɔimɔ shikpɔŋ lɛ shɔmɔ koni nyɛhi nɔ. Maŋtsɛ Sihon kɛ etabilɔi fɛɛ fã kɛba koni amɛkɛ wɔ abawu yɛ Yahaz maŋ lɛ masɛi. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ jɔɔ maŋtsɛ Sihon nɔ eha wɔ, ni wɔgbe lɛ kɛ ebihii lɛ kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ. Wɔŋɔ emaji fɛɛ nakai be lɛ mli nɔŋŋ, ni wɔkpata maŋ fɛɛ maŋ kɛ hii kɛ yei kɛ gbekɛbii fɛɛ ahiɛ. Wɔshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Wɔloo kooloi lɛ wɔha wɔhe akɛ haanii, kɛ maji ni wɔŋɔŋɔɔ lɛ amli nibii hu. Kɛjɛ Aroer maŋ lɛ ni kã Arnon faa lɛ jɔɔ lɛ toi, kɛ maŋ lɛ ni yɔɔ jɔɔ lɛ teŋ, kɛyashi Gilead maŋ lɛ mli tɔɔ lɛ, maŋ ko maŋ ko bɛ ni wɔyeee enɔ kunim. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ jɔɔ eko fɛɛ eko nɔ eha wɔ. Amonbii lɛ ashikpɔŋ lɛ pɛ he wɔyataaa. No ji Yabok faa lɛ hewɔhewɔ shikpɔji lɛ, kɛ gɔji ashikpɔji lɛ anɔ maji lɛ, kɛ he fɛɛ he ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ bɔ wɔ kɔkɔ akɛ wɔkata he lɛ. Yitso 3. Israel ye maŋtsɛ Og nɔ kunim. Agbɛnɛ, wɔdɔ wɔyi, ni wɔyi Bashan shikpɔŋ lɛ nɔ gbɛ. Bashan maŋtsɛ Og kɛ etabilɔi fɛɛ fã kɛba koni amɛkɛ wɔ abawu yɛ Edrei maŋ lɛ masɛi. Shi Yehowa kɛɛ mi akɛ, Nyɛkashea Og gbeyei, ejaakɛ mijɔɔ lɛ kɛ etabilɔi lɛ kɛ eshikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ miha nyɛ, koni nyɛfee amɛ tamɔ nyɛfee Sihon, Amorbii amaŋtsɛ lɛ ni hi Heshbon lɛ. No hewɔ lɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ ha wɔye Bashan maŋtsɛ Og hu kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ anɔ kunim, ni wɔgbe amɛ kɛyashi eshwɛɛɛ gbɔmɔ hiɛkãalɔ kome nɛkɛ. Wɔshɔ̃ Bashan shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ ni yɔɔ Og shishi, maŋ ko maŋ ko bɛ ni wɔshɔ̃ɔɔ. Wɔshɔ̃ maji 60 lɛ ni feɔ Argob kpokpaitso muu fɛɛ ni yɔɔ Bashan maŋtsɛ Og shishi lɛ. Nɛkɛ maji nɛɛ fɛɛ lɛ, atswatswaa gbogboi ni kwɔlɔ awowo amɛhe akɛwaje amɛ, ni agboi kɛ amɛsɛɛ adabaŋi tara amɛnaa. Wɔshɔ̃ maji babaoo diɛŋtsɛ ni gbogbo bɛ amɛhe hu. Bɔ ni wɔkɛ Heshbon maŋtsɛ Sihon ye lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ wɔkpata maŋ fɛɛ maŋ kɛ emli hii kɛ yei kɛ gbekɛbii fɛɛ ahiɛ yɛ Bashan shikpɔŋ lɛ nɔ. Wɔmɔmɔ kooloi fɛɛ, ni wɔha maŋbii lɛ anibii wɔha wɔhe. Belɛ wɔshɔ̃ nakai be lɛ mli shikpɔji ni yɔɔ Amorbii amaŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ ashishi yɛ Yordan faa lɛ bokagbɛ lɛ yɛ amɛdɛŋ. Wɔshɔ̃ kɛjɛ Arnon faa lɛ naa aahu kɛyashi Hermon gɔŋ lɛ he. Hermon gɔŋ nɛɛ lɛ, Sidonbii lɛ tsɛɔ lɛ Sirion, ni Amorbii lɛ tsɛɔ lɛ Senir. Wɔshɔ̃ Bashan maŋtsɛ Og nɔyelihei lɛ fɛɛ. Maji fɛɛ ni jwere gɔji ayiteŋ shikpɔŋ kplenee lɛ nɔ lɛ, kɛ ni yɔɔ Gilead shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ, kɛ Bashan shikpɔŋ lɛ kɛtee bokagbɛ, aahu kɛyanina maji ni ji Saleka kɛ Edrei lɛ. Bashan maŋtsɛ Og nɛɛ, lɛ ji Refaimbii ashwiei lɛ ateŋ naagbee mɔ ni eshwɛ. Esaatso lɛ dade saatso ni, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi nɛɛhu, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi ejwɛ. Dade saatso nɛɛ yɛ Amonbii amaŋ ni ji Raba kɛbashi ŋmɛnɛ. Akutsei ni to shi yɛ Yordan bokagbɛ lɛ. Beni wɔŋɔ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ sɛɛ lɛ, mikɛ shikpɔŋ ni ka Aroer maŋ lɛ ni yɔɔ Arnon faa lɛ naa lɛ kooyigbɛ lɛ, kɛ Gilead gɔji ayiteŋ shikpɔŋ lɛ fa hu, kɛ maji fɛɛ ni yɔɔ amɛnɔ lɛ, ha Rubenbii akutso lɛ, kɛ Gadbii lɛ akutso lɛ. Ni mikɛ Gilead shikpɔŋ lɛ fa ni shwɛ lɛ kɛ Bashan fɛɛ, he ni Og ye lumɔ lɛ yɛ lɛ, ni ji Argob shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ, ha Manasebii akutso lɛ fa kome. Atsɛɔ Bashan akɛ Refaim shikpɔŋ. Manasenyo ko ni gbɛi ji Yair lɛ ŋɔ Argob shikpɔŋ ni ji Bashan fɛɛ kɛyashi Gessurbii kɛ Maakatbii ahusui lɛ anaa, ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ egbɛi wo Bashan akrowai lɛ, ni gbɛi Yair akrowai lɛ ka shi kɛbashi ŋmɛnɛ. Mikɛ Gilead shikpɔŋ lɛ ha Makir shwiei ni yɔɔ Manasebii lɛ ateŋ lɛ. Rubenbii lɛ kɛ Gadbii lɛ akutsei lɛ, mikɛ shikpɔŋ lɛ ni ka kɛjɛ Gilead kɛyashi Arnon faa lɛ naa lɛ ha amɛ. Faa lɛ teŋ ji amɛhusu yɛ wuoyigbɛ, ni amɛkooyigbɛ husu yafee Yabok faa lɛ, ni faa nɛɛ fa ko fee Amonbii ahusu. Yɛ anaigbɛ lɛ, amɛshikpɔŋ lɛ yamɔɔ Yordan faa lɛ. Ejɛɔ Galilea kpaakpo lɛ he yɛ kooyigbɛ, kɛhoɔ kɛyamɔɔ ŋoo ŋshɔ lɛ yɛ wuoyigbɛ, kɛtsiɔ mli kɛya Pisga gɔŋ lɛ shishi yɛ bokagbɛ. Mikɛɛ nyɛ nakai be lɛ mli akɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nɛkɛ Yordan bokagbɛ shikpɔŋ nɛɛ eha nyɛ akɛ nyɛnɔ. Nyɛteŋ tabilɔi lɛ fɛɛ amia, koni nyɛnyiɛ nyɛnyɛmimɛi Israelbii lɛ ahiɛ. Nyɛŋamɛi lɛ kɛ nyɛbii lɛ kɛ nyɛkooloi lɛ baahi shi yɛ maji ni mikɛha nyɛ lɛ amli. Ejaakɛ mile akɛ nyɛyɛ kooloi babaoo. Nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi lɛ baaya kɛyashi beyinɔ ni Yehowa aaha nyɛnyɛmimɛi lɛ aajɔɔ amɛhe tamɔ nyɛ nɔŋŋ, ni amɛ hu amɛnine aaashɛ shikpɔŋ ni Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛhaa amɛ yɛ Yordan faa lɛ anaigbɛ lɛ nɔ. No sɛɛ dani nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ eku esɛɛ kɛba egbɛfaŋ nɔ ni mikɛha lɛ lɛ nɔ. Ni Yoshua hu mikɛɛ lɛ nakai be lɛ mli akɛ, Onako ohiŋmɛi tsei enyɔ, nɔ ni Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, efee nɛkɛ maŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ lɛ. Nakai nɔŋŋ ebaafee maŋtsɛmɛi fɛɛ ni nyɛbaaya nyɛyanina amɛshikpɔji lɛ. Nyɛkashea amɛ gbeyei, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni woɔ ta lɛ haa nyɛ. Ahaaa Mose ayashɛ Kanaan. Mikpa Yehowa fai nakai be lɛ mli akɛ, Nuŋtsɔ Yehowa, Ogbojee kɛ ohewalɛ lɛ eshishi kɛkɛ oje ojieɔ otsɔɔ otsulɔ nɛɛ. Ejaakɛ mɛɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ dɔŋŋ, yɛ ŋwɛi jio, shikpɔŋ lɛ nɔ jio, ni aaanyɛ hewalɛ naa nibii wuji ni otsu nɛɛ etsu? Ofainɛ, ha mi hu mafo mli kɛya mayana shikpɔŋ kpakpa ni baa nii ni yɔɔ Yordan anaigbɛ lɛ, nakai gɔji ashikpɔŋ kpakpa lɛ kɛ Lebanon hu. Nyɛ hewɔ lɛ, Yehowa mli fu mi, ni no hewɔ lɛ ebooo mi toi. Shi moŋ ekɛɛ mi akɛ, Efa, okɛ mi akawie nɛkɛ sane nɛɛ he dɔŋŋ. Kwɔ Pisga gɔŋ lɛ kɛya yiteŋ, koni owo ohiɛ nɔ ni okwɛ anaigbɛ, kɛ kooyigbɛ, kɛ wuoyigbɛ, kɛ bokãgbɛ, ni obaana shikpɔŋ lɛ, ejaakɛ ofoŋ nɛkɛ Yordan faa nɛɛ. Wo Yoshua kita, ni owo lɛ ekãa kɛ hewalɛ fɛɛ, ejaakɛ lɛ ebaanyiɛ maŋbii lɛ ahiɛ kɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ ni obaana lɛ. No hewɔ lɛ, wɔhi shi yɛ jɔɔ lɛ mli yɛ Bet-Peor maŋ lɛ ŋlɛ nɔ. Yitso 4. Mose bi Israelbii lɛ koni amɛye mlai lɛ anɔ. Agbɛnɛ, Mose kɛɛ Israelbii lɛ akɛ, Nyɛyea akpɔi kɛ mlai ni mitsɔɔ nyɛ lɛ anɔ, koni nyɛyi ana wala, koni nyɛya nyɛyaŋɔ shikpɔŋ ni Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ. Nyɛkɛ nɔ ko akafataa mlai ni miwoɔ nyɛ nɛɛ ahe, ni asaŋ nyɛkajiea nɔ ko yɛ mli hu. Nyɛyea Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mlai ni miwoɔ nyɛ nɛɛ nɔ. Nyɛna kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhiŋmɛii nɔ ni Yehowa fee yɛ Peor gɔŋ lɛ he lɛ, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni ja Baal lɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpata ehiɛ yɛ nyɛteŋ lɛ. Shi nyɛ mɛi ni nyɛye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ anɔkwa lɛ, nyɛ fɛɛ tswɛm nyɛyi ena wala kɛbashi ŋmɛnɛ. Naa, mitsɔɔ nyɛ akpɔi kɛ mlai lɛ bɔ ni Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ, fã mi akɛ mifee lɛ, koni nyɛye nɔ yɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Nyɛyea nɔ. Nyɛbaa nyɛjeŋ, ejaakɛ no nɔŋŋ baaha nyɛnilee kɛ nyɛhiɛshikamɔ abaka shi faŋŋ yɛ maji krokomɛi lɛ ahiɛ. Kɛji amɛnu nɛkɛ akpɔi nɛɛ lɛ, amɛaakɛɛ akɛ, Anɔkwa akɛ maŋ nɛɛ mli bii lɛ le nii, ni amɛnuɔ nii ashishi, maŋ kpeteŋkpele nɛ. Ejaakɛ mɛɛ maŋ wulu kroko yɔɔ dɔŋŋ ni yɔɔ nyɔŋmɔ ko ni bɛŋkɛɔ amɛ tamɔ bɔ ni Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, bɛŋkɛɔ wɔ be fɛɛ be ni wɔɔtsɛ lɛ lɛ? Ni mɛɛ maŋ wulu kroko yɔɔ dɔŋŋ ni yɔɔ akpɔi kɛ mlai ni ja tamɔ nɛkɛ mlai nɛɛ fɛɛ ni mikɛshwie nyɛhiɛ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ? Shi moŋ, nyɛkwɛa ni ahia kɛkɛ, koni nyɛhiɛ ahia nyɛhe nɔ jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni nyɛhiɛ akaje nibii ni nyɛna kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhiŋmɛii nɛɛ anɔ nyɛwala gbii abɔ fɛɛ. Ni nyɛgbaa nyɛbii kɛ nyɛnabii lɛ, titri lɛ, sane ni ba gbi ni nyɛdamɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ yɛ Sinai gɔŋ lɛ he lɛ, be ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Buamɔ maŋ lɛ naa oha mi, shi miitao akɛ maha amɛnu nɔ ni makɛɛ, koni amɛkɛkase mi gbeyeishemɔ gbii abɔ ni amɛyɔɔ jeŋ lɛ. Asaŋ, koni amɛgba amɛbii hu. Nyɛgbaa nyɛbii lɛ bɔ ni nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ, ni nyɛbadamɔ gɔŋ lɛ shishi, kɛ bɔ ni gɔŋ lɛ here kɛ la kɛtee ŋwɛi shɔŋŋ, ni atatu kpii ko ha gɔŋ lɛ he fɛɛ kpula. Nyɛgbaa amɛ bɔ ni Yehowa kɛ nyɛ wie kɛjɛ la lɛ mli, bɔ ni nyɛnu wiemɔ lɛ, shi nyɛnaaa lɛ diɛŋtsɛ kwraa, fe akɛ egbee lɛ kɛkɛ nyɛnu. Bɔ ni egbala ekpaŋmɔ lɛ mli etsɔɔ nyɛ, ni efã akɛ nyɛye nɔ, no ji kitai 10 lɛ ni eŋmala ewo tɛi tɛtrɛbii enyɔ anɔ lɛ. Yehowa wo mi kita yɛ nakai be lɛ mli akɛ mitsɔɔ nyɛ akpɔi lɛ kɛ mlai lɛ, bɔ ni afee ni nyɛye nɔ yɛ shikpɔŋ ni nyɛfoɔ mli kɛya ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Abɔ kɔkɔ akɛ akakwa Nyɔŋmɔ. No hewɔ lɛ, nyɛkwɛa nyɛhe nɔ ni ahia. Kɛji gbi nɔ ni Yehowa jɛ la lɛ mli ekɛ nyɛ wie yɛ Sinai gɔŋ lɛ shishi lɛ, nyɛnaaa lɛ diɛŋtsɛ lɛ, no lɛ nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛkafee amaga ko ni tamɔ nuu loo yoo he nɔ nyɛha nyɛhe, koni nyɛtɔ̃. Kooloo naji ejwɛ tsɛ jio, loofɔlɔ jio, waamɔ kooloo jio, nu mli loo jio, nyɛkafea eko eko he nɔ. Kɛji nyɛwo nyɛhiɛ nɔ kɛtee ŋwɛi, ni nyɛkwɛ hulu kɛ nyɔɔŋtsere kɛ ŋulamii lɛ ni ji ŋwɛi niiaŋ nibii lɛ, nyɛkahaa amɛgbalaa nyɛ ni nyɛjaa amɛ, ni nyɛsɔmɔɔ amɛ, Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ saa nomɛi eto eha maji krokomɛi lɛ koni amɛ amɛja nomɛi. Shi nyɛ lɛ, Yehowa yakpɔ̃ nyɛ yɛ Egypt kɛjɛ dade flɔnɔɔ lɛ mli, koni nyɛbatsɔ lɛ diɛŋtsɛ ewebii tamɔ bɔ ni nyɛyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Nyɛ hewɔ lɛ, Yehowa na mi mlifu, ni ewo shi akɛ mifoŋ Yordan faa lɛ, ni miyaŋ shikpɔŋ kpakpa ni baa nii, ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ nɔ. Ejaakɛ mi lɛ, mibagbo yɛ biɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni mifoŋ Yordan lɛ. Shi nyɛ lɛ, nyɛbaafo faa lɛ koni nyɛyaŋɔ nakai shikpɔŋ kpakpa ni baa nii lɛ. Nyɛkwɛa nyɛhe nɔ ni ahia, koni nyɛhiɛ akaje kpaŋmɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ kpaŋ lɛ nɔ, ni nyɛyafee nɔ ko he nɔ amaga tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ egu nyɛ lɛ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, etamɔ la grigri ni shaa nii wɛɛ, ni Nyɔŋmɔ ni yeɔ awuŋa ni. Kɛji nyɛfɔ bii ni nyɛna nabii tete, ni nyɛgbolɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, shi nyɛyeee anɔkwa, ni nyɛfee nɔ ko he nɔ amaga, ni nyɛkɛfee efɔŋ yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, ni nyɛwo emli la lɛ, no lɛ miitsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ŋmɛnɛ, koni amɛye odase amɛshi nyɛ akɛ etsɛŋ ni aaakpata nyɛhiɛ yɛ shikpɔŋ ni nyɛyaafo Yordan lɛ kɛya ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Nyɛyeŋ be ko yɛ nɔ ni abaakpata nyɛhiɛ kwraa kwraa. Yehowa aaagbɛ nyɛ ashwã maji krokomɛi anɔ, ni nyɛyi fioo kɛkɛ aaashwɛ yɛ maji ni Yehowa aaagbɛ nyɛ ashwã kɛaatee lɛ anɔ. Nyɛbaaya nyɛyaja nyɔŋmɔi ni ji tsei kɛ tɛi ni gbɔmɔ kɛ enine fee. Amɛnaaa nii lɛ, amɛnuuu nii hu, amɛyeee nii lɛ, ni amɛnuuu nii fu hu. Nyɛbaaye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ he kumai yɛ jɛi. Ni kɛji nyɛtao esɛɛ gbɛ kɛ nyɛtsui fɛɛ kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ lɛ, nyɛbaana lɛ. Kɛji enɛɛmɛi fɛɛ eba nyɛnɔ ni nyɛyɛ nɔnaa mli lɛ, nakai gbii lɛ amli nyɛaakpale kɛba Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ni nyɛaabo lɛ toi. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, musuŋtsɔlɔ ji lɛ, ekwaa nyɛ, ni asaŋ ekpataa nyɛhiɛ, ni ehiɛ kpaŋ kpaŋmɔ ni ekɛ nyɛtsɛmɛi lɛ kpaŋ lɛ nɔ, nɔ ni ekã he kita eha amɛ lɛ. Nyɛbia blema gbii ni eho dani afɔ nyɛ lɛ mli sane akɛ, kɛjɛ gbi nɔ ni Nyɔŋmɔ bɔ gbɔmɔ adesa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ nɛɛ lɛ, nɔ ko kpeteŋkpele tamɔ nɛkɛ sane eba dã lo? Aloo nyɛbia kɛjɛa ŋwɛi naagbee he kome kɛyashia ŋwɛi naagbee he kome hu akɛ anu sane ko ni tamɔ enɛ dã lo? Ani maŋ ko nɔ bii enu nyɔŋmɔ ko gbee ni miiwie kɛmiijɛ la mli yɛ amɛhiɛ dã, tamɔ bɔ ni nyɛ lɛ nyɛnu ni nyɛhiɛ ka nɛɛ lɛ? Aloo nyɛnu nyɔŋmɔ ko eka dã akɛ eeya maŋ ko nɔ ni eyakpɔ̃ mɛi komɛi kɛjɛ nakai maŋ lɛ mli, ni ebafee mɛi lɛ lɛ diɛŋtsɛ emɛi, tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ tsɔ kai kɛ okadii kɛ naakpɛɛ nii kɛ ta kɛ nineshiwalɛ kɛ hewalɛ kpeteŋkpele nɔ efee eha nyɛ yɛ Egypt, yɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhiŋmɛiaŋ lɛ? Aha nyɛna nibii nɛɛ koni nyɛkɛle akɛ Yehowa kome ji Nyɔŋmɔ, ni lɛ sɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko bɛ dɔŋŋ. Ŋwɛi tɔɔ eha nyɛnu egbee kɛjɛ, koni ekɛtsɔse nyɛ, ni eha nyɛna ela kpeteŋkpele lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛnu ewiemɔ kɛjɛ la mli. Ni akɛni esumɔɔ nyɛtsɛmɛi lɛ hewɔ lɛ, eŋɔ amɛshwiei ni baa yɛ amɛsɛɛ lɛ, ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ehewalɛ kpeteŋkpele lɛ yakpɔ̃ nyɛ yɛ Egypt. Eshwie maji wuji ni ahe wa kwraa fe nyɛ yɛ nyɛhiɛ, bɔ ni afee ni ekɛ nyɛ aba, ni eŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ eha nyɛ akɛ nyɛnɔ, tamɔ bɔ ni eba mli ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛnaa nɛɛ lɛ ŋmɛnɛ, ni nyɛkɛtoa nyɛyiŋ, akɛ Yehowa ji ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ Nyɔŋmɔ. Lɛ sɛɛ lɛ, mɔ ko bɛ dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, nyɛyea Yehowa akpɔi kɛ kitai ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, koni ahi aha nyɛ kɛ nyɛbii ni baa yɛ nyɛsɛɛ, bɔ ni afee ni nyɛtsɛ yɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ. Abobaa maji ni yɔɔ Yordan bokagbɛ lɛ. Kɛkɛ ni Mose hala maji etɛ yɛ Yordan faa lɛ bokagbɛ lɛ, akɛ abobaa maji koni gbɔmɔgbelɔ ni enine eyakpa yɛ enaanyo nɔ, be mli ni jeee nyɛɛ ni enyɛɔ mɔ lɛ eto momo hewɔ, ajo foi kɛya maji nɛɛ ateŋ eko mli koni ekɛhere eyiwala. Eŋɔ Bezer, maŋ ni yɔɔ ŋa lɛ nɔ shikpɔŋ trɛnɛɛ lɛ nɔ lɛ, ni ekɛha Rubenbii lɛ. Ni eŋɔ Ramot yɛ Gilead ekɛha Gadbii lɛ, ni eŋɔ Golan yɛ Bashan ekɛha Manasebii lɛ. Mose tsɔɔ Nyɔŋmɔ mla lɛ naa. Nyɔŋmɔ mla ni Mose kɛshwie Israelbii lɛ ahiɛ lɛ nɛ. Nomɛi odaseyeli saji kɛ akpɔi kɛ mlai ni ejaje etsɔɔ Israelbii beni amɛjɛ Egypt amɛba, ni amɛbashɛ jɔɔ ni ka Yordan faa lɛ bokagbɛ lɛ mli, yɛ Bet-Peor maŋ lɛ ŋlɛnɔ lɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Israelbii lɛ yɛ Amorbii amaŋtsɛ Sihon ni hi Heshbon, mɔ ni Mose kɛ Israelbii lɛ ye enɔ kunim, beni amɛnyiɛ gbɛ kɛjɛ Egypt amɛba lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ. Israelbii lɛ shɔ maŋtsɛ Sihon shikpɔŋ lɛ, ni amɛshɔ Bashan maŋtsɛ Og, ni ji Amorbii amaŋtsɛ kroko ni yɔɔ Yordan bokagbɛ lɛ hu shikpɔŋ lɛ, kɛjɛ Aroer maŋ lɛ ni ka Arnon faa lɛ jɔɔ lɛ toi, kɛtee kooyigbɛ aahu kɛyashi Sirion ni ji Hermon gɔŋ lɛ he. Ŋa kplenee lɛ fɛɛ ni yɔɔ Yordan lɛ bokagbɛ lɛ kɛtee wuoyigbɛ kɛyanina ŋoo ŋshɔ lɛ, kɛtee bokagbɛ kɛyashi Pisga gɔŋ lɛ shishi fɛɛ fata shikpɔŋ nɛɛ he. Yitso 5. Kitai 10 lɛ. Mose tsɛ Israelbii lɛ fɛɛ kɛbakpe, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Israelbii, nyɛboa akpɔi kɛ mlai ni mibajaje mawo nyɛtoiiaŋ ŋmɛnɛ nɛɛ toi. Nyɛkasea, nyɛjwɛŋa anɔ jogbaŋŋ, ni nyɛye nɔ. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ wɔ kpaŋ yɛ Sinai. Jeee wɔblematsɛmɛi lɛ kɛkɛ Yehowa kɛkpaŋ nɛkɛ kpaŋmɔ nɛɛ lɛ. Shi moŋ, wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ wala mli ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, wɔ ekɛkpaŋ lɛ. Yehowa jɛ la lɛ teŋ yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni ekɛ nyɛ wie hiɛ kɛ hiɛ. Mi lɛ, nakai be lɛ mli lɛ, midamɔ Yehowa kɛ nyɛ teŋ, koni majaje Yehowa wiemɔi lɛ matsɔɔ nyɛ. Ejaakɛ la lɛ hewɔ lɛ, nyɛshe gbeyei ni nyɛkwɛɔɔ gɔŋ lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Mi ji Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ. Mi mijie bo yɛ nyɔŋyeli mli kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kaana nyɔŋmɔ kroko ko yɛ misɛɛ. Kaafee amaga ko ni ji nɔ ko ni tamɔ nii ni yɔɔ ŋwɛi, loo nii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, loo nii ni yɔɔ nu mli yɛ shikpɔŋ lɛ shishi he nɔ oha ohe. Kaaja nibii nɛɛ ni kaasɔmɔ amɛ hu, ejaakɛ mi Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ni yeɔ awuŋa ji mi, ni miwoɔ tsɛmɛi kɛ bii nyɔmɔ yɛ tsɛmɛi lɛ atɔmɔi lɛ ahewɔ, kɛyashiɔ yinɔ ni ji etɛ kɛ yinɔ ni ji ejwɛ tete ni nyɛɔ mi lɛ nɔ. Shi mɛi akpei abɔ fɛɛ ni sumɔɔ mi, ni amɛyeɔ mikitai anɔ lɛ, misumɔɔ amɛ kɛ suɔmɔ ni tsakeee, ni minaa amɛ mɔbɔ hu. Kaahiɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi amli yakayaka, ejaakɛ Yehowa ebuŋ mɔ ni hiɛɔ egbɛi mli yakayaka lɛ bem. Buu hejɔɔmɔ gbi lɛ, ni oye lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ tamɔ bɔ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ewo bo kita lɛ. Otsu nii gbii ekpaa, ni ofee onii fɛɛ. Shi gbi ni ji gbi kpawo lɛ, hejɔɔmɔ gbi ni ha Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ. No nɔ lɛ, okatsu nɔ ko, bo jio, obinuu jio, obiyoo jio, owenuu jio, oweyoo jio, otsinanuu jio, otejii jio, oshia kooloo kroko jio, loo gbɔ ni yɔɔ ogboi lɛ amli. Bɔ ni afee ni bo kɛ otsuji hii kɛ otsuji yei ajɔɔ amɛhe tamɔ bo nɔŋŋ. Nyɛkaia akɛ nyɛ hu nyɔji ji nyɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nineshi walɛ yakpɔ nyɛ kɛjɛ jɛi yɛ ehewalɛ naa. No hewɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wo nyɛ kita akɛ nyɛye hejɔɔmɔ gbi lɛ akɛ gbi krɔŋkrɔŋ lɛ. Wo otsɛ kɛ onyɛ tamɔ bɔ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ewo bo kita lɛ, koni owala sɛɛ atsɛ, asaŋ koni ahi aha o yɛ shikpɔŋ lɛ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ kɛhaa o lɛ nɔ. Kaagbe gbɔmɔ. Kaafite gbala. Kaaju. Kaaye amale odase yɛ onaanyo he. Ohiɛ akakɔ̃ onaanyo nɔ ko nɔ ko nɔ. Eŋa jio, eshia jio, eshikpɔŋ jio, ewenuu jio, eweyoo jio, etsinaa jio, etejii jio. Nɔ fɛɛ nɔ ni ji onaanyo nɔ, nɔ. Nɛkɛ kitai nɛɛ Yehowa kɛ gbee ni wa jɛ la kɛ atatu kpii lɛ mli ewo nyɛ asafo muu lɛ fɛɛ yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni ekɛ nɔ ko fataaa he. Kɛkɛ ni eŋmɛ ewo tɛi tɛtrɛbii enyɔ nɔ, ni ekɛha mi. Maŋbii lɛ she gbeyei. Beni nyɛnu gbee lɛ kɛjɛ duŋ kpii lɛ mli, be mli ni gɔŋ lɛ tsoɔ kɛ la lɛ, nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ mi, nyɛkɛ akutseiatsɛmɛi kɛ nyɛmaŋ onukpai lɛ fɛɛ, ni nyɛkɛɛ mi akɛ, Naa, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, eha wɔna enunyam kɛ egbojee, ni eha wɔnu egbee hu kɛjɛ la lɛ mli. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, wɔna wɔle akɛ Nyɔŋmɔ kɛ gbɔmɔ adesa wieɔ, ni mɔ lɛ yi naa wala kɛ̃. Belɛ agbɛnɛ, mɛni hewɔ wɔɔgboi? Ejaakɛ nɛkɛ la kpeteŋkple nɛɛ aaaŋala wɔ wiɛɛ. Wɔbaagboi kɛji wɔnu Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbee ekoŋŋ lɛ. Ejaakɛ mɛɛ gbɔmɔ adesa enu Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ gbee ni miiwie kɛjɛ la teŋ tamɔ wɔnu nɛɛ ni eyi ena wala dã? No hewɔ lɛ, bo tsi obɛŋkɛ Yehowa, koni obo nɔ fɛɛ nɔ ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ aaakɛɛ lɛ toi ni obakɛɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ bo aaawie. Wɔbaabo toi, ni wɔbaafee hu. Beni nyɛkɛ mi wie nɛkɛ lɛ, Yehowa nu wiemɔi lɛ, ni ekɛɛ mi akɛ, Minu wiemɔi ni maŋbii lɛ kɛ bo wie lɛ, amɛgbee lɛ ja. Mina ni kulɛ amɛyɛ nɛkɛ jwɛŋmɔ daa, koni amɛkɛye mikitai lɛ fɛɛ nɔ, bɔ ni afee ni ehi eha amɛ kɛ amɛshwiei kɛya naanɔ. Yaa ni oyakɛɛ amɛ, koni amɛkpale kɛya amɛbui lɛ amli. Shi bo lɛ, damɔ biɛ yɛ mimasɛi, ni matsɔɔ bo kitai lɛ kɛ akpɔi lɛ kɛ mlai lɛ fɛɛ, koni oyatsɔɔ maŋ lɛ akɛ amɛye nɔ yɛ shikpɔŋ ni mikɛhaa amɛ akɛ amɛnɔ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛjwɛŋa nɔ jogbaŋŋ koni nyɛye kitai ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ewo nyɛ lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Nyɛkagbaa kɛyaa ninejurɔ gbɛ, ni nyɛkagbaa kɛyaa abɛku gbɛ hu. Nyɛbaa nyɛjeŋ tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ etsɔɔ nyɛ lɛ, koni nyɛna wala yɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Yitso 6. Kita wulu lɛ. Agbɛnɛ, kitai lɛ kɛ akpɔi lɛ kɛ mlai lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fã akɛ mitsɔɔ nyɛ lɛ nɛ, koni nyɛyaye nɔ yɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Nyɛkɛ nyɛshwiei awala gbii abɔ fɛɛ mli lɛ, esa akɛ nyɛshe Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei, ni nyɛye akpɔi kɛ kitai ni miwoɔ nyɛ nɛɛ fɛɛ nɔ, koni nyɛwala sɛɛ atsɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii, nyɛboa toi, ni nyɛjwɛŋa nɔ, ni nyɛyea nɔ koni ahi aha nyɛ, koni nyɛshwere yɛ shikpɔŋ kpakpa ni baa nii lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛtsɛmɛi lɛ a-Nyɔŋmɔ lɛ ewo nyɛ shi lɛ. Bo toi Israel, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ekoŋŋ ji Yehowa. Sɔɔmɔ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ otsui fɛɛ, kɛ omumɔ fɛɛ, kɛ onyɛmɔ fɛɛ. Nɛkɛ wiemɔi nɛɛ ni miwoɔ bo he kita ŋmɛnɛ gbi nɛɛ aka otsui nɔ, ni otsɔɔ obii fitsofitso. Owie he be mli ni ota shi yɛ oshiaŋ, owie he be mli ni onyiɛ gbɛteŋ, owie he be mli ni ojɔɔ ohe, kɛ be mli ni otsuɔ nii. Asaŋ, okɛfee onine shi kɛ ohiɛtso nɔ hu akɛ hekaimɔ okadi. Oŋma yɛ oshia lɛ shinaatsei lɛ kɛ agboi lɛ ahe hu. Toigbele he kɔkɔbɔɔ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ yashɛ shikpɔŋ lɛ ni ewo nyɛtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob he shi akɛ ekɛbaaha nyɛ lɛ nɔ, shikpɔŋ kɛ enɔ maji wuji fɛɛfɛji ni jeee nyɛ nyɛto, shikpɔŋ kɛ enɔ shiai ni amɛmli eyi obɔbɔ kɛ nibii kpakpai ni jeee nyɛ nyɛtsu nyɛwo amɛmli, shikpɔŋ kɛ nubui ni jeee nyɛ nyɛtsatsae, kɛ wein tromi kɛ mutsei ni jeee nyɛ nyɛtɛo, kɛji nyɛye ni nyɛtɔrɔ lɛ, nyɛkwɛa nyɛhe nɔ ni ahia, koni nyɛhiɛ akajea Yehowa, mɔ ni jie nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye nyɛ nyɔŋ yɛ lɛ nɔ. Nyɛshea Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei, lɛ ekoŋŋ nyɛjaa, ni lɛ pɛ egbɛi nyɛkɛkaa kita. Nyɛkasɔmɔa nɔ kroko yɛ lɛ sɛɛ, ni ji majimaji ni jwere nyɛmasɛi lɛ anyɔŋmɔi lɛ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ, eyeɔ awuŋa, koni emli akawo nyɛ la, ni ekpata nyɛhiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛkakaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ tamɔ bɔ ni nyɛka lɛ yɛ Masa lɛ. Shi moŋ, nyɛyea ehe saji lɛ kɛ ekitai lɛ kɛ ekpɔi lɛ ni ewoɔ nyɛ lɛ anɔ. Ni nyɛfea nɔ ni ja ni hi hu, bɔ ni afee ni ahi aha nyɛ, koni nyɛya nyɛyaŋɔ shikpɔŋ kpakpa ni Yehowa wo nyɛtsɛmɛi lɛ he shi lɛ, kɛtsɔ shwiemɔ ni nyɛbaashwie nyɛhenyɛlɔi fɛɛ yɛ nyɛhiɛ lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni Yehowa ewo shi lɛ. Kɛji nyɛbii aabi nyɛ wɔ ko loo wɔsɛɛ ko akɛ, te odaseyeli saji kɛ akpɔi kɛ mlai ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ wo nyɛ lɛ shishi hu lɛ? No lɛ nyɛkɛa nyɛbii lɛ akɛ, sa ko lɛ Egypt maŋtsɛ ye wɔ nyɔŋ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Yehowa kɛ nineshiwalɛ bajie wɔ kɛjɛ Egypt. Yehowa fee okadii kɛ naakpɛɛ nii ni yɔɔ gbeyei eshi Egypt kɛ Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ ewebii fɛɛ yɛ wɔhiɛ, ni ejie wɔ kɛjɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ, koni ekɛ wɔ aba, ni ekɛ shikpɔŋ ni ewo wɔtsɛmɛi lɛ ashi yɛ he lɛ abaha wɔ. Ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ wo wɔ kita akɛ wɔye nɛkɛ akpɔi nɛɛ fɛɛ nɔ, ni wɔshe lɛ gbeyei, bɔ ni afee ni ahi aha wɔ daa nɛɛ, koni wɔyi ana wala tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. Kɛji wɔjwɛŋ nɔ, ni wɔye nɛkɛ kitai nɛɛ fɛɛ nɔ tamɔ bɔ ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ efã wɔ lɛ, no lɛ aaaha wɔsaa ehiɛ. Yitso 7. Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ webii lɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ baaya ayashɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Ebaashwie maji kpawo ni dara asaŋ ni amɛhe wa fe nyɛ kɛjɛ nyɛhiɛ. Maji nɛɛ ji Hitbii lɛ, kɛ Girgashbii lɛ, kɛ Amorbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii amaji lɛ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ amɛ wo nyɛdɛŋ nɛkɛ lɛ, nyɛkpataa amɛhiɛ kwraa. Nyɛkɛ amɛ akakpa ŋaa kpaŋmɔ ko, ni asaŋ nyɛkanaa amɛ mɔbɔ. Nyɛkɛ amɛ akabotea gbalashihilɛ mli. Nyɛkɛ nyɛbiyei akahaa amɛbihii gbala lɛ, nyɛkaŋɔa amɛbiyei nyɛhaa nyɛbihii hu gbala. Ejaakɛ amɛbiyei lɛ aaaha nyɛbihii lɛ akpale yɛ misɛɛ, ni amɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi. Enɛ baaha Yehowa mli awo nyɛ la, ni eeekpata nyɛhiɛ. Bɔ ni nyɛkɛ amɛ aaye aha moŋ nɛ: Amɛfɔleshaa latɛi lɛ nyɛkumɔa, ni amɛshiwui ni amɛmamɔ lɛ nyɛjwaraa, ni amɛwɔŋkoi lɛ nyɛgbaa nyɛshwiea shi, ni amɛmagai lɛ nyɛmamɔa amɛnaa la nyɛshãa. Nyɛfea nakai, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, eŋɔ nyɛ eha ehe akɛ emɛi krɔŋkrɔŋ. Eje gbɛ ni eŋɔ nyɛ yɛ majimaji lɛ fɛɛ ateŋ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, koni nyɛtsɔ lɛ diɛŋtsɛ ewebii krɛdɛɛ. Jeee fa ni nyɛyi fa fe maji fɛɛ hewɔ ni Yehowa sumɔɔ nyɛ, ni eŋɔ nyɛ akɛ ewebii lɛ. Ejaakɛ nyɛ moŋ po ji mɛi komɛi ni nyɛyi faaa kwraa yɛ maji fɛɛ ateŋ. Shi moŋ, suɔmɔ ni esumɔɔ nyɛ hewɔ. Shi bɔ ni afee ni eye shi ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ nɔ lɛ, no hewɔ ni Yehowa kɛ nineshiwalɛ jie nyɛ, ni ekpɔ nyɛ kɛjɛ nyɔŋ ni Egypt maŋtsɛ lɛ yeɔ nyɛ lɛ mli lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛnaa ni ele akɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ kome lɛ, Nyɔŋmɔ anɔkwafo, mɔ ni yeɔ shi ni ewo nɔ, asaŋ ni esuɔmɔ tsakeee yɛ mɛi ni esumɔɔ, ni amɛyeɔ ekitai anɔ kɛyashiɔ amɛshwiei ni ji akpe lɛ ayinɔ tɔɔ lɛ. Shi mɛi ni nyɛɔ lɛ lɛ, egbalaa amɛtoi, ni amɛnaa kɛ amɛhiŋmɛii. Ekɛ mɔ ni nyɛɔ lɛ lɛ toigbalamɔ lɛ eŋmɛɛɛ shi, shi efeɔ ni mɔ lɛ naa. No hewɔ lɛ, kitai kɛ akpɔi kɛ mlai ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛyea nɔ. Toiboo sɛɛjɔɔmɔi. Kɛji nyɛbo nɛkɛ mlai nɛɛ toi ni nyɛye nɔ lɛ, no lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baaye kpaŋmɔ ni ekɛ nyɛ ekpaŋ lɛ nɔ, ni ebaasumɔ nyɛ kɛ suɔmɔ ni tsakeee tamɔ bɔ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi eto lɛ. Ebaasumɔ nyɛ, ni ebaajɔɔ nyɛ, ni ebaaha nyɛyi afa. Ebaajɔɔ nyɛmusuŋbii hu kɛ nyɛŋmɔshi nibaanii, bɔ ni nyɛble kɛ nyɛwaintsei kɛ mu kɛ tsinai kɛ nyɛtoi baashwere yɛ shikpɔŋ lɛ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi yɛ he akɛ ekɛbaaha nyɛ lɛ nɔ. Aaajɔɔ nyɛ fe jeŋmaji fɛɛ. Nyɛteŋ nuu ko loo yoo ko ehiŋ shi ni efɔŋ. Nakai nɔŋŋ nyɛkooloo ko hu ehiŋ shi ni efɔŋ. Ni Yehowa baajie helai fɛɛ kɛjɛ nyɛteŋ. Ehaŋ Egypt helai fɔji lɛ eko kwraa aye nyɛ, shi moŋ ebaaha helai nɛɛ aye nyɛhenyɛlɔi lɛ fɛɛ. Maji fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaatu awo nyɛdɛŋ lɛ, nyɛkpataa amɛhiɛ ni mɔbɔnalɛ bɛ mli, ni nyɛkajaa amɛnyɔŋmɔi lɛ, ejaakɛ no baaha nyɛdu tsɔne. Nyɛkakɛa nyɛhe akɛ, maji nɛɛ ayi fa fe wɔ, te wɔɔfee tɛŋŋ ni wɔnyɛ amɛ wɔshwie lɛ? Nyɛkashea amɛ gbeyei, shi moŋ nyɛkaia nɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fee Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ. Nyɛkaia helai wuji kɛ okadii kɛ naakpɛɛ nii ni nyɛna kɛ nyɛhiŋmɛii lɛ, kɛ nineshiwalɛ kɛ hewalɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛkpɔ nyɛ lɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baafee maji fɛɛ ni nyɛ lɛ nyɛsheɔ amɛ gbeyei lɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baaha sosomotii ababote amɛteŋ kɛbahao amɛ kɛyashi beyinɔ ni amɛteŋ mɛi ni baajo nyɛnaa foi amɛyatee amɛhe lɛ tete ahiɛ aaakpata. Nyɛtsui akafã yɛ amɛhewɔ, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ji Nyɔŋmɔ kpeteŋkple ni he yɔɔ gbeyei lɛ, ji mɔ ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ. Shi fiofio ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baashwie maji nɛɛ kɛjɛ nyɛhiɛ. Nyɛnyɛŋ nyɛkpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ shi kome, no lɛ ŋa nɔ kooloi lɛ ayi baafa fe nine awo nyɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baatu amɛ awo nyɛdɛŋ, ni ebaaha amɛjija jijaamɔ wulu kɛyashi beyinɔ ni amɛhiɛ aaakpata. Ebaatu maji lɛ amaŋtsɛmɛi lɛ ewo nyɛdɛŋ, ni nyɛaagbe amɛ, ni amɛgbɛi baalaaje yɛ jeŋ. Amɛteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛŋ nyɛhiɛ adamɔ kɛyashi beyinɔ ni nyɛaakpata amɛhiɛ. Nyɛmamɔa amɛnyɔŋmɔi ni ji amagai lɛ anaa la nyɛshãa. Nyɛhiɛ akakua jwiɛtɛi loo shika ni yɔɔ nibii nɛɛ ahe lɛ anɔ, ni nyɛŋɔ eko nyɛha nyɛhe, koni no akafee kaa miiha nyɛ, ejaakɛ musu nii ni ha Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛkɛ musu nii ko akayaa nyɛshĩai amli, ni no ha nyɛloo musu tamɔ nii lɛ nɔŋŋ. Nyaŋemɔ nyɛnyaŋea, ni hi nyɛhia amɛ, ejaakɛ alomɔ amɛ. Yitso 8. Shikpɔŋ kpakpa ni ayaa nɔ lɛ. Kitai fɛɛ ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ, nyɛjwɛŋa nɔ, ni nyɛyea nɔ, koni nyɛyi ana wala, ni nyɛshwere, ni nyɛyaa nyɛyaŋɔa shikpɔŋ lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wo nyɛtsɛmɛi lɛ shi yɛ he lɛ. Nyɛkaia gbɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ tsɔ nɔ lɛ fɛɛ yɛ shia ŋa lɛ nɔ afii 40 nɛɛ mli lɛ, koni ekɛha nyɛhumi shi, ni asaŋ koni etsɔ nɔ ekɛka nyɛ ekwɛ ni ekɛle nɔ ni yɔɔ nyɛtsuiaŋ, akɛ nyɛaaye ekitai lɛ anɔ aloo nyɛyeŋ nɔ. Eha hɔmɔ ye nyɛ, ni eha nyɛhumi shi, ni eha nyɛ mana ni nyɛye, niyenii ko ni nyɛleee, ni nyɛtsɛmɛi hu tete leee nɔ ni ji lɛ, koni nyɛkɛna nyɛle akɛ jeee aboloo pɛ haa gbɔmɔ yi naa wala, shi moŋ wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni jɛɔ Yehowa daaŋ lɛ haa gbɔmɔ yi naa wala. Nɛkɛ afii 40 nɛɛ fɛɛ lɛ, nyɛtadei tserɛɛɛ yɛ nyɛhe lɛ, nyɛnaji efuuu foi hu. Belɛ nyɛnaa nyɛlea akɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ miitsɔse nyɛ tamɔ bɔ ni mɔ tsɔseɔ ebi. No hewɔ lɛ, nyɛyea Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ anɔ. Nyɛbaa nyɛjeŋ bɔ ni etsɔɔ nyɛ lɛ, ni nyɛshea lɛ gbeyei. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ miiya shikpɔŋ kpakpa nɔ, shikpɔŋ kɛ enɔ fai kɛ kpaakpoi, kɛ shikpɔŋ nu ni toiɔ kɛjɛɔ kɛ gɔji amli. Shikpɔŋ ni ebaa ŋmaa kɛ abele kɛ wein yibii kɛ agbami kɛ akutu kɛ mutso kɛ wo hu. Daa ŋmaa ni nyɛaaye he esɛŋ, ni nɔ ko nɔ ko he ehiaŋ nyɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Dade yɛ emli tɛi lɛ amli, ni nyɛaana akɔɔble hu nyɛtsa yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ gɔji lɛ amli. Nyɛbaaye nii nyɛtɔrɔ, ni nyɛbaajie Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, yi yɛ shikpɔŋ kpakpa ni eha nyɛ lɛ hewɔ. Hiɛ akakpa Yehowa nɔ kɔkɔɔkɔ. Nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia, koni nyɛhiɛ akakpa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, ni no ha nyɛyeee ekitai kɛ emlai kɛ ekpɔi ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ nɛɛ nɔ. Kɛji nyɛna nii nyɛye nyɛtɔrɔ, ni nyɛmamɔ shĩai fɛfɛji nyɛhi mli, ni nyɛtooi kɛ tsinai kɛ nyɛjwiɛtɛi kɛ nyɛshika kɛ nyɛnibii krokomɛi lɛ fɛɛ shwere lɛ, nyɛkwɛa ni ahia, koni nyɛkawo nyɛhe nɔ, ni nyɛhiɛ miikpa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, lɛ mɔ ni ejie nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye nyɛ nyɔŋ yɛ lɛ. Lɛ ji mɔ ni kpala nyɛ kɛtsɔ shia ŋa kpeteŋkple ni nɔ yɔɔ gbeyei lɛ nɔ lɛ, he ni onufui ni naa jara kɛ nyɔŋmɔŋ kakroi kɛ nu hɔmɔ yɔɔ lɛ. Lɛ eha nu tue kɛjɛ tserɛbo tɛsaa mli ha nyɛ, ni nyɛna nyɛnu, ni ekɛ mana ni nyɛtsɛmɛi lɛ tete leee lɛ lɛ nyɛ yɛ shia ŋa lɛ nɔ, koni eha nyɛhumi shi, ni asaŋ koni ekɛka nyɛ ekwɛ, koni naagbee mli lɛ efee nyɛ ejurɔ. No hewɔ lɛ, nyɛkwɛa ni ahia, koni nyɛkakɛɛ yɛ nyɛtsuiaŋ yɛ he akɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔhewalɛ kɛ nyɛmɔ naa ha wɔshwere nɛkɛ nɛɛ. Shi moŋ nyɛkaia akɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji mɔ ni duro nyɛhewalɛ ni nyɛkɛna nii ni nyɛyɔɔ lɛ, koni eha ekpaŋmɔ ni ekã nyɛtsɛmɛi lɛ kita yɛ he lɛ ama shi, tamɔ nyɛnaa ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ. Shi naa, kɛji nyɛhiɛ je Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ, ni nyɛshi lɛ sɛɛ, ni nyɛtee nyɛyasɔmɔ ni nyɛja nyɔŋmɔi krokomɛi lɛ, no lɛ miigba mli kpoo miikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ, kpatamɔ kɛ̃ nyɛhiɛ aaakpata. Bɔ ni Yehowa baaha maji ni nyɛkɛaakpe lɛ hiɛ akpata lɛ, nakai nɔŋŋ nyɛ hu nyɛhiɛ aaakpata kɛji nyɛbooo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ wiemɔ toi lɛ. Yitso 9. Maŋ lɛ gbo toi. Nyɛboa toi Israelbii. Nyɛbaafo Yordan faa lɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ koni nyɛya nyɛyaŋɔ shikpɔŋ yɛ maji ni dara ni asaŋ amɛhe wa hu fe nyɛ adɛŋ. Shikpɔji kɛ amɛnɔ maji wuji kɛ amɛhe gbogboi ni atswa kɛtee ŋwɛi shɔŋŋ akɛwaje amɛ. Shikpɔji nɛɛ anɔ gbɔmɛi lɛ dara ni amɛkwɔlɔ hu. Anakbii lɛ ashwiei ji amɛ. Ni tamɔ bɔ ni nyɛle momo lɛ, nyɛnuɔ akɛ akɛɔ yɛ amɛhe akɛ, namɔ baanyɛ Anakbii lɛ ahiɛ adamɔ? Shi moŋ, nyɛnaa nyɛlea ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ, mɔ ni nyiɛ nyɛhiɛ kɛyaa lɛ, etamɔ la grigri ni kpataa nii ahiɛ. Lɛ ji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ebaaye amɛnɔ, ni ebaajɔɔ amɛhe yɛ nyɛhiɛ koni nyɛshwie amɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni nyɛkpata amɛhiɛ oya tamɔ bɔ ni lɛ Yehowa ewo nyɛ shi eto momo lɛ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eshwie amɛ kɛjɛ nyɛhiɛ lɛ, nyɛkakɛa yɛ nyɛtsuiaŋ akɛ, ja ni wɔja hewɔ ni Yehowa kɛ wɔ baa koni wɔbaŋɔ shikpɔŋ nɛɛ lɛ. Dabida, ejaakɛ Yehowa baashwie gbɔmɛi nɛɛ kɛje nyɛhiɛ yɛ amɛnifɔjianii ni amɛfeɔ lɛ hewɔ. Jeee nyɛjalɛ loo nyɛtsuiaŋ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ hewɔ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ gbɔmɛi nɛɛ ashikpɔŋ lɛ. Shi moŋ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ miishwie amɛ kɛjɛ nyɛhiɛ yɛ amɛnifɔjianii ni amɛfeɔ lɛ hewɔ, bɔ ni afee ni shi ni lɛ Yehowa ewo nyɛtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob lɛ ema nɔ mi. No hewɔ lɛ, nyɛnaa nyɛlea akɛ, jeee nyɛjalɛ hewɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nɛkɛ shikpɔŋ kpakpa nɛɛ haa nyɛ, koni nyɛŋɔ lɛ, ejaakɛ nyɛ tuuntu lɛ, maŋ ni kuɛ ŋti ji nyɛ. Nyɛkaia ni nyɛhiɛ akakpa nɔ, bɔ ni nyɛtsɔ nyɛwo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ mlifu nyɛha, be mli ni nyɛyɔɔ shia ŋa lɛ nɔ lɛ. Kɛjɛ gbi nɔ ni nyɛshi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ aahu kɛbashi nyɛbashɛ biɛ nɛɛ lɛ, Yehowa hiɛ atua sɔŋŋ kɛkɛ nyɛtseɔ. Nyɛwo Yehowa mli la yɛ Sinai gɔŋ lɛ he hu, ni emli fu nyɛ, ni kulɛ eehe nyɛhiɛ ekpata. Beni mikɔ gɔŋ lɛ koni miyahe tɛi tɛtrɛbii lɛ ni aŋma kpaŋmɔ ni Yehowa kɛ nyɛ kpaŋ lɛ yɛ nɔ lɛ, mihi gɔŋ lɛ nɔ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii 40. Miyeee nii lɛ, minuuu nu hu. Ni Yehowa kɛ tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ha mi, nɔ nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛ lɛ diɛŋtsɛ ewao eŋma wiemɔi lɛ fɛɛ yɛ lɛ, wiemɔ ni Yehowa jɛ la teŋ ekɛ nyɛ wie kɛjɛ gɔŋ lɛ nɔ lɛ, gbi nɔ ni maŋ lɛ kpe kpee wulu lɛ. Shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii 40 lɛ anaagbee lɛ, Yehowa kɛ tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ, nɔ nɔ ni aŋma kpaŋmɔ lɛ yɛ lɛ, ha mi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kpelekemɔ shi oya ni oya, ejaakɛ omaŋbii lɛ ni okpala kɛjɛ Egypt lɛ eye sane fɔŋ. Yeee be ko kwraa nɛ lɛ, amɛkwa bɔ ni miwo amɛ kita akɛ amɛhi shi amɛha lɛ, ni amɛshwie amaga amɛha amɛhe. Yehowa kɛɛ hu akɛ, Mikwɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ aahu, ni mina akɛ amɛkuɛŋti. No hewɔ lɛ ŋmɛɛ mi gbɛ ko ni makpata amɛhiɛ, ni mabule amɛshishi kwraa yɛ je lɛ mli. No sɛɛ lɛ, maha oshwiei ashwere, ni efɛo, ni etsɔ jaku ni da, ni yɛ hewalɛ fe amɛ. No hewɔ lɛ mitsɔ mihe, ni mikpeleke gɔŋ lɛ, ni mihiɛ tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ni aŋma kpaŋmɔ lɛ yɛ nɔ lɛ, kɛ miniji enyɔ. Nakai be lɛ mli fɛɛ lɛ, gɔŋ lɛ miitso kɛ la. Ni mikwɛ, ni naa, nyɛfee Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ shiishi esha. Nyɛfee tsina ni ashwie. Amrɔ nɛɛ nyɛkpale kɛjɛ gbɛ ni Yehowa ewo nyɛ he kita lɛ nɔ. Kɛkɛ ni mikɛ tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ni mihiɛ kɛ miniji enyɔ lɛ tswa shi, ni mijwara amɛ yɛ nyɛhiɛ. Kɛkɛ ni mitee ekoŋŋ ni miyagbee shi yɛ Yehowa hiɛ tamɔ tsutsu lɛ. Miye nyɔɔŋ nyɔɔŋ kɛ shwane shwane gbii 40 ni miyeee nii lɛ, minuuu nu hu, yɛ nyɛtoigbele kɛ efɔŋ ni nyɛfee Yehowa ni nyɛkɛwo emli la lɛ hewɔ. Mishe gbeyei akɛ Yehowa kɛ emlifu ni naa wa lɛ baakpata nyɛhiɛ, ejaakɛ Yehowa efee klalo akɛ ebaafee nakai. Shi naagbee lɛ, Yehowa bo mi toi nakai be lɛ hu. Yehowa mlifu Aaron hu jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, bɔ ni he eheɔ lɛ egbe nɛɛ. Shi mikpa fai miha Aaron hu. Kɛkɛ ni miwo tsina amaga ni nyɛshwie lɛ, nɔ ni nyɛkɛtɔ Yehowa nɔ lɛ, ni mishã, ni fee sɛɛ lɛ, mishi mɔ, ni miwiɛ lɛ kɛyashi efee mɔnyɔmɔnyɔ tamɔ mlu, ni mitsi mlu nɛɛ mishwie faa ni jɛɔ gɔŋ lɛ nɔ hoɔ lɛ mli. Nyɛku sɛɛ nyɛwo Yehowa mlifu yɛ Tabera kɛ Masa kɛ Kibrot-Hataava fɛɛ. Ni beni Yehowa wo nyɛ gbɛ yɛ Kadesh-Barnea akɛ nyɛya koni nyɛyaŋɔ shikpɔŋ ni ekɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ, no mli hu nyɛtse Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ atua, ni nyɛheee lɛ nyɛyeee, ni nyɛbooo lɛ toi hu. Yehowa hiɛ atua sɔŋŋ kɛkɛ nyɛtseɔ kɛjɛ gbi nɔ ni mile nyɛ lɛ. Miho mika shi yɛ Yehowa hiɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ kɛ shwane shwane gbii 40, ejaakɛ Yehowa ekɛɛ akɛ ebaakpata nyɛhiɛ. Mikpa Yehowa fai mikɛɛ akɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, kaakpata bo diɛŋtsɛ omɛi lɛ ni ji gbɔmɛi ni oyakpɔ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ nineshiwalɛ kɛ ohewalɛ lɛ ahiɛ. Kwɛmɔ otsuji Abraham kɛ Isak kɛ Yakob ahewɔ. Kaadi gbɔmɛi nɛɛ akuɛŋti lɛ loo amɛnifɔjianii kɛ nishaianii lɛ asɛɛ, koni shikpɔŋ ni oyakpɔ wɔ kɛjɛ nɔ lɛ nɔ bii lɛ akakɛɛ akɛ, Nyɛ ni Yehowa nyɛɛɛ ekɛ amɛ ayashɛ shikpɔŋ lɛ ni ewo amɛ shi yɛ he lɛ nɔ, kɛ agbɛnɛ hu, nyɛ ni enyɛɔ amɛ moŋ hewɔ ni eyakpala amɛ kɛtee lɛ, koni eyagbe amɛ yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, bo diɛŋtsɛ omɛi ni oje gbɛ oŋɔ ji amɛ, ni oyakpɔ amɛ yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ nineshiwalɛ yɛ ohewalɛ lɛ naa. Yitso 10. Aŋma kitai lɛ aha Mose ekoŋŋ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Ko tɛi tɛtrɛbii enyɔ ni tamɔ klɛŋklɛŋ tɛi lɛ, asaŋ okɛ tso akpa adeka. Kɔlɔmɔ tɛi lɛ kɛba miŋɔɔ yɛ gɔŋ lɛ nɔ. Mibasaa maŋma wiemɔ ni yɔɔ tsutsu tɛi lɛ ni ojwara lɛ anɔ lɛ mawo tɛi tɛtrɛbii lɛ anɔ ni okɛ tɛi lɛ ato adeka lɛ mli. No hewɔ lɛ, mikpɛ tso adeka ko, ni miko tɛi tɛtrɛbii enyɔ tamɔ tsutsu tɛi tɛtrɛbii lɛ. Kɛkɛ ni mihole tɛi tɛtrɛbii lɛ mihiɛ kɛkwɔ gɔŋ lɛ. Ni tamɔ bɔ ni Yehowa fee klɛŋklɛŋ lɛ, eŋma kitai 10 lɛ ewo tɛi tɛtrɛbii lɛ anɔ. Kitai nɛɛ ji wiemɔ ni Yehowa jɛ la lɛ teŋ ekɛ nyɛ wie kɛjɛ gɔŋ lɛ nɔ lɛ, gbi nɔ ni maŋ lɛ kpe kpee wulu lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ tɛi tɛtrɛbii lɛ ha mi, ni mitsɔ mihe, ni mikpeleke shi kɛjɛ gɔŋ lɛ nɔ kɛba. Ni tamɔ bɔ ni Yehowa fã akɛ mifee lɛ, mikɛ tɛi tɛtrɛbii lɛ bawo adeka lɛ ni mikpɛ lɛ mli, ni amɛyɛ mli kɛbashi ŋmɛnɛ. Israelbii lɛ fa nyiɛmɔ kɛjɛ Yaakanbii lɛ anubui lɛ ahe kɛtee Mosera. Jɛi Aaron gbo yɛ, ni jɛi nɔŋŋ afu lɛ yɛ. Kɛkɛ ni ebinuu Eleazar baye esɛɛ akɛ osɔfo. Kɛjɛ Mosera lɛ, Israelbii lɛ fa kɛtee Gudgoda, ni kɛjɛ Gudgoda lɛ, amɛtee Yotbata, ni ji shikpɔŋ ko ni fai yɔɔ nɔ lɛ. Beni ayɔɔ gɔŋ lɛ he lɛ, Yehowa ŋɔ Levi akutso lɛ akɛ amɛ amɛtere kpaŋmɔ adeka lɛ. Asaŋ, amɛ amɛdamɔ ehiɛ amɛsɔmɔ lɛ, ni amɛ pɛ amɛkɛ egbɛi ajɔɔ mɛi. Nitsumɔi nɛɛ amli amɛhiɛ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. No hewɔ lɛ, Levibii akutso lɛ naaa amɛ kɔkrɔɔ amɛshikpɔŋ tamɔ akutsei krokomɛi lɛ. Amɛ lɛ, amɛgbɛfaŋnɔ ji akɛ amɛ amɛsɔmɔ Yehowa, tamɔ bɔ ni Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ekɛɛ amɛ lɛ. Mihi gɔŋ lɛ nɔ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii 40 tamɔ tsutsu lɛ nɔŋŋ. Yehowa bo mi toi nakai be lɛ mli hu, ni eŋɔ nɔ akɛ ekpataaa nyɛhiɛ dɔŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yaa ni oyanyiɛ maŋ lɛ hiɛ, koni amɛya ni amɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ ni miwo amɛtsɛmɛi lɛ shi yɛ he akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ. Nɔ ni Nyɔŋmɔ taoɔ yɛ maŋ lɛ dɛŋ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ Israel, mɛni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ taoɔ yɛ nyɛdɛŋ dɔŋŋ fe akɛ nyɛshe Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei, ni nyɛba nyɛjeŋ bɔ ni etsɔɔ nyɛ lɛ, ni nyɛsɔmɔ lɛ, ni nyɛkɛ nyɛtsui fɛɛ kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ hu asumɔ lɛ? Nyɛyea Yehowa kitai lɛ kɛ ekpɔi ni miwo nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, koni ahi aha nyɛ. Naa, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ŋwɛi kɛ ŋwɛi amli ŋwɛi lɛ enɔ ni, ni shikpɔŋ lɛ kɛ emli nii lɛ fɛɛ hu enɔ ni. Kɛlɛ, Yehowa na suɔmɔ krɛdɛɛ ha nyɛtsɛmɛi lɛ ni eŋɔ nyɛ ni ji amɛshwiei lɛ yɛ maji fɛɛ ateŋ, ni nakai ekɛ nyɛ yɔɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. No hewɔ lɛ, nyɛtsakea nyɛtsui ni nyɛkpliŋ lɛ, ni nyɛkafea nyɛhe kuɛŋtilɔi dɔŋŋ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ji nyɔŋmɔi fɛɛ a-Nyɔŋmɔ, kɛ nuŋtsɔmɛi a-Nuŋtsɔ. Lɛ ji Nyɔŋmɔ Ofe ni je agbo, ni he yɔɔ gbeyei lɛ, mɔ ni kwɛɛɛ hiɛiaŋ, ni asaŋ eheee nyɔɔŋ nii lɛ. Eyeɔ awusa kɛ okulafo sane ehaa amɛ, ni edɔɔ gbɔ he, ni ehaa amɛ nɔ ni amɛaaye kɛ nɔ ni amɛkɛaaha amɛhe. No hewɔ lɛ, nyɛdɔa gbɔ he, ejaakɛ nyɛ hu nyɛyato gbɔ pɛŋ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛshea Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei, nyɛsɔmɔa lɛ, nyɛkpɛtɛa ehe, ni lɛ egbɛi lɛ pɛ nyɛkɛka kita. Nyɛjiea eyi ejaakɛ lɛ ji nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni asaŋ nyɛna kɛ nyɛhiŋmɛiiaŋ nibii wuji ni yɔɔ gbeyei ni etsu eha nyɛ lɛ. Nyɛtsɛmɛi lɛ ni tee Ijipt lɛ ayikulɛ ji gbɔmɛi 700,000. Shi ŋmɛnɛ lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛyi efa tamɔ ŋwɛi ŋulamii. Yitso 11. Yehowa agbojee. No hewɔ lɛ, esa akɛ nyɛsumɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛye egbei kɛ ekpɔi lɛ kɛ emlai lɛ kɛ ekitai lɛ fɛɛ nɔ daa nɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nyɛkaia tsɔsemɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ etsɔse nyɛ lɛ, kɛ egbojee lɛ, kɛ enineshiwalɛ lɛ kɛ ehewalɛ lɛ hu. Ejaakɛ jeee nyɛbii ni amɛnako aloo amɛleko nibii nɛɛ ji mɛi ni mikɛwieɔ nɛɛ. Shi moŋ nyɛ mɛi ni nyɛle okadii ni efee, kɛ nibii ni efee Ijipt maŋtsɛ lɛ, kɛ eshikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ yɛ Ijipt lɛ. Nyɛna nɔ ni Yehowa fee Ijiptbii ata lɛ, kɛ amɛkpɔŋɔi lɛ, kɛ amɛtɛyaa shwiilii lɛ. Bɔ ni eha ŋshɔ tsuru lɛ baha amɛ fɛɛ amɛnɔ, ni amɛhiɛ kpata, be mli ni amɛtiuɔ nyɛ lɛ. Nyɛle nibii ni Yehowa tsu eha nyɛ yɛ shia ŋa lɛ nɔ aahu kɛbashi beyinɔ ni nyɛbashɛ biɛ nɛɛ lɛ. Nyɛkaiɔ nɔ ni efee Datan kɛ Abiram, ni ji Ruben bi Eliab bii lɛ. Nyɛ Israel fɛɛ, nyɛhiɛ ni shikpɔŋ gba, ni emi amɛ, kɛ amɛshiabii, kɛ amɛbii, kɛ amɛtsuji, kɛ amɛkooloi fɛɛ hu. Nyɛ nyɛkɛ nyɛhiŋmɛi na nibii wuji nɛɛ fɛɛ ni Yehowa tsu lɛ. Shiwoo shikpɔŋ lɛ nɔ jɔɔmɔi. No hewɔ lɛ, kitai fɛɛ ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛyea nɔ, bɔ ni afee ni nyɛhe awa, koni nyɛnyɛ nyɛya nyɛyaŋɔ shikpɔŋ ni nyɛfoɔ mli kɛya nyɛyaŋɔ lɛ. Asaŋ, koni nyɛwala sɛɛ atsɛ yɛ shikpɔŋ kpakpa ni baa nii ni Yehowa wo nyɛtsɛmɛi shi akɛ ekɛbaaha amɛ kɛ amɛshwiei lɛ nɔ. Ejaakɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa ni nyɛyaŋɔ lɛ, etamɔɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ, he ni nyɛjɛ lɛ, he ni kɛji nyɛdu nii lɛ, ja nyɛkɔ nyɛnane nyɛyashwie dumɔ nii lɛ nɔ nu dã, tamɔ afeɔ abɔɔ mli nii lɛ. Shi moŋ, shikpɔŋ ni nyɛyaa ni nyɛyaŋɔ lɛ, gɔji kɛ jɔi ashikpɔŋ ni, ni nu nɛɔ nɔ. Eji shikpɔŋ ko ni Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, baa yi, ni ehiŋmɛi yɛ he afi muu lɛ fɛɛ. Kɛji nyɛye kitai ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ nɛɛ akɛ nyɛsumɔɔ Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛkɛ nyɛtsui kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ hu asɔmɔ lɛ lɛ nɔ lɛ, no lɛ ebaaha nu anɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ yɛ ebe mli, agbiɛnaa kɛ gbo fɛɛ, koni nyɛble kɛ nyɛwaintso yibii kɛ mutso mu aba aha nyɛ ni nyɛkpa. Ŋa nɔ jwɛi afu aha nyɛkooloi. Nyɛbaana nii nyɛye ni nyɛtɔrɔ. Nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia, bɔ ni afee ni nɔ ko akalaka nyɛ, ni nyɛkpale yɛ Yehowa sɛɛ, nyɛyasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi, ni nyɛja amɛ. Kɛji nyɛfee nɛkɛ nɔ ko lɛ, Yehowa mli baafu nyɛ, ni ebaatsi nu naa, ni nu enɛŋ, ni shikpɔŋ lɛ baŋ nii, ni nyɛhiɛ baakpata oya yɛ shikpɔŋ kpakpa ni Yehowa kɛha nyɛ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛkɛ miwiemɔi lɛ atoa nyɛtsuiaŋ kɛ nyɛmumɔ mli. Nyɛkɛfimɔa nyɛniji ashi kɛ nyɛhiɛntsei anɔ akɛ hiɛkaimɔ nii. Nyɛtsɔɔa nyɛbii, nyɛwiea he beni nyɛtara shi yɛ shia teŋ, kɛ beni nyɛnyiɛ gbɛ, kɛ beni nyɛjɛɔ nyɛhe, kɛ beni nyɛtsuɔ nii fɛɛ. Nyɛŋmaa yɛ nyɛshiai lɛ ashinaatsei lɛ kɛ nyɛmaji lɛ agboi lɛ hu ahe, koni nyɛwala kɛ nyɛbii lɛ hu awala sɛɛ atsɛ yɛ shikpɔŋ ni Yehowa wo nyɛtsɛmɛi lɛ shi akɛ ekɛbaaha amɛ lɛ nɔ, gbii abɔ ni ŋwɛi kɛ shikpɔŋ yɔɔ nɛɛ. Kɛji nyɛjwɛŋ nɛkɛ kitai nɛɛ ni miwoɔ nyɛ nɛɛ nɔ, ni nyɛye nɔ, ni nyɛsumɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛhi shi pɛpɛɛpɛ bɔ ni etsɔɔ nyɛ lɛ, ni nyɛkpɛtɛ ehe lɛ, no lɛ Yehowa baashwie maji nɛɛ fɛɛ yɛ nyɛhiɛ, ni nyɛbaashɔshɔɔ maji ni dara ni amɛhe wa fe nyɛ ashikpɔji yɛ amɛdɛŋ, ni nyɛbaaŋɔ akɛ nyɛnɔ. He fɛɛ he ni nyɛnane aaasa lɛ, jɛi aaatsɔ nyɛnɔ. Nyɛshikpɔŋ lɛ baajɛ shiaŋa lɛ nɔ yɛ wuoyigbɛ, kɛyanina Lebanon gɔji lɛ yɛ kooyigbɛ, ni ebaajɛ Eufrate faa lɛ naa yɛ bokagbɛ, kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ yɛ anaigbɛ. Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, baaha nyɛhe ŋmiŋmi kɛ nyɛhe gbeyei amɔmɔ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ ni nyɛaashɛ nɔ lɛ nɔ bii, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ nyɛhiɛ adamɔ, tamɔ bɔ ni ewo nyɛ shi lɛ. Naa, mikɛ jɔɔmɔ kɛ loomɔ miishwie nyɛhiɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ebaafee jɔɔmɔ eha nyɛ, kɛji nyɛye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ nɛɛ nɔ. Shi eeefee loomɔ eha nyɛ, kɛji nyɛyeee Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ anɔ. Kɛji nyɛyahiii shi bɔ ni miwoɔ nyɛ kita ŋmɛnɛ nɛɛ akɛ nyɛhi shi lɛ, ni nyɛyaja nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛleee sa lɛ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ yashɛ shikpɔŋ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ lɛ nɔ lɛ, damɔ Gerizim gɔŋ lɛ yiteŋ koni ojaje nɔ ni ji jɔɔmɔ lɛ otsɔɔ. Ni loomɔ lɛ, odamɔ Ebal gɔŋ lɛ yiteŋ ojaje otsɔɔ. Gɔji enyɔ nɛɛ yɛ Yordan faa lɛ anaigbɛ, yɛ Kanaanbii lɛ ni yɔɔ Yordan jɔɔ lɛ mli lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ More tsei lɛ amasɛi, yɛ Gilgal maŋ lɛ ŋlɛnɔ. Ejaakɛ nyɛbaafo Yordan lɛ koni nyɛyaŋɔ shikpɔŋ lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ. Kɛji nyɛtee nyɛyaŋɔ shikpɔŋ nɛɛ ni nyɛhi nɔ lɛ, nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛye akpɔi lɛ fɛɛ kɛ mlai lɛ hu fɛɛ ni mikɛshwieɔ nyɛhiɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ anɔ. Yitso 12. Jamɔhe Koome. Akpɔi kɛ mlai ni nyɛjwɛŋ nɔ nyɛye nɔ gbii abɔ ni nyɛyɔɔ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ nɛ. Fitemɔ nyɛfitea hei fɛɛ ni maji ni nyɛaashwie lɛ jaa amɛnyɔŋmɔi lɛ yɛ, yɛ gɔji grɔŋŋi lɛ anɔ jio, gɔŋkpɔi lɛ anɔ jio, Tsei kusukusui lɛ fɛɛ ashishi jio. Nyɛkumɔa amɛfɔleshaa latɛi lɛ kɛ shiui ni amɛkɛ tɛi emamɔ lɛ nyɛshwiea, ni amɛ Ashera wɔŋkoi lɛ nyɛshãa. Amɛtsɔɔ amagai lɛ nyɛfolɔa mli nyɛshwiea shi, koni akaja amɛ yɛ hei nɛɛ dɔŋŋ kɛjɛ kɛyaa nɛɛ. Shi bɔ ni amɛjaa amɛnyɔŋmɔi lɛ, jeee nakai nyɛbaaja Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ yɛ he fɛɛ he kɛkɛ. Shi moŋ he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baaŋɔ yɛ nyɛkutsei lɛ fɛɛ mli akɛ jɛi afee eshihilɛhe kɛ he ni aja lɛ yɛ lɛ, jɛi nyɛyaa. Nyɛkɛ kooloi ni agbeɔ akɛ afɔle, kɛ afɔlei ni ashãa lɛ, kɛ ekrokomɛi lɛ, nyɛnibii amlijai 10 mli ekomekome lɛ, kɛ nyɛniyenii afɔlei lɛ, kɛ nyɛshiwoo afɔlei lɛ, kɛ nyɛtsuijurɔ naa nikeenii lɛ, kɛ nyɛtooi kɛ nyɛtsinai akromɔbii lɛ, ayaa jɛi. Nyɛyea nii lɛ yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ yɛ jɛi, koni nyɛ kɛ nyɛshiabii fɛɛ amii ashɛ nyɛhe yɛ nyɛnine naa nitsumɔ nii ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ejɔɔ nɔ lɛ hewɔ. Kɛji nakai be lɛ shɛ lɛ, nyɛkafea tamɔ wɔfeɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ, bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ feɔ nɔ ni sa ehiɛ lɛ, ejaakɛ nyɛnako nyɛshɛ shikpɔŋ lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ, he ni nyɛbaana hejɔlɛ yɛ lɛ. Kɛji nyɛfo Yordan faa lɛ kɛyashɛ shikpɔŋ lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ nɔ lɛ, Yehowa baaha nyɛfee shweshweeshwe bɔ ni nyɛhenyɛlɔi ni baabɔle nyɛ kɛkpe lɛ gbaŋ nyɛnaa, ni nyɛhe baajɔ nyɛ. Nakai be lɛ, he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ aja lɛ yɛ lɛ, jɛi nyɛkɛ nibii fɛɛ ni miwoɔ nyɛ kita yɛ he lɛ ayaa. Nibii nɛɛ ji kooloi ni agbeɔ akɛ nyɛfɔlei, kɛ afɔlei ni ashãa lɛ, kɛ nyɛŋmɔshinii amlijaa 10 mli ekomekome lɛ, kɛ niyenii afɔlei lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛwo Yehowa shi yɛ he lɛ. Nyɛmii ashɛa nyɛhe yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, nyɛ kɛ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei, kɛ nyɛwehii kɛ nyɛweyei, kɛ Levibii hu ni yɔɔ nyɛmaji lɛ amli lɛ. Ejaakɛ amɛ lɛ, agbaŋ shikpɔŋ lɛ eko ahaa amɛ yɛ nyɛteŋ. Nyɛkwɛa nyɛhe ni ahia, koni nyɛkashãa afɔlei lɛ yɛ he fɛɛ he kɛkɛ ni nyɛaana, akɛ ja he pɛ ni Yehowa baaŋɔ yɛ nyɛkutsei lɛ ateŋ ekome mli lɛ, jɛi pɛ nyɛshãa afɔlei lɛ yɛ, ni jɛi nyɛfee nɔ fɛɛ nɔ ni miwoɔ nyɛhe kita lɛ yɛ. Kɛlɛ, nyɛyɛ hegbɛ akɛ nyɛgbeɔ nyɛkooloi ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ kɛduro nyɛ lɛ nyɛyeɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni nyɛaanyɛ yɛ nyɛmaji lɛ amli. Mɔ ni he tse kɛ mɔ ni he tseee fɛɛ aaanyɛ aye, tamɔ baayelɔ loo ofrote nɛkɛ. Shi moŋ, loo lɛ mli la lɛ eko kɛkɛ ni nyɛkayea. Nyɛtsia no nyɛshwiea tamɔ nu. Nii ni nyɛkɛmiishã afɔle lɛ, nyɛkayea eko yɛ nyɛmaji lɛ eko kwraa mli. Nyɛblei jio, nyɛwein jio, nyɛmu mlijaa 10 mli ekomekome lɛ jio, nyɛtooi loo nyɛtsinai akromɔbii lɛ jio, nii ni nyɛkɛwo shi lɛ jio, nyɛtsuijurɔ naa nikeenii lɛ jio, niyenii afɔle lɛ jio, nyɛkayea yɛ nyɛmaji lɛ amli. He pɛ ni nyɛkɛ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei kɛ nyɛwehii kɛ nyɛweyei kɛ Levibii ni yɔɔ nyɛmaji lɛ amli lɛ aye afɔlei lɛ yɛ kɛkɛ ji Yehowa hiɛ, yɛ he ni lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ eŋɔ akɛ aja lɛ yɛ lɛ. Nyɛmii ashɛa nyɛhe yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, yɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni nyɛaatsu lɛ hewɔ. Gbii abɔ ni nyɛyɔɔ nyɛshikpɔji lɛ anɔ lɛ, nyɛkwɛa ni ahia koni nyɛhiɛ akakpa Levibii lɛ anɔ. Kɛji be ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ elɛɛ nyɛhusui lɛ amli tamɔ bɔ ni ewo nyɛ shi lɛ, ni eba nyɛtsine akɛ nyɛye loo lɛ, nyɛyɛ hegbɛ akɛ nyɛyeɔ loo bɔ fɛɛ bɔ ni nyɛaanyɛ. Kɛji nyɛmaji lɛ kɛ he kome ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ aja lɛ yɛ jɛi lɛ teŋ jɛkɛ lɛ, no lɛ nyɛgbea nyɛtooi kɛ nyɛtsinai lɛ ni Yehowa kɛduro nyɛ lɛ yɛ nyɛmaji lɛ amli, koni nyɛye bɔ fɛɛ bɔ ni nyɛaanyɛ, tamɔ bɔ ni miwo nyɛ ehe kita lɛ. Mɔ ni he tseee kɛ mɔ ni he tse fɛɛ aaanyɛ aye tamɔ baayelɔ loo ofrote nɛkɛ. Shi moŋ, nyɛmia nyɛhiɛ, koni nyɛkaye loo lɛ la lɛ eko, ejaakɛ la lɛ wala ni. No hewɔ lɛ, nyɛkayea wala lɛ kɛ loo lɛ fɛɛ. Nyɛkayea la lɛ, atsi ashwie tamɔ nu. Nyɛkayea la lɛ, bɔ ni afee ni kɛji nyɛfee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ lɛ, ahi aha nyɛ kɛ nyɛshwiei fɛɛ. Shi nikeenii krɔŋkrɔŋi lɛ kɛ nyɛshiwoo nii lɛ, nyɛkɛyaa he ni Yehowa eŋɔ akɛ aja lɛ yɛ lɛ, koni kooloo afɔle ni ashãa lɛ loo lɛ kɛ la lɛ fɛɛ lɛ, nyɛshã yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Shi afɔlei krokomɛi lɛ agbɛfaŋ lɛ, nyɛtsia la lɛ nyɛshwiea afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Shi loo lɛ nyɛyea. Nyɛjwɛŋa nɔ ni nyɛyea nibii fɛɛ ni mikɛɛ nyɛ lɛ nɔ, ni ebaahi eha nyɛ kɛ nyɛshwiei fɛɛ kɛya naanɔ, kɛ nyɛfee nɔ ni hi kɛ nɔ ni ja yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ lɛ. Amagai he kɔkɔbɔɔ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpata maji ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ amɛshikpɔji lɛ yɛ amɛdɛŋ lɛ ahiɛ, ni nyɛŋɔ shikpɔŋ lɛ nyɛhi nɔ lɛ, nyɛkwɛa ni ahia, koni be ni akpata amɛhiɛ yɛ nyɛhiɛ sɛɛ lɛ, ni nyɛkanyiɛ amɛsɛɛ ni nyɛyadu tsɔne, ni nyɛkabia amɛnyɔŋmɔi lɛ ahe sane, ni nyɛkɛɛ akɛ, te amɛjaa amɛnyɔŋmɔi lɛ amɛhaa tɛŋŋ, ni nyɛ hu nyɛfee nakai? Nyɛkajaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ tamɔ amɛjaa amɛnyɔŋmɔi lɛ, ejaakɛ nibii fɛɛ ni Yehowa hiɔ lɛ, nomɛi moŋ amɛfeɔ amɛkɛjaa amɛnyɔŋmɔi lɛ. Amɛgbeɔ amɛbihii kɛ amɛbiyei tete amɛkɛshãa afɔle amɛhaa amɛnyɔŋmɔi lɛ. Nyɛyea nibii fɛɛ ni miwo nyɛ he kita lɛ anɔ. Nyɛkɛ nɔ ko akafataa he, ni nyɛkajiea nɔ ko hu yɛ mli. Yitso 13. Kɛji gbalɔ ko loo mɔ ko ni laalamɔi te shi yɛ nyɛteŋ, ni gbɔmɔ nɛɛ tsɔɔ akɛ okadi loo naakpɛɛ nɔ ko miiba, ni okadi lɛ loo naakpɛɛ nɔ lɛ na ba mli anɔkwale, ni no hewɔ lɛ gbɔmɔ nɛɛ kɛɛ, nyɛhaa wɔyaa ni wɔyajaa nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛleee, koni nyɛsɔmɔa amɛ lɛ. Nyɛkabɔa nakai gbalɔ lɛ loo lamɔ shishi tsɔɔlɔ lɛ toi. Ejaakɛ kaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kaa nyɛ lɛ, eetao ena akɛ nyɛkɛ nyɛtsui fɛɛ kɛ nyɛmumɔ fɛɛ miisumɔ lɛ Yehowa lɛ lo. Nyɛjaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛshea lɛ gbeyei. Nyɛyea ekitai lɛ anɔ, ni nyɛboa lɛ toi. Nyɛsɔmɔa lɛ, ni lɛ ehe nyɛkɛ nyɛhe akpɛtɛa. Shi nakai gbalɔ lɛ loo mɔ ni laalamɔi lɛ agbe lɛ. Ejaakɛ eetsɔɔ nyɛ akɛ nyɛtse Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie nyɛ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekpɔ nyɛ yɛ nyɔŋyeli mli lɛ hiɛ atua. Eetao akɛ nyɛkahi shi bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ewo nyɛ kita akɛ nyɛfee lɛ. No hewɔ lɛ esa akɛ nyɛgbe lɛ, koni nyɛjie nakai su fɔŋ lɛ yɛ nyɛteŋ. Onyɛmi ni ji onyɛ musuŋ bi, loo obinuu, loo obiyoo, loo oŋa ni kã osɛɛ, loo oshieŋtsɛ ko ni okɛ lɛ shɛɔ hulu wɔɔ, aalaka bo akɛ oha nyɛya nyɛyaja nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛ loo nyɛtsɛmɛi lɛ tete leee lɛ. Maji ni bɔle nyɛ kpaakpa lɛ, kɛ maji ni kɛ nyɛteŋ jɛkɛ, kɛjɛ shikpɔŋ lɛ biɛ kɛyashi biɛ lɛ anyɔŋmɔi lɛ, kaakpɛlɛ, ni kaabo lɛ toi hu. Kaana lɛ mɔbɔ, okabaa eyi, ni okatee enɔ hu, shi moŋ ogbe lɛ. Bo tsutsu otswa lɛ tɛ, ni no sɛɛ lɛ maŋ muu lɛ fɛɛ atswa lɛ tɛ. Atswa lɛ tɛ ni egbo, ejaakɛ eetao akɛ ekpala nyɛ kɛjɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ, mɔ ni jie nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aye nyɛ nyɔŋ yɛ lɛ. No baaha Israel muu fɛɛ anu nɔ ni eba lɛ, ni amɛbaashe gbeyei, koni akaye nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ eko yɛ nyɛteŋ dɔŋŋ. Kɛji nyɛaanu yɛ maji ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ ni nyɛhi amɛmli lɛ eko he akɛ nyɛteŋ hii yaka gbɔmɛi komɛi ete shi yɛ maŋ lɛ mli, ni amɛlaka maŋ lɛ mli bii, ni amɛmiija nyɔŋmɔi krokomɛi ni nyɛleee lɛ, nyɛtaoa sane nɛɛ mli fitsofitso. Kɛji sane lɛ yɛ mli anɔkwale akɛ abɔ nɛkɛ musu yɛ nyɛteŋ lɛ, no lɛ nyɛfãa klante yɛ nakai maŋ lɛ mli bii lɛ anɔ. Nyɛgbea gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ. Nyɛbuaa maŋ lɛ mli nibii fɛɛ ni ji haanii lɛ naa nyɛbuaa shi yɛ maŋ blohu lɛ mli, koni nyɛma maŋ lɛ kɛ haanii lɛ fɛɛ naa la nyɛshãa akɛ shãa afɔle nyɛkɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Akasaa maŋ lɛ ama dɔŋŋ koni etsɔ amaŋfɔ kɛya naanɔ. Nyɛkaŋɔa musu nii lɛ eko kwraa nyɛtoa nyɛhaa nyɛhe, bɔ ni afee ni Yehowa afo emlifu ni naa wa lɛ sɛɛ. Eeena nyɛ mɔbɔ, ni emusuŋ aaatsɔ lɛ yɛ nyɛhe, ni eeeha nyɛyi afa, tamɔ bɔ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi lɛ. Ejaakɛ nyɛbo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni nyɛye ekitai ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, ni nyɛfee nɔ ni ja yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Yitso 14. Nɔ ni akafee yɛ yarafeemɔ mli. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ bii ji nyɛ. No hewɔ lɛ, kɛji nyɛmiiye mɔ ko ni egbo he ŋkɔmɔ lɛ, nyɛkafolɔa nyɛhe gbɛi, ni nyɛkashɛa nyɛhiɛnaa yɛ gbonyo lɛ hewɔ. Ejaakɛ Yehowa je gbɛ eŋɔ nyɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ ateŋ eha ehe akɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ. Kooloi ni aye kɛ nii ni akaye. Nyɛkayea nɔ ko nɔ ko ni Yehowa ekɛɛ akɛ ehe tseee. Kooloi ni nyɛbaanyɛ nyɛye nɛ: tsina kɛ gwantɛŋ kɛ abotia kɛ ofrote kɛ baayelɔ kɛ odabɔɔ kɛ soŋɛi kɛ duŋ kɛ wuo kɛ otrɔŋ. Kooloo fɛɛ kooloo ni agbɛɛ nane koklonto mli enyɔ, ni asaŋ egɔiɔ eniyenii, ni esaa etaa ni emiɔ ekoŋŋ lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛye. Shi nyɛkayea kooloo ko kooloo ko ja eyɛ koklonto ni agba mli, ni asaŋ egɔiɔ eniyenii ni esaa etaa ni emiɔ ekoŋŋ. Kooloi tamɔ yoma kɛ kpɛŋkpɛlɛ kɛ afutuɔkɔ nɛkɛ lɛ, tsɛbelɛ amɛgɔiɔ amɛniyenii ni amɛsaa amɛtaa amɛmiɔ ekoŋŋ moŋ nɛ, shi agbalako amɛkoklontoi amli lɛ, amɛhe tseee haaa nyɛ. Nyɛkayea kplotoo hu, ejaakɛ agbɛɛ nane koklonto mli enyɔ moŋ nɛ, shi egɔiii eniyenii etaaa. Nyɛkayea kooloi nɛɛ ateŋ eko eko loo, ni kɛji agbe eko lɛ, ehe tete po nyɛkataa. Nyɛbaanyɛ nyɛye nu mli loo fɛɛ loo ni yɔɔ fiji, ni eyɛ totoi hu yɛ ehe. Nɔ ni bɛ fiji ni totoi hu bɛ ehe lɛ, nyɛkayea, ehe tseee haaa nyɛ. Loofɔji fɛɛ ni he tse lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛye. Shi enɛɛmɛi lɛ, nyɛkayea: okropɔŋ kɛ akpaŋa, kɛ ŋshɔŋ akroma, kɛ ɔka, kɛ lalɔ, kɛ amɛhenɔi lɛ fɛɛ. Loofɔji lɛ komɛi hu ji kwaakwaalabite henɔi fɛɛ, kɛ duguma, kɛ patu, kɛ yalai, kɛ akroma, kɛ amɛhenɔi fɛɛ. Ekrokomɛi ji omiɛhɔɔ henɔi lɛ, kɛ kpokukpoku, kɛ guŋ, kɛ ɔka, kɛ gɔdɔŋ, kɛ amɛhenɔi lɛ, kɛ obleku, kɛ aputumpata. Kooloi nyɛŋɛnyɛŋɛ ni filikiɔ fɛɛ lɛ, amɛhe tseee, nyɛkayea. Kooloi ni filikiɔ ni he tse fɛɛ lɛ, nyɛyea. Nyɛkayea kooloo ni lɛ diɛŋtsɛ egbo. Aaanyɛ akɛ kooloo lɛ aha gbɔ ni nyɛkɛyɔɔ nyɛmaŋ lɛ mli koni eye, aloo ahɔ̃ɔ aha gbɔ kroko ko, ejaakɛ nyɛ lɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ mɛi krɔŋkrɔŋi ji nyɛ. Nyɛkahoa toobi kɛ lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ enyɛ fufɔ mli nu. Mlijaa 11 lɛ he mla. Nyɛjiea nyɛŋmɔshi nii mli mlijaa 11 daa afi, ni nyɛkɛyaa he kome ni Yehowa diɛŋtsɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Nyɛyayea nyɛtooi kɛ nyɛtsinai akromɔbii kɛ nyɛblei kɛ nyɛmu ni nyɛnu nyɛwein mli mlijaa 11 ekome lɛ yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, koni nyɛkɛkase Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyeishemɔ nyɛwala gbii abɔ fɛɛ. Kɛji mɔ oshihilɛhe kɛ he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ teŋ jɛkɛ, bɔ sɔŋŋ ni owoŋ oŋmɔshi nii lɛ mli mlijaa 11 lɛ teremɔ kɛ jɛi yaa lɛ, no lɛ, hɔɔmɔ ŋmɔshi nii lɛ, koni okɛ shika lɛ ahiɛ odɛŋ kɛya he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Okɛ shika nɛɛ ahe nɔ fɛɛ nɔ ni baa otsine, tooloo jio, tsinaloo jio, wein jio, daa ni wa jio, koni bo kɛ owe lɛ fɛɛ aye yɛ Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ yɛ jɛi ni nyɛmii ashɛ nyɛhe. Nyɛkashia Levibii ni nyɛkɛyɔɔ nyɛmaji lɛ amli lɛ asɛɛ, ejaakɛ amɛ lɛ ahaaa amɛ amɛkɔkrɔɔɔ amɛgbɛfaŋ shikpɔŋ loo gboshinii ko. Daa afii etɛ naagbee lɛ, nyɛbuaa nyɛŋmɔshinii lɛ amli mlijaa 10 mli ekomekome lɛ fɛɛ anaa nyɛtoa yɛ nyɛmaji amli. Nyɛkɛ nyɛniyenii nɛɛ eko ahaa Levibii lɛ ni ahaaa amɛ amɛgbɛfaŋ nɔ ko lɛ, kɛ gbɔi kɛ awusai kɛ okulafoi hu ni yɔɔ nyɛmaji lɛ amli lɛ, koni amɛna nii amɛye ni amɛtɔrɔ. Ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ aaajɔɔ nyɛnine naa nitsumɔi fɛɛ. Yitso 15. Heyeli afi lɛ. Daa afii kpawo lɛ, heyeli afi ni. Bɔ ni afee yɛ afi lɛ nɔ nɛ: Mɔ fɛɛ mɔ ni efa enyɛmi Israelnyo nɔ ko lɛ, ekɛ nɔ lɛ ake mɔ lɛ. Ekabi nɔ lɛ shi yɛ enaanyo loo enyɛmi lɛ dɛŋ dɔŋŋ, ejaakɛ Yehowa efã akɛ aha maŋ fɛɛ aye amɛhe. Kɛji mɔ kpɔŋ ji mɔ ni hiɛ nyɔmɔ lɛ, no lɛ ahe yɛ edɛŋ. Shi kɛji onyɛmi Israelnyo ni lɛ, no lɛ onɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ edɛŋ lɛ, okɛke lɛ. Ohiafo kome nɛkɛ ehiŋ nyɛteŋ, ejaakɛ Yehowa baajɔɔ nyɛ yɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ, koni nyɛŋɔ akɛ nyɛgbɛfaŋ nɔ lɛ nɔ, kɛji nyɛaabo Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ toi kɛkɛ, ni nyɛaajwɛŋ nɔ nyɛye kita fɛɛ kita ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ baajɔɔ nyɛ tamɔ bɔ ni ewo shi eto lɛ. Nyɛbaafla maji babaoo nii, shi nyɛ lɛ nyɛfaŋ nɔ ko yɛ maŋ ko dɛŋ. Nyɛaaye maji babaoo anɔ, shi nyɛ lɛ maŋ ko yeŋ nyɛnɔ. Kɛji nyɛmi Israelnyo ko miiye ohia yɛ maŋ ko mli yɛ nyɛshikpɔŋ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ lɛ, akawa lɛ yi, musuŋ akajoo yɛ nyɛmi ohiafo lɛ nɔ. Shi moŋ odɛŋ akpɔ aha lɛ, ni ofa lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ehia lɛ bɔ ni efi lɛ eha lɛ naa. Kwɛmɔ koni jwɛŋmɔ gbonyo akayi oyiŋ ni okɛɛ, afi ni ji kpawo ni ji heyeli afi lɛ eshɛ eta, hewɔ lɛ otu ohiɛ owo onyɛmi ohiafo lɛ, ni ohaaa lɛ nɔ ni ebaa ebafa lɛ. Kɛji nyɛmi ohiafo nɛɛ fo etsɛ Yehowa lɛ, eeebu bo fɔ. Shi moŋ ha lɛ nii lɛ yɛ tsuijurɔ naa, ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ aaajɔɔ onitsumɔi fɛɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni okɛ onine aaata he lɛ. Ejaakɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, ohiafo kpaŋ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ ni miwoɔ nyɛ kita nɛɛ, akɛ nyɛdɛŋ akpɔ aha nyɛmi Israelnyo ohiafo ni efi lɛ yɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Bɔ ni akɛ nyɔji aye aha. Kɛji ahɔɔ onyɛmi Hebrinyo aha bo lɛ, nuu ni jio, yoo ni jio, esɔmɔ bo afii ekpaa. Afi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, oŋmɛɛ ehe koni eye ehe tswaa. Shi kɛji oŋmɛɛ nyɔŋ lɛ he koni eye ehe tswaa lɛ, kaaha eeya kɛ edɛŋ folo. Shi moŋ okɛ otoi lɛ kɛ oblei lɛ kɛ owein lɛ eko awo lɛ gbɛ. Okwɛ jɔɔmɔ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛjɔɔ bo lɛ nɔ, koni oha lɛ nii lɛ bɔ ni sa ni okɛwo lɛ gbɛ. Kaimɔ akɛ, bo hu kulɛ nyɔŋ ji bo yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Yehowa kpɔ o. No hewɔ ni miwoɔ nɛkɛ kita nɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Shi kɛji nyɔŋ lɛ aaakɛɛ o akɛ, esumɔɔɔ akɛ eshi o, akɛni esumɔɔ bo kɛ owe lɛ, ejaakɛ eyɛ jogbaŋŋ yɛ oŋɔɔ lɛ, no lɛ ŋɔɔ nyɔŋ lɛ kɛba shinaa lɛ naa, ni akɔ fitii ni akɛgbu nyɔŋ lɛ toi. Enɛ tsɔɔ akɛ etsɔ onyɔŋ kɛmiiya naanɔ. Nakai nɔŋŋ afee yoo nyɔŋ hu. Omusuŋ akashã bo akɛ ooŋmɛɛ nyɔŋ he koni eye ehe tswaa. Ejaakɛ ekome lɛ, etsu apaafoi enyɔ anitsumɔi eha o afii ekpaa nɛɛ fɛɛ. Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ aaajɔɔ o yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ mli. Toi kɛ tsinai akromɔbii. Nyɛjɔa nyɛtoi lɛ kɛ nyɛtsinai lɛ hu akromɔbii hii fɛɛ ni aaafɔ lɛ anɔ nyɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛkɛ tsinai akromɔbii lɛ akatsua nɔ ko nɔ ko, ni nyɛtoi akromɔbii lɛ hu nyɛkakua amɛhe tsɔi. Nyɛ kɛ nyɛwekui kɛ nyɛwebii baaya he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ daa afi, koni nyɛyagbe kooloi nɛɛ yɛ jɛi, ni nyɛye yɛ Yehowa hiɛ. Shi kɛji kpa ko yɛ kooloo ko he lɛ, akpake ni jio, shwilamɔ ni jio, kpa fɛɛ kpa ni eji lɛ, nyɛkɛ no akashãa afɔle nyɛkɛhãa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛbaanyɛ nyɛye nakai kooloo lɛ yɛ nyɛmaji lɛ amli tamɔ nyɛyeɔ soŋai loo ofrote nɛkɛ lɛ. Mɔ ni he tseee kɛ mɔ ni he tse fɛɛ aaanyɛ aye eko. Kooloo lɛ mli la lɛ moŋ kɛkɛ nyɛkayea. Nyɛtsia la lɛ nyɛshwiea tamɔ atsiɔ nu ashwieɔ shi. Yitso 16. Hehoo gbijurɔ lɛ. Nyɛhiɛ ahia Abib nyɔɔŋ lɛ nɔ, koni nyɛye hehoo gbijurɔ lɛ yɛ nɔ nyɛha Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ejaakɛ Abib nyɔɔŋ lɛ nɔ nyɔɔŋteŋ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpɔ nyɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛyaa he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ, ni nyɛgbea too kɛ tsina akɛ hehoo gbijurɔ lɛ afɔle nyɛkɛhaa Yehowa. Nyɛkɛ masha nii akayea hehoo niyenii lɛ. Nyɛyea maakpiti aboloo gbii kpawo akɛ amanehulu aboloo, ejaakɛ nyɛshi Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ kɛ hejojomɔ. Nyɛyea maakpiti aboloo nɛɛ koni nyɛwala gbii abɔ fɛɛ lɛ, nyɛkɛkai gbi ni nyɛje Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Akana masha nii ko yɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ he ko he ko gbii kpawo lɛ fɛɛ. Asaŋ, kooloo ni agbe akɛshã afɔle lɛ yɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ gbɛkɛ lɛ, loo lɛ akaha je mli tsɛre ko nɔ. Nyɛkayea hehoo gbijurɔ lɛ yɛ nyɛmaji ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ eko eko mli, akɛ ja he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Jɛi nyɛgbe hehoo afɔle kooloo lɛ yɛ, gbɛkɛ naashi mli beni hulu yaanyɔ shi lɛ, ejaakɛ nakai ŋmlɛtswaa mli nyɛshi Ijipt. Nyɛhoa kooloo lɛ ni nyɛyea yɛ he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ, ni enɔ jetsɛremɔ lɛ, nyɛkua nyɛsɛɛ kɛyaa nyɛshiaŋ. Nyɛyea maakpiti aboloo lɛ gbii ekpaa, ni gbi ni ji kpawo lɛ nɔ lɛ, akpe kpee wulu akɛja Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Akatsu nitsumɔ ko nitsumɔ ko yɛ nakai gbi lɛ nɔ. Nikpamɔ gbijurɔ yeli. Nyɛkanea otsii kpawo kɛjɛ be mli ni abɔiɔ ablekuu lɛ, koni nyɛkɛ nyɛtsuijurɔ naa nikeenii ayea otsii agbijurɔ lɛ nyɛkɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam, mɔ fɛɛ mɔ lɛ, bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eduro bo eha lɛ naa. Nyɛmii ashɛa nyɛhe yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, nyɛ kɛ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei kɛ nyɛwehii kɛ nyɛweyei kɛ Levibii ni yɔɔ nyɛmaji lɛ amli, kɛ maŋsɛɛ gbɔi kɛ awusai kɛ okulafoi hu ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ. Nyɛyea gbijurɔ nɛɛ yɛ he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Nyɛkaia akɛ nyɛyatsɔmɔ nyɔji yɛ Ijipt, ni no hewɔ lɛ nyɛjwɛŋa nɔ ni nyɛyea akpɔi nɛɛ anɔ. Asesei agbijurɔ yeli. Kɛji nyɛkɛ nyɛble ni nyɛkpa lɛ kɛ nyɛwein ni nyɛŋa lɛ eto sɛɛ lɛ, nyɛyea asesei agbijurɔ lɛ gbii kpawo. Nyɛyea gbijurɔ nɛɛ kɛ miishɛɛ, nyɛ kɛ nyɛbihii kɛ nyɛbiyei kɛ nyɛwehii kɛ nyɛweyei kɛ Levibii kɛ maŋsɛɛ gbɔi kɛ awusai kɛ okulafoi hu ni yɔɔ nyɛmaji lɛ amli lɛ. Nyɛyea gbijurɔ nɛɛ gbii kpawo nyɛkɛwoa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam yɛ he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Nyɛmii ashɛa nyɛhe jogbaŋŋ, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baajɔɔ nyɛŋmɔshi nibaanii kɛ nyɛnine naa nitsumɔi fɛɛ nɔ. Afi fɛɛ afi mli lɛ, nyɛteŋ hii fɛɛ abapue yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ shii etɛ, yɛ he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Be nɛɛ ji maakpiti gbijurɔ be lɛ, kɛ nikpamɔ gbijurɔ be lɛ, kɛ asesei agbijurɔ be lɛ. Mɔ ko mɔ ko akapue yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ kɛ edɛŋ folo. Mɔ fɛɛ mɔ aha bɔ ni eeenyɛ. Ekwɛ bɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ejɔɔ lɛ eha, koni eha nikee bɔ ni eeenyɛ. Nyɛwoa kojolɔi kɛ maŋ nɔkwɛlɔi yɛ nyɛmaji fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ haa nyɛ lɛ mli, yɛ nyɛkutsei lɛ anaa, koni amɛkojo maŋbii ateŋ yɛ jalɛ naa. Amɛkaye toikɔdɔmɔ sane, amɛkakwɛ mɛi ahiɛaŋ lɛ, amɛkahe nyɔɔŋnii hu, ejaakɛ nyɔɔŋnii hemɔ shwilaa nilelɔi tete po ahiŋmɛi, ni ehaa atsɔɔ jalɔ sane hiɛ abuɔ shi. Naa, nyɛyea jalɛ sane pɛ kɛkɛ, bɔ ni afee ni nyɛyi ana wala, ni nyɛhi shikpɔŋ lɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ. Kaatɛo tsei ni okɛfee wɔŋ ko ofata Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ afɔleshaa latɛ ni nyɛbaama lɛ he. Asaŋ, nyɛkamaa shiu ko shiu ko ni ji nii ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɔ lɛ nyɛhaa nyɛhe. Yitso 17. Nyɛkaŋɔa tsina loo too ni kpa ko yɔɔ ehe nyɛkɛshãa afɔle nyɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ejaakɛ eeehi nakai kooloo. Kɛji ana nuu ko loo yoo ko yɛ nyɛmaji ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ haa nyɛ lɛ eko mli, ni eku Yehowa kpaŋmɔ lɛ mli, ni nii ni migu nyɛ lɛ etee eyafee, tamɔ akɛ etee eyaja ni esɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi, loo hulu, loo nyɔɔŋtsere, loo ŋulami lɛ eko, ni abatswa nyɛ adafi lɛ, nyɛtaoa sane lɛ mli fitsofitso. Kɛji nyɛna akɛ eyɛ mli anɔkwale akɛ gbɔmɔ nɛɛ efee nɛkɛ musubɔɔ nii nɛɛ yɛ Israel lɛ, nyɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ajea kpo kɛjɛa maŋ lɛ mli kɛyaa maŋ agbo lɛ sɛɛ, nuu ni jio, yoo ni jio, koni nyɛtswia lɛ tɛ ni egbo. Shi moŋ, odasefoi enyɔ loo etɛ odaseyeli nɔ adamɔ agbe lɛ. Akadamɔ odasefonyo kome wiemɔ nɔ agbe lɛ. Odasefoi lɛ tsutsu atswa gbɔmɔ nɛɛ tɛ, ni no sɛɛ dani maŋ muu lɛ fɛɛ atswia lɛ tɛ ni egbo. Kɛtsɔ nɛkɛ gbɛ nɔ lɛ, nyɛbaajie nɔ fɔŋ nɛɛ yɛ nyɛteŋ. Kɛji sane ni kɔɔ gbɔmɔ gbee loo niiahepilemɔ loo awuyeli he ba, ni naataamɔ te shi yɛ sane lɛ yeli mli lɛ, nakai maŋ lɛ mli kojolɔi lɛ kɛ sane lɛ aya he ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ, koni amɛkɛ sane lɛ ayafɔ Levibii osɔfoi lɛ kɛ kojolɔ hu ni yɔɔ jɛi nakai be lɛ mli lɛ fɛɛ ahiɛ, koni amɛkojo. Bɔ ni amɛaagbe sane lɛ naa amɛha, yɛ he ni Yehowa eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ nyɛŋɔa lɛ. Nyɛŋɔa bɔ ni amɛaabua sane lɛ he amɛha lɛ nɔ, ni nyɛnyiɛa gbɛjianɔ ni amɛaato amɛha nyɛ lɛ sɛɛ pɛpɛɛpɛ. Nyɛkatsakea amɛsanebuamɔ lɛ hiɛ. Bɔ ni amɛaakɛɛ nyɛ lɛ, nakai nyɛfea. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaje gbɛ eshi etsitsi etse kojolɔ lɛ loo osɔfoi ni yɔɔ jɛi esɔmɔɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ atua lɛ, esa akɛ agbe lɛ koni akɛgu su fɔŋ nɛɛ yɛ Israelbii ateŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaje gbɛ eshi etsitsi etse kojolɔ lɛ loo osɔfo ni yɔɔ jɛi esɔmɔɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ atua lɛ, esa akɛ agbe lɛ koni akɛgu su fɔŋ nɛɛ yɛ Israelbii ateŋ. Kɛ afee nakai lɛ, maŋ muu lɛ fɛɛ baanu he, ni amɛbaashe gbeyei, ni mɔ ko ekaŋ asa akɛ eeye etsui naa sane nakai dɔŋŋ. Maŋtsɛyeli he akpɔi. Kɛji nyɛyashɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ, ni nyɛŋɔ shikpɔŋ lɛ nyɛfee nyɛnɔ, ni nyɛhe shi yɛ nɔ lɛ, eeeba nyɛsusumɔ mli akɛ nyɛwo maŋtsɛ nyɛha nyɛhe, tamɔ bɔ ni majimaji ni bɔle nyɛ lɛ efee lɛ. Nyɛaanye nyɛwo maŋtsɛ lɛ, shi efeee mɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ nijie lɛ eha nyɛ. Mɔ lɛ afee nyɛnyɛmi Israelnyo. Nyɛkawoa gbɔ ni ejeee Israelnyo maŋtsɛ. Shi moŋ, maŋtsɛ lɛ akahi okpɔŋɔi pii. Asaŋ, ekawo maŋbii lɛ gbɛ ni amɛku amɛsɛɛ kɛtee Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ amɛyahe okpɔŋɔi. Ejaakɛ Yehowa ewo nyɛ shi akɛ, nyɛkaku nyɛsɛɛ kɛtee Ijipt kɔkɔɔkɔ. Agbɛnɛ hu maŋtsɛ lɛ akaŋɔ yei pii, ni ekadi shika kɛ jwiɛtɛi sɛɛ tuutu hu, koni ekaje Yehowa sɛɛ. Kɛji maŋtsɛ nɛɛ bata maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, ekwɛ Nyɔŋmɔ mlai nɛɛ anɔ wolo lɛ ni yɔɔ Levibii osɔfoi lɛ adɛŋ lɛ nɔ, koni eŋma nakai wolo lɛ he nɔ pɛpɛɛpɛ kome eha ehe. Wolo lɛ ahi eŋɔɔ, ni ekane ewala gbii abɔ fɛɛ, bɔ ni afee ni ekase Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ gbeyeishemɔ, ni asaŋ eye mlai kɛ akpɔi nɛɛ anɔ pɛpɛɛpɛ. No ji nɔ ni baaha maŋtsɛ nɛɛ akawo ehe nɔ yɛ enyɛmimɛi Israelbii lɛ anɔ, ni no ha ekwa kitai lɛ eko ni egba kɛtee ninejurɔ loo abɛku. Enɛ baaha lɛ kɛ eshwiei hu amaŋtsɛyeli sɛɛ atsɛ yɛ Israel. Yitso 18. Osɔfoi agbɛfaŋnɔ. Levibii ni ji osɔfoi akutso lɛ, akaha amɛ shikpɔŋ lɛ eko yɛ Israelbii lɛ ateŋ. Amɛgbɛfaŋnɔ ji afɔlei ni ashãa ahaa mi, Yehowa, akɛ migbɛnaa nii lɛ. Mijɔɔ no nɔ miha amɛ koni amɛye. Akaha amɛ shikpɔŋ ni abaaja lɛ eko, tamɔ abaaha amɛnyɛmimɛi akutsei krokomɛi lɛ. Mi ji amɛgbɛfaŋnɔ tamɔ bɔ ni miwo amɛ shi lɛ. Kɛji akɛ tsina loo too bashã afɔle lɛ, akɛ kooloo lɛ nine lɛ kɛ kada lɛ kɛ musuŋ kotoku lɛ aha osɔfoi lɛ akɛ osɔfoi agbɛnaanɔ ni yɔɔ afɔle lɛ mli. Klɛŋklɛŋ oble ni obaaku, kɛ owein, kɛ omu klɛŋklɛŋ ni ooŋa, kɛ otoi ahetsɔi ni ooku lɛ, okɛha osɔfoi lɛ tsutsu. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, eŋɔ Levi kɛjɛ nyɛkutsei lɛ fɛɛ ateŋ, koni lɛ kɛ eshwiei lɛ asɔmɔ yɛ ehiɛ akɛ osɔfoi kɛyaa naanɔ. Levinyo ni miisumɔ baanyɛ eshi Israel maŋ fɛɛ maŋ ni eyɔɔ mli lɛ, koni eya he ni Yehowa eto akɛ aja lɛ yɛ lɛ. Kɛji eba lɛ nakai lɛ, esɔmɔ Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ akɛ osɔfo tamɔ enyɛmimɛi Levibii ni yɔɔ jɛi lɛ nɔŋŋ. Ekɛ enyɛmimɛi osɔfoi krokomɛi lɛ ana afɔleshaa latɛ lɛ naa niyenii lɛ pɛpɛɛpɛ. Shi nii ni eeena kɛjɛ etsɛmɛi awe lɛ, ekome nɔ ni. Wɔŋjamɔ he kɔkɔbɔɔ. Kɛji nyɛyashɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ nɛɛ nɔ lɛ, nyɛkakasea jɛmɛbii lɛ amusubɔɔ nii ni amɛfeɔ lɛ. Nyɛteŋ mɔ ko mɔ ko akagbe ebinuu loo ebiyoo ekɛshã afɔle. Akana klamɔfonyo loo ashwaifeelɔ loo okɔmfo loo ŋkunyaayelɔ loo hoŋkpaatsɛ loo sisatsɛlɔ loo ayɛ yɛ nyɛteŋ. Ejaakɛ Yehowa miihi mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ nii nɛɛ ateŋ eko lɛ, ni no hewɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ shwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ yɛ nyɛhiɛ lɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ akana tɔmɔ ko yɛ nyɛhe. Awo gbalɔ he shi. Majianɔbii ni nyɛyaanyɛ aŋɔ amɛshikpɔŋ nɛɛ lɛ, amɛboɔ klamɔfoi kɛ ŋkunyaayelɔi atoi. Shi nyɛ lɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eŋmɛɛɛ nyɛ gbɛ ni nyɛfee nakai nɔ ko. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baatee gbalɔ ko ni tamɔ mi shi yɛ nyɛteŋ, ni lɛ toi esaa akɛ nyɛbo. Gbi ni akpe yɛ Sinai gɔŋ lɛ he lɛ, nyɛkpa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fai, nyɛkɛɛ akɛ, wɔnyɛŋ wɔna Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ gbee, aloo wɔna enunyam ni kpɛlɛɔ nyramnyram lɛ dɔŋŋ, koni wɔkagboi. Ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, amɛwiemɔ lɛ ja naakpa. Mibaatee gbalɔ ko shi tamɔ bo maha amɛ yɛ amɛnyɛmimɛi lɛ ateŋ, ni ebaakɛɛ maŋbii lɛ nɔ ni mikɛha lɛ akɛ ekɛɛ amɛ lɛ. No hewɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni booo wiemɔi ni ebaawie yɛ migbɛi mli lɛ toi lɛ, mibaagbala mɔ lɛ toi yɛ no hewɔ. Shi gbalɔ ni aaato lɛ diɛŋtsɛ eyiŋ ni ewie wiemɔ ko yɛ migbɛi mli, be mli ni jeee mi mifa lɛ akɛ ewie nakai wiemɔ lɛ, ja agbe lɛ. Nakai nɔŋŋ gbalɔ ko ni aaawie yɛ nyɔŋmɔi krokomɛi agbɛi amli hu agbe lɛ. Nyɛaabi nyɛhe akɛ, te wɔɔfee tɛŋŋ ni wɔle gbalɛ ni jeee Yehowa dɛŋ ejɛ hu? Nyɛnaa nyɛlea akɛ, kɛji gbalɔ ko wie yɛ Yehowa gbɛi mli, ni gbalɛ lɛ baaa mli loo ebɛ mli lɛ, no tsɔɔ akɛ jeee Yehowa dɛŋ nakai wiemɔ lɛ jɛ. Gbalɔ lɛ diɛŋtsɛ ni to eyiŋ ni ewie, ni no hewɔ lɛ, kaashe nakai gbalɔ lɛ gbeyei. Yitso 19. Abobaa maji lɛ. Kɛji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpata majianɔbii lɛ ni eŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ eha nyɛ lɛ ahiɛ, ni nyɛŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ kɛ amɛmaji lɛ kɛ amɛshiai lɛ ni nyɛhi mli lɛ, Nyɛhalaa shikpɔŋ lɛ nɔ maji etɛ nyɛtoa. Nyɛjɛa shikpɔŋ tso muu ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ fɛɛ mli etɛ. Nyɛhalaa shikpɔŋ lɛ nɔ maji etɛ kɛtoa, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ni egbe gbɔmɔ lɛ, eeenyɛ ejo foi oya kɛjɛ jɛi eyabɔ abo. Mla ni yɔɔ gbɔmɔgbelɔ ni aaajo foi kɛya abobaa maŋ ko mli koni ehere eyiwala lɛ nɛ. Mɔ ni nine aaayakpa yɛ enaanyo nɔ, be mli ni jeee akɛ ebɛmɔ lɛ ewo emli momo sa lɛ, ejo foi kɛya abobaa maji lɛ eko mli, koni efee shweshweeshwe. Wɔŋɔ lɛ akɛ, nyɛyi enyɔ nyɛtee koo ko mli nyɛyafo tso. Ni beni nyɛteŋ mɔ kome wo elema lɛ nɔ koni efo tso lɛ, lema lɛ fã yɛ etso lɛ he, ni eyatswa mɔ kome ni egbe lɛ lɛ, gbɔmɔgbelɔ lɛ aaanyɛ ajo foi kɛya maŋ nɛɛ eko mli, ni eyi aaana wala. Ejaakɛ kɛji abobaa maŋ kome too ayɔɔ lɛ, maŋ lɛ mli baajɛkɛ, ni mɔ ni agbe lɛ lɛ wekunyo ni baatɔ mɔ ni egbo lɛ la lɛ he owele lɛ baatiu gbɔmɔgbelɔ lɛ be mli ni etsui he ejɔko, ni kɛji eyanina lɛ lɛ, eeetswa lɛ nɔ egbe lɛ. Tsɛbelɛ esaaa akɛ gbɔmɔgbelɔ lɛ agbo, ejaakɛ enyɛko mɔ ni egbe lɛ lɛ etoko. No hewɔ ni mifã nyɛ akɛ nyɛhala maji etɛ nyɛto lɛ. Nyɛhalaa maji etɛ krokomɛi hu nyɛkɛfataa abobaa maji etɛ lɛ ahe, kɛji Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, lɛɛ nyɛhusui lɛ amli eha nyɛ, tamɔ bɔ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi akɛ ebaafee lɛ, ni ekɛ shikpɔŋ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi yɛ he akɛ ekɛbaaha amɛ lɛ fɛɛ ha nyɛ lɛ. Kɛji nyɛye nɛkɛ kitai nɛɛ fɛɛ anɔ, ni nyɛfee nɔ ni kitai lɛ kɛɔ lɛ, ni nyɛsumɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛba nyɛjeŋ bɔ ni etaoɔ lɛ, eeeŋɔ shikpɔŋ lɛ eha nyɛ. Nyɛfea enɛ koni akashwie mɔ ni efeko nɔ fɔŋ ko lá shi yakatswaa yɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ, ni nyɛbaye lá yisɔ. Shi kɛji mɔ ko miinyɛ enyɛmi, ni no hewɔ lɛ eyawo enyɛmi lɛ ka, ni etua lɛ, ni etswa lɛ nɔ, ni epila lɛ ablaŋ, ni mɔ lɛ tsɔ mli egbo, ni gbɔmɔgbelɔ nɛɛ jo foi kɛtee nɛkɛ abobaa maji nɛɛ ateŋ eko mli lɛ, gbɔmɔgbelɔ nɛɛ maŋ onukpai lɛ atsu koni ayaŋɔ gbɔmɔgbelɔ lɛ yɛ abobaa maŋ lɛ mli kɛba. Kɛji akɛ lɛ ba lɛ, onukpai lɛ atuu lɛ awo mɔ ni esa akɛ etɔ lá he owele lɛ dɛŋ, koni egbe gbɔmɔgbelɔ lɛ. Akana lɛ mɔbɔ kɔkɔɔkɔ. Ajie mɔ ni eye bem lɛ lá yisɔ kɛjɛ Israel nɔ, koni ahi aha nyɛ. Blema husui lɛ. Kaajie onaanyo kɛ bo teŋ husu nɔ okadi ni blemabii lɛ eto jeeŋmɔ lɛ kɛtee sɛɛ, yɛ shikpɔŋ ni Yehowa kɛhaa nyɛ koni etsɔ nyɛnɔ lɛ nɔ. Odaseyeli he akpɔi. Akadamɔ odasefonyo kome naa wiemɔ nɔ abu mɔ ko fɔ. Esa akɛ ana odasefoi enyɔ loo etɛ anaa wiemɔ dani adamɔ no nɔ kɛbu fɔ yɛ sane fɛɛ sane mli. Kɛji mɔ ko to yiŋ sha yɛ enaanyo he, ni ekata sane efɔ enaanyo lɛ nɔ lɛ, mɛi enyɔ ni sane ka amɛteŋ lɛ aba osɔfoi kɛ kojolɔi ni tsuɔ nii nakai be lɛ mli lɛ ahiɛ yɛ Yehowa jamɔhe lɛ. Kojolɔi lɛ atao sane lɛ mli fitsofitso. Kɛji ana akɛ sanetsɛ lɛ je gbɛ ekata sane efɔ enyɛmi lɛ nɔ yaka, ni eye amale odase eshi enyɛmi lɛ, afee lɛ bɔ pɛpɛɛpɛ ni etaoɔ akɛ afee enyɛmi lɛ. Kɛkɛ lɛ nyɛkɛjie nɔ fɔŋ nɛɛ yɛ nyɛteŋ. Mɛi krokomɛi baanu nɔ ni ba lɛ, ni ebaaha amɛshe gbeyei, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko efeŋ nɔ fɔŋ nɛɛ eko yɛ nyɛteŋ dɔŋŋ. Akana mɔbɔ kwraa. Akɛ wala atse wala. Akɛ hiŋmɛi atse hiŋmɛi. Akɛ nyɔnyɔɔŋ atse nyɔnyɔɔŋ. Akɛ nine atse nine, ni akɛ nane atse nane. Yitso 20. Tawuu he akpɔi. Kɛji nyɛmiiya nyɛkɛ nyɛhenyɛlɔi ayawu ta, ni nyɛna amɛkpɔŋɔi kɛ tawuu shwiilii kɛ tabilɔi babaoo ni ayi fa fe nyɛ lɛ, nyɛkashea gbeyei. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni yakpɔ nyɛ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ nyɛ yɛ. Kɛji be lɛ shɛ ni nyɛbaabɔi ta lɛ wumɔ lɛ, osɔfo lɛ aje kpo kɛba koni ekɛ tabilɔi lɛ abawie, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Hiabii Israelbii, nyɛboa toi. Ta ebanina nyɛ ŋmɛnɛ, ni nyɛkɛ nyɛhenyɛlɔi yaakpe. Nyɛtsui akafã, nyɛkashea gbeyei, ni nyɛhe akakpokpoa. Nyɛkahaa ŋmiŋmi mɔɔ nyɛ yɛ amɛhiɛ. Ejaakɛ Yehowa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ nyɛ yaa ta lɛ, koni ekɛ nyɛhenyɛlɔi lɛ ayawo aha nyɛ, koni nyɛye kunim. Osɔfo lɛ wiemɔ lɛ sɛɛ lɛ, asafoiatsɛmɛi lɛ akɛɛ tabilɔi lɛ akɛ: Nyɛteŋ mɔ ni ema tsu hee ni egbeleko naa lɛ, eku esɛɛ kɛya ewe. Ejaakɛ kɛji eeya nyɔ yɛ ta lɛ mli lɛ, mɔ kroko moŋ ni baagbele tsu lɛ naa. Mɔ hu ni ofee wein trom hee, shi obɔiko emli yibii yeli lɛ, eku esɛɛ kɛya ewe, ejaakɛ kɛji eeya ŋɔ yɛ ta lɛ mli lɛ, mɔ kroko moŋ ni baaye trom lɛ mli nii lɛ. Ni mɔ hu ni etsɛ yoo he baa, shi eyaŋɔko yoo lɛ, lɛ hu eku esɛɛ kɛya ewe. Ejaakɛ kɛji eeya nyɔ yɛ ta lɛ mli lɛ, mɔ kroko moŋ ni baaŋɔ yoo lɛ. Asaŋ, asafoiatsɛmɛi lɛ akɛɛ tabilɔi lɛ akɛ: Nyɛteŋ mɔ ni miishe gbeyei ni etsui efã lɛ, eku esɛɛ kɛya ewe, koni ekaha enyɛmimɛi tabilɔi krokomɛi lɛ atsui miifã tamɔ lɛ nɔŋŋ. Kɛji asafoiatsɛmɛi lɛ kɛ tabilɔi lɛ wie gbe naa lɛ, afamɔ tatsɛmɛi ni amɛnyiɛ asafo asafoi lɛ ahiɛ. Kɛji nyɛyanina maŋ ko ni nyɛbaatua maŋ lɛ, nyɛtsɔa hiɛ, koni nyɛbia maŋbii lɛ kɛji amɛmiisumɔ hejɔlɛ loo ta. Kɛji aha nyɛ naajɔlɛ hetoo, ni agbele maŋ lɛ agbo lɛ aha nyɛ lɛ, no lɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ maŋ lɛŋ lɛ, nyɛnyiɛa amɛnɔ koni amɛtsu nii amɛha nyɛ, ni amɛsɔmɔ nyɛ. Shi kɛji maŋ lɛ kɔɔɔ hejɔlɛ shi moŋ amɛkɔ ta lɛ, no lɛ nyɛsaa maŋ lɛ yi. Kɛji Yehowa, nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ, eha nyɛye maŋ lɛ nɔ sɛɛ lɛ, nyɛgbea emli hii fɛɛ. Shi maŋ lɛŋ yei lɛ, kɛ gbekɛbii lɛ, kɛ shĩai kooloi lɛ, no ji nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ maŋ lɛŋ lɛ, nyɛŋɔa akɛ ta mli nii ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛduro nyɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni nyɛkɛ maji fɛɛ ni yɔɔ shikpɔji krokomɛi ni kɛ nyɛ teŋ jɛkɛ pii anɔ lɛ aye aha. Shi nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ amɛshikpɔŋ lɛ eha nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ, nyɛgbea amɛmaji lɛ amli gbɔmɛi fɛɛ. Nyɛbulea amɛshishi wiɛɛ, ni ji Hitbii lɛ, kɛ Amorbii lɛ, kɛ Kanaanbii lɛ, kɛ Perizbii lɛ, kɛ Hivbii lɛ, kɛ Yebusbii lɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ efã nyɛ ni nyɛfee lɛ. Nyɛgbea amɛ, bɔ ni afee ni amɛkatsɔɔ nyɛ musubɔɔ nibii ni amɛfeɔ amɛkɛjaa amɛnyɔŋmɔi lɛ, koni nyɛkafee esha nyɛkɛshi Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ. Kɛji nyɛkɛ maŋ ko miiwu ni nyɛsa maŋ lɛ yi, bɔ ni afee ni nyɛŋɔ lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni maŋ lɛ yisamɔ lɛ sɛɛ etsɛ eha lɛ, nyɛkafolɔa maŋ lɛ yeli tsei nyɛshwiea. Ejaakɛ tsei nɛɛ ayibii lɛ eko nɔŋŋ nyɛbaana nyɛye. Ani tsei lɛ ji gbɔmɛi ni nyɛkɛna ta lɛ lo? Shi moŋ, nyɛbaanyɛ nyɛfolɔ tsei ni ayeee amɛyibii lɛ, koni nyɛkɛfee tawuu nibii, koni nyɛkɛsa maŋ lɛ yi, kɛyashi beyinɔ ni nyɛaaye maŋ lɛ nɔ. Yitso 21. Mɔ ko ni aleee mɔ ni gbe lɛ. Kɛji ana mɔ ko ni agbe lɛ afɔ̃ ŋa nɔ yɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ, ni aleee mɔ ni gbe lɛ lɛ, nyɛmaŋ onukpai lɛ kɛ kojolɔi lɛ aya, ni amɛyasusu he ni agbe gbɔmɔ lɛ afɔ̃ lɛ, kɛ maji ni yɔɔ jɛi niiaŋ lɛ ateŋ eko fɛɛ eko jɛkɛmɔ. Maŋ ni kɛ gbonyo lɛ bɛŋkɛ fe fɛɛ lɛ mli onukpai lɛ amɔ tsina oblayoo ni akɛtsuko nii dã. Amɛkpala tsina lɛ kɛya jɔɔ ni nu hoɔ yɛ mli, he ni ahuko ni aduko nii yɛ dã. Amɛku tsina lɛ kuɛ mli yɛ jɛi. Osɔfoi lɛ, ni ji Levibii lɛ, atsi aba, ejaakɛ amɛji mɛi ni Yehowa ehala akɛ amɛsɔmɔ lɛ, ni amɛkojo bei loo mɔnɔtswaa sane fɛɛ sane yɛ egbɛi mli. Kɛkɛ lɛ, maŋ ni bɛŋkɛ gbonyo lɛ fe fɛɛ lɛ mli onukpai lɛ afɔ amɛdɛŋ ashwie tsina oblayoo lɛ nɔ, ni no sɛɛ lɛ, aku tsina lɛ kuɛ mli yɛ jɔɔ lɛ mli. Nakai be mli lɛ, amɛkɛɛ akɛ, jeee wɔ ni wɔshwie la nɛɛ shi, ni asaŋ wɔleee mɔ hu ni gbe lɛ. Yehowa, ofainɛ, Ona omaŋ Israel ni oyakpɔ̃ lɛ mɔbɔ koni okɛ gbɔmɔ nɛɛ la shi ni ashwie yaka nɛɛ sɔ̃ akatere Israel. Nyɛtsɔa nɛkɛ gbɛ nɔ, koni nyɛfea nɔ ni Yehowa etsɔɔ akɛ afee lɛ, koni nyɛkɛjie mɔ ni efeko efɔŋ lɛ la yi sɔ̃ kɛjɛ Israel nɔ. Ta mli yeinomii. Kɛji otee ta, ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ha oye ohenyɛlɔi lɛ anɔ kunim, ni omɔ nomii, ni yoo fɛɛfɛo ko yɛ nomii lɛ ateŋ, ni osumɔ lɛ, ni otao akɛ oŋɔ lɛ ofee oŋa lɛ, no lɛ kɛ yoo lɛ aya owe, ni oha eshɛ eyi, ni ejie ewaabi anaa, ni etsake enom atade lɛ. Yoo lɛ ahi owe lɛ, ni efo etsɛ kɛ enyɛ kɛyashi nyɔɔŋ kome. No sɛɛ dani oŋɔ yoo lɛ koni otsɔ ewu, ni lɛ hu etsɔ oŋa. Kɛji eshɛ be ko ni osumɔɔɔ yoo lɛ dɔŋŋ lɛ, no lɛ oŋmɛɛ yoo lɛ he koni eye ehe tswaa, koni eya he ni lɛ esumɔɔ. Obɛ hegbɛ akɛ ohɔɔ yoo lɛ oheɔ shika, ni okaye lɛ nyɔŋ hu, ejaakɛ ona ota ehe. Binuu kromɔ gbɛnaanɔ. Kɛji nuu ko yɛ ŋamɛi enyɔ, ni esumɔɔ mɔ kome lɛ, shi esumɔɔɔ mɔ kome, ni ekɛ yei enyɔ lɛ fɛɛ fɔ bihii, shi eŋa ni esumɔɔ esane lɛ binuu lɛ ji kromɔbi lɛ, kɛji shɛ be ni ebaaja egboshinii eha ebii lɛ, ebɛ hegbɛ akɛ eŋɔɔ yoo ni esumɔɔ esane lɛ binuu akɛ ekromɔ binuu yɛ yoo ni esumɔɔɔ esane lɛ binuu lɛ najiaŋ. Yoo ni esumɔɔɔ esane lɛ binuu lɛ ji ekromɔbi, ni lɛ eŋɔ egboshinii lɛ fɛɛ mlijaa lɛ toi enyɔ lɛ eha akɛ kromɔbi gbɛnaanɔ. Bi toigbolɔ he akpɔ. Kɛji mɔ ko yɛ binuu toigbolɔ kɛ atuatselɔ, bi ni booo efɔlɔi atoi, tsɛbelɛ amɛmiikã lɛ nɔŋŋ, shi ebooo toi lɛ, no lɛ fɔlɔi lɛ aŋɔ lɛ kɛya amɛmaŋ lɛ mli onukpai lɛ ahiɛ yɛ koishi. Amɛkɛɛ maŋ lɛ onukpai lɛ akɛ, wɔbi nɛɛ toigbolɔ kɛ atuatselɔ ni, ebooo wɔtoi lɛ, ni enyɛŋtswi ebɔɔ, ni etɔɔ daa hu. Maŋ lɛ mli hii fɛɛ atswa lɛ tɛ koni egbo, bɔ ni afee ni akɛjie su fɔŋ lɛ yɛ nyɛteŋ. Israel fɛɛ baanu nɔ ni ba lɛ, ni amɛbaashe gbeyei. Mlai srɔtoi. Kɛji abu efɔŋfeelɔ ko gbele fɔ, ni asɛŋ lɛ yɛ tso nɔ lɛ, akaha egbonyo lɛ miihi tso lɛ nɔ ni je ŋtsɛre nɔ. Afumɔ lɛ gbi nɔ ni asɛŋ lɛ lɛ nɔŋŋ, ejaakɛ nɛkɛ gbɔmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ loomɔ kã enɔ, koni nyɛkabule shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛha nyɛ lɛ. Yitso 22. Kɛji ona onyɛmi tsina loo etoo ni edu gbɛ lɛ, kaatsɔ ohiɛ oto afã, shi moŋ kplamɔ kooloo lɛ kɛku sɛɛ oyaha onyɛmi lɛ. Kɛji nɔtsɛ lɛ shia bɛŋkɛɛɛ bo, aloo oleee lɛ lɛ, no lɛ kplamɔ kooloo lɛ kɛya bo diɛŋtsɛ owe, koni kooloo lɛ ahi oŋɔɔ kɛyashi nɔtsɛ lɛ aaababi shi, ni okɛ enii aku sɛɛ aha lɛ. Nɛkɛ nɔŋŋ ofee onyɛmi teji, loo etade, loo enɔ fɛɛ nɔ ni elaaje ni oona. Okaho he ni otee. Kɛji ona onyɛmi teji loo etsina ni egbee shi lɛ, kaaho ehe ni otee. Shi moŋ, ye obua koni awo kooloo lɛ nɔ adamɔ shi. Yoo akawo hii atade, ni nuu akawo yei atade, ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ miihi mɔ ni feɔ nakai. Kɛji ona loofɔlɔ tsu, eyɛ tso nɔ jio, eyɛ shikpɔŋ jio, ni loofɔlɔ nyɛ lɛ bu ebii lɛ loo ewɔji lɛ anɔ yɛ mli lɛ, kaamɔ loofɔlɔ nyɛ lɛ kɛ ebii lɛ fɛɛ kɛtee. Obaanyɛ omɔmɔ loofɔlɔ bii lɛ ni oŋmɛɛ loofɔlɔ nyɛ lɛ he, ni ebaahi eha bo, ni owala sɛɛ baatsɛ hu. Kɛji oma tsu hee lɛ, foo afabaŋ okɛbɔle tsu lɛ yiteŋ naabu fɔfɔo lɛ, koni mɔ ko akaje tsu lɛ yiteŋ ebagbee shi, ni obaye ela yi sɔ̃. Kaadu nɔ kroko ofutu wein yɛ owein trom mli. No lɛ ŋmɔ lɛ mli nii fɛɛ kwa, wein yibii lɛ ni jio, nii ni odu ofutu lɛ lɛ ni jio, baatsɔ nɔ krɔŋkrɔŋ, ni fɛɛ baaŋmɛɛ bo. Kaatsa tsina kɛ teji fɛɛ okɛhu. Kaawo atade ni akɛ odonti kpaa kɛ kuntu kpaa loo lɛ asaasa. Feemɔ awanya owo otade koji ejwɛ lɛ fɛɛ naa kɛkpe. Oblayoo fro he mujiwoo he mlai. Kɛji nuu yaŋɔ yoo, ni beni ekɛ lɛ ena bɔlɛ sɛɛ lɛ, eba mli akɛ shi esumɔɔɔ yoo lɛ dɔŋŋ, ni no hewɔ lɛ efolɔ hiɛgbeji asaji eshwie yoo lɛ nɔ akɛ beni ekɛ lɛ bɔ lɛ enaaa lɛ akɛ oblayoo fro lɛ. No lɛ oblayoo fro lɛ fɔlɔi lɛ akɔ okadi ni yeɔ he odase akɛ amɛbi lɛ oblayoo fro ni lɛ kɛya onukpai lɛ ahiɛ yɛ maŋ koi lɛ shi. Oblayoo lɛ tsɛ lɛ akɛɛ onukpai lɛ akɛ: Mikɛ mibiyoo nɛɛ ha nuu nɛɛ gbala, shi amrɔ nɛɛ ekɛɛ etaooo lɛ. No hewɔ lɛ efolɔ higuɔgbee saji eshwie mibiyoo lɛ nɔ akɛ enaaa lɛ oblayoo fro. Shi naa okadi ni tsɔɔ akɛ mibiyoo lɛ oblayoo fro ni. No sɛɛ lɛ fɔlɔi lɛ alɛ mama lɛ mli amɛtsɔɔ maŋ onukpai lɛ. Maŋ onukpai lɛ amɔ nuu lɛ koni agwao lɛ. Gwaomɔ lɛ sɛɛ lɛ, agbe lɛ shika gbele jwiɛtɛi shekeli 100. Ni akɛ shika nɛɛ aha oblayoo lɛ tsɛ lɛ, ejaakɛ nuu lɛ ewo Israel fɔmɔbi oblayoo fro lɛ he muji yakatswaa. Yoo lɛ atsa nɔ ni ekɛ nuu lɛ ahi shi akɛ eŋa. Ni nuu lɛ bɛ hegbɛ akɛ eshwieɔ yoo nɛɛ kɛyashi lɛ nuu lɛ aashi jeŋ. Shi kɛji sane nɛɛ yɛ mli anɔkwale akɛ nuu lɛ enaaa yoo lɛ akɛ oblayoo fro lɛ, maŋ onukpai lɛ akpala oblayoo lɛ kɛjɛ etsɛ agbo naa, koni maŋ lɛ mli hii atswa oblayoo lɛ tɛ ni egbo. Ejaakɛ efee hiɛgbejianii yɛ Israel, akɛ ele nuu dani eshi etsɛ we lɛ etee gbala. Kɛtsɔ nɛkɛ gbɛ nɔ lɛ, nyɛbaajie su fɔŋ nɛɛ kɛjɛ nyɛteŋ. Kɛji ana nuu ko ni ekɛ mɔ ko ŋa miina bɔlɛ lɛ, agbe nuu lɛ kɛ yoo lɛ fɛɛ, koni akɛgu su fɔŋ nɛɛ yɛ Israel. Kɛji atsɛ oblayoo fro ko he baa, ni nuu kroko kɛ lɛ kpe yɛ maŋ lɛ mli, ni ekɛ lɛ na bɔlɛ lɛ, no lɛ nyɛkpalaa nuu lɛ kɛ yoo lɛ fɛɛ kɛyaa nakai maŋ lɛ agbo lɛ naa, koni atswa amɛ tɛ yɛ jɛi ni amɛgboi. Yoo lɛ sa gbele, ejaakɛ maŋteŋ eyɔɔ, ni ebaanyɛ ebo etsɛ, shi ebooo. Nuu lɛ hu sa gbele, ejaakɛ efite enaanyo ŋa. Kɛtsɔ nɛkɛ gbɛ nɔ lɛ, nyɛbaagu su fɔŋ nɛɛ yɛ nyɛteŋ. Shi kɛji ŋa mli nuu lɛ na oblayoo ni atsɛ ehe baa lɛ yɛ, ni nuu lɛ mɔ lɛ, ni ekɛ lɛ na bɔlɛ lɛ, no lɛ agbe nuu lɛ kome pɛ. Oblayoo lɛ, akafee lɛ nɔ ko, ejaakɛ efeko nɔ fɔŋ ko ni sa akɛ agbe lɛ yɛ no hewɔ. Bɔ ni mɔ ko teɔ shi etuaa enaanyo ni egbeɔ lɛ lɛ, nakai nɔŋŋ ji nɛkɛ sane nɛɛ. Ejaakɛ mɔ nuu lɛ mɔ oblayoo ni atsɛ ehe baa lɛ yɛ ŋa lɛ mli, ni ekɛ lɛ na bɔlɛ lɛ, ni oblayoo lɛ bolɔ, shi mɔ ko bɛ jɛi ni aaahere lɛ. Kɛji nuu ko kɛ oblayoo fro ni mɔ ko etsɛko ehe baa kpe, ni emɔ lɛ, ni ekɛ lɛ na bɔlɛ lɛ, nuu lɛ awo oblayoo fro yi nii, ni ji jwiɛtɛi shekeli 50, eha oblayoo fro lɛ tsɛ. Yoo lɛ atsɔ nuu lɛ ŋa, ejaakɛ nuu lɛ ni nyɛ oblayoo lɛ nɔ, ni ekɛ lɛ na bɔlɛ lɛ. Asaŋ, nuu lɛ wala beiaŋ fɛɛ lɛ, enyɛŋ yoo nɛɛ eshwie gbi ko gbi ko. Nuu ko nuu ko bɛ hegbɛ ni ekɛ etsɛ ŋa loo etsɛ hemɔ naa bɔlɛ, koni ekɛshwie etsɛ hiɛ shi. Yitso 23. Mɛi ni jeee Yehowa webii. Nuu ni afo enuŋtso aloo asa lɛ lɛ, ekaya Yehowa gwabɔɔ lɛ mli. Ajwamaŋbi ko akaba Yehowa gwabɔɔ lɛ mli, ni eshwiei kɛyashi yinɔ ni ji 10 lɛ nɔ bii tete akaba Yehowa gwabɔɔ lɛ mli kɔkɔɔkɔ. Amonnyo loo Moabnyo akaba Yehowa gwabɔɔ lɛ mli. Amɛshwiei ayinɔ ji 10 lɛ nɔ bii tete, amɛteŋ mɔ ko mɔ ko akaba gwabɔɔ lɛ mli gbi ko gbi ko. Ejaakɛ beni nyɛjɛ Ijipt ni nyɛba lɛ, amɛhiɛɛɛ niyenii kɛ nu amɛkɛbakpee nyɛ. Shi moŋ amɛyabɔ Beor binuu Balaam apaa kɛjɛ Petor yɛ Mesopotamia akɛ ebalomɔ nyɛ. Shi Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ booo Balaam toi, shi moŋ eha loomɔ lɛ tsɔ jɔɔmɔ ha nyɛ, ejaakɛ Yehowa miisumɔ nyɛ. Nyɛkataoa amɛ ekpakpa loo ejurɔyeli kɔkɔɔkɔ. Nyɛkanyɛŋea Edombii, ejaakɛ nyɛnyɛmimɛi ji amɛ, ni nyɛkanyɛŋea Ijiptbii hu, ejaakɛ nyɛyato gbɔ yɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ pɛŋ. Amɛshwiei ayinɔ ni ji etɛ kɛyaa lɛ nɔ bii baanyɛ amɛba Yehowa gwabɔɔ lɛ mli. Muji akahi tabilɔi ahe. Kɛji nyɛfata ni nyɛkɛ nyɛhenyɛlɔi yawu ni nyɛyato shi yɛ he ko lɛ, nyɛlea nyɛhe nɔkwɛmɔ koni nyɛkafee nɔ fɔŋ ko nɔ fɔŋ ko. Kɛji muji ba nuu ko he yɛ shitoohe lɛ mli, ejaakɛ eshwie ehe shi nyɔɔŋ lɛ, no lɛ gbɔmɔ nɛɛ aje shitoohe lɛ mli koni eyahi sɛɛ flɛŋŋ. Gbɛkɛ naashi mli lɛ, ekɛ nu aju ehe, ni kɛ hulu nyɔ shi lɛ, eku esɛɛ eba shitoohe lɛ mli. Atɔ he ko akɛ kuŋtso yɛ shitoohe lɛ sɛɛ, koni aya jɛi. Mɔ ni miiya kuŋtso nɔ ahiɛ tso hu afata etawuu nii he. Ekɛ tso nɛɛ atsa bu koni esɔ nɔ, ni kɛji egbe naa lɛ, etsi wamɔ lɛ nɔ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ yɛ jɛi bɔ ni afee ni ebu nyɛhe, ni asaŋ eha nyɛye nyɛhenyɛlɔi lɛ anɔ kunim. No hewɔ lɛ, muji nɔ ko akahi shitoohe lɛ mli, koni eha Yehowa kpa yɛ nyɛsɛɛ. Mlai krokomɛi. Kɛji nyɔŋ ko jo foi yɛ enuŋtsɔ ŋɔɔ, ni ebaba Israelbii abo lɛ, akakpale nyɔŋ lɛ ayaha enuŋtsɔ lɛ. Nyɛhaa ekɛ nyɛ ahia shi yɛ nyɛmaji lɛ ateŋ nɔ ni lɛ esumɔɔ mli, ni nyɛkayea lɛ nyɔŋ. Israel fɔmɔbi, nuu ni jio, yoo ni jio, akafee ehejamɔhe lɛ mli ajwamaŋbɔlɔ. Nuu ni jio, yoo ni jio, mɔ ko mɔ ko kɛ ajwamaŋbɔɔ mli shika akabaha yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ mli yɛ shitoo ko hewɔ. Ejaakɛ Yehowa miihi jamɔhe lɛ mli ajwamaŋbɔɔ lɛ kɛ shika lɛ fɛɛ. Kɛji ofa onyɛmi Israelnyo shika, loo niyenii, loo nɔ ko ni aheɔ ehe kpa lɛ, lɛ lɛ kaahe lɛ nii lɛ he kpa. Mɔ kpɔŋ lɛ, hemɔ lɛ nii lɛ he kpa, shi Israelnyo lɛ, kaahe lɛ nii he kpa. Nyɛyea mla nɛɛ nɔ, ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ baajɔɔ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaatsu nɔ yɛ shikpɔŋ ni nyɛyaanyiɛ aŋɔ nɛɛ nɔ. Kɛji owo Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ shi lɛ, kaaha shiwoo lɛ nɔyeli lɛ sɛɛ miitsɛ, ejaakɛ Yehowa baabi bo nyɔmɔ yɛ shiwoo lɛ he, ni no aaafee esha aha o. Ejeee tɔmɔ kɛji owooo Yehowa shi, shi kɛji ona owo shi lɛ, esa akɛ ojwɛŋ nɔ koni oye shiwoo lɛ nɔ, bɔ ni owo Yehowa shi lɛ tsuijurɔ naa lɛ. Kɛji otee onaanyo weintrom mli lɛ, obaanyɛ oye wein yibii lɛ bɔ ni oonyɛ. Shi moŋ okatsɛ yibii lɛ eko owo onii amli akɛ okɛmiiya shia. Kɛji oyabote onaanyo ŋmaamɔ mli lɛ, obaanyɛ okɛ onine aku ŋmaa lɛ eko ni okpe bɔ ni oonyɛ. Shi okɛ nikplamɔ kakla akakpla ŋmaa lɛ. Yitso 24. Gbalamigbalamɔ kɛ gbalambotemɔ ekoŋŋ. Kɛji nuu ko ŋɔ yoo ko efee eŋa, ni fee sɛɛ lɛ nuu lɛ naaa yoo lɛ he miishɛɛ, ejaakɛ ena hiɛgbejianii ko yɛ yoo lɛ he, ni no hewɔ lɛ eŋma mligbalamɔ wolo ekɛwo yoo lɛ dɛŋ, ni eha eje ewe lɛ, ni yoo nɛɛ tee ni eyagba nuu kroko, ni sɛɛkpee wu nɛɛ hu eyasumɔɔɔ yoo lɛ, ni lɛ hu eŋma mligbalamɔ wolo ekɛwo yoo lɛ dɛŋ, ni eha eje ewe, aloo sɛɛkpee nuu nɛɛ gbo lɛ, no lɛ yoo nɛɛ klɛŋklɛŋ wu ni shwie lɛ lɛ akaŋɔ yoo lɛ ekɛmiifee eŋa ekoŋŋ, ejaakɛ abule yoo lɛ. Nyɔŋmɔ miihi nɛkɛ gbalashihilɛ. Nyɛkafea nɛkɛ esha ni nyɛkɛmiibule shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ akɛ nyɛnɔ lɛ. Mlai krokomɛi. Kɛji nuu ko kpee yoo hee lɛ, ekaya ta, ni akɛ nitsumɔ ko nitsumɔ ko akafu enɔ akɛ etsu. Aha eye ehe afi naa kplɔ yɛ eshia teŋ, koni eha eŋa ni ekpee lɛ mii ashɛ ehe. Mɔ ko akahe enaanyo wiɛ loo wiɛbi akɛ awabato nɔ. Ejaakɛ kɛji efee nakai lɛ, belɛ gbɔmɔ wala eheɔ akɛ awaba lɛ. Kɛji ana mɔ ko ni eju enyɛmi Israelnyo, ni eye lɛ nyɔŋ, aloo eyahɔɔ lɛ lɛ, agbe nakai gbɔmɔ lɛ, koni akɛgu nɛkɛ nɔ fɔŋ nɛɛ yɛ nyɛteŋ. Kɛji hewolo nɔ hela gbonyo ko mɔ mɔ ko lɛ, ekwɛ ni ahi, ni ejwɛŋ nɔ, ni efee bɔ ni osɔfoi ni ji Levibii lɛ aaatsɔɔ lɛ akɛ efee lɛ pɛpɛɛpɛ. Nyɛjwɛŋa nɔ, ni nyɛfea bɔ ni mitsɔɔ osɔfoi lɛ pɛpɛɛpɛ. Nyɛkaia nɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ fee Miriam yɛ gbɛ lɛ nɔ beni nyɛjɛ Ijipt nyɛba lɛ. Kɛji ofa onaanyo ko nɔ ko lɛ, kaatuu lɛ kɛtee eshia mli koni oyahe nɔ ni ekɛbaato bo awaba lɛ. Shi moŋ, damɔ agbo naa, ni mɔ ni okɛ nii lɛ efa lɛ lɛ, kɛ nɔ ni ekɛtoɔ awaba lɛ baaje kpo ekɛbaha bo. Kɛji ohiafo ji lɛ lɛ, kaaha ehebolɛ hi oŋɔɔ ni obu kɛwɔ ni je tsɛre nɔ. Kpalemɔ oha lɛ kɛji hulu yaanyɔ shi, bɔ ni afee ni ohiafo lɛ ana ehebolɛ ebu kɛwɔ koni eda bo shi, ni osane baasa Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Kaawo apaafonyo ohiafo ni efi lɛ yi. Nyɛnyɛmi Israelnyo ni jio, gbɔi ni yɔɔ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ yɛ nyɛmaji lɛ amli lɛ ateŋ eko ni jio, akawa lɛ yi. Wo lɛ gbi lɛ nɔ apaa ni obɔle lɛ he nyɔmɔ dani hulu anyɔ shi. Ejaakɛ ohiafo ji lɛ, ni nakai nyɔmɔwoo lɛ nɔŋŋ ebɔleɔ, koni ekafo etsɛ Yehowa ewo bo, ni no tsɔ esha eha bo. Tsɛmɛi akagbo bii ayi gbele, ni bii hu akagbo tsɛmɛi ayi gbele. Mɔ fɛɛ mɔ agbo yɛ lɛ diɛŋtsɛ efɔŋ ni efee hewɔ. Kaatsɔ gbɔ loo awusa sane hiɛ obu shi, ni kaahe okulafo he bo akɛ awaba. Shi nyɛkaia akɛ, aye nyɛ nyɔŋ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpɔ nyɛ kɛjɛ jɛi. No hewɔ ni miwoɔ nyɛ kita nɛɛ koni nyɛye nɔ lɛ. Kɛji okpa oŋmɔshinii ni ohiɛ kpake ekome nɔ yɛ ŋmɔ lɛŋ lɛ, kaaku osɛɛ oyawo. Shi moŋ oshi oha gbɔ kɛ awusa kɛ okulafo, bɔ ni afee ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ ajɔɔ onine naa nitsumɔi fɛɛ nɔ. Kɛji otse omutso yibii sɛɛ lɛ, kaaku osɛɛ okpa niji lɛ anɔ dɔŋŋ otsirɛ nɔ ni eshwɛ lɛ, shi nomɛi oha gbɔ kɛ awusa kɛ okulafo. Kɛji otse owein trom mli yibii sɛɛ lɛ, kaaye kpɛkpɛo yɛ trom lɛ mli dɔŋŋ. Shi yibii ni eshwɛ kpɛkpɛo lɛ oha gbɔ kɛ awusa kɛ okulafo. Nyɛkaia akɛ nyɔji ji nyɛ yɛ Ijipt, ni no hewɔ ni miwoɔ nyɛ kitai akɛ nyɛfee nɛkɛ lɛ. Yitso 25. Kɛji mɛi enyɔ miibe, ni amɛkɛ amɛsane lɛ tee kojomɔhe koni akojo lɛ, mɔ ni yeɔ bem lɛ abu lɛ bem, ni mɔ ni yeɔ fɔ lɛ abu lɛ fɔ. Kɛji mɔ ni eye fɔ lɛ sa yi lɛ, kojolɔ lɛ aha abu lɛ shi, koni ayi lɛ kpaa yɛ lɛ kojolɔ lɛ ehiɛ yɛ efɔŋ ni efee lɛ naa. Kɛji efaaa aahu lɛ, atswa lɛ kpaa 40. Akateke nɔ, no lɛ ashwie onyɛmi Israelnyo lɛ hiɛ shi yɛ ohiɛ. Tsina ni gbeleɔ abele lɛ, akawo enaabu kotoku. Nɔ ni afee aha nyɛmi ni egbo. Kɛji nyɛmimɛi hii enyɔ hi shi yɛ he kome, ni amɛteŋ mɔ kome gbo ni ebɛ binuu lɛ, mɔ ni egbo lɛ ŋa lɛ akashi weku lɛ mli eyagbamɔ kpɔŋ. Ewu ni egbo lɛ nyɛmi nuu lɛ gbɛnaa ji akɛ eŋɔ yoo lɛ akɛ eŋa koni etsu wu gbɛnaa nii eha lɛ. Kromɔ binuu ni yoo nɛɛ aaafɔ lɛ, atsɔ nuu ni egbo lɛ bi kɛ niyelɔ, bɔ ni afee ni mɔ ni egbo lɛ gbɛi akalaaje yɛ Israelbii ateŋ. Shi kɛji mɔ ni egbo lɛ nyɛmi nuu lɛ sumɔɔɔ akɛ eŋɔɔ enyɛmi lɛ ŋa lɛ, no lɛ enyɛmi nuu lɛ ŋa lɛ aya maŋ onukpai lɛ aŋɔɔ yɛ maŋ koi lɛ shi, ni eyakɛɛ amɛ akɛ, miwu nyɛmi nuu lɛ sumɔɔɔ akɛ ekɛ mi awo shwiei aha enyɛmi nuu lɛ koni enyɛmi lɛ gbɛi akalaaje yɛ Israel. Esumɔɔɔ akɛ etsuɔ wu nyɛmi nuu gbɛnaa nii ehaa mi. Kɛji eba lɛ nakai lɛ, maŋ onukpai lɛ atsɛ mɔ ni egbo lɛ nyɛmi nuu lɛ, koni amɛkɛ lɛ awie he. Kɛji gbɔmɔ nɛɛ ma nɔ mli ekɛɛ akɛ, misumɔɔɔ akɛ maŋɔ lɛ akɛ miŋa lɛ, no lɛ gbɔmɔ nɛɛ nyɛmi nuu lɛ okulafo lɛ atsi ebɛŋkɛ ewu lɛ nyɛmi nuu lɛ yɛ onukpai lɛ fɛɛ ahiɛ, koni ejie nuu lɛ tokota nane kome yɛ ehe, ni efɛ lajɔ eshwie nuu lɛ hiɛ, ni no sɛɛ lɛ ekɛɛ akɛ, nɔ ni sa nuu ni sumɔɔɔ akɛ esaa enyɛmi nuu we nɛ. Ni nɛkɛ gbɔmɔ lɛ abaatsɛ ewe yɛ Israel akɛ mɔ ni ajie etokota we. Mlai krokomɛi. Kɛji hii miinɔ, ni amɛteŋ mɔ kome ŋa tsi ebɛŋkɛ, koni ebahere ewu lɛ yɛ enaanyo ni enine etsɔ ewu lɛ nɔ dɛŋ, Ni yoo nɛɛ kpa enine mli ekɛmɔ nuu kome lɛ nuŋtsɔ lɛ. Afo yoo nɛɛ nine lɛ. Akana yoo lɛ mɔbɔ ko kwraa. Kaato nsɛnii tɛi srɔtoi enyɔ, nɔ ni shɛɔ kɛ nɔ ni shɛɛɛ yɛ oflɔtɔ mli. Ni kaato susumɔ nii hu srɔtoi enyɔ yɛ shia, nɔ ni da kɛ nɔ ni edaaa. Nyɛhaa nsɛnii tɛ kɛ susumɔ nii lɛ ashɛa shishiishi, koni nyɛwala sɛɛ atsɛ yɛ shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ miihi mɛi fɛɛ ni shishiuɔ mɔ. Nyɛkaia nɔ ni Amalekbii lɛ fee nyɛ yɛ gbɛteŋ beni nyɛjɛ Egypt nyɛba lɛ, bɔ ni amɛyasheee Nyɔŋmɔ gbeyei, ni no hewɔ lɛ amɛjɛ nyɛsɛɛ gbɛ ni amɛtua nyɛ, beni etɔ nyɛ ni nyɛtɔ biti lɛ, ni amɛgbegbee nyɛsɛɛbii fɛɛ ni egbɔjɔ lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, kɛji Yehowa nyɛ Nyɔŋmɔ lɛ eha nyɛhe ejɔ nyɛ yɛ nyɛhenyɛlɔi fɛɛ ni bɔle nyɛ lɛ adɛŋ lɛ, nyɛbulea Amalekbii lɛ ashishi kwraa koni akakai amɛ dɔŋŋ yɛ jeŋ. Nyɛhiɛ akakpa nɔ. Yitso 26. Ŋmaakpamɔ. Kɛji oyashɛ shikpɔŋ ni Yehowa kɛhaa bo akɛ onɔ lɛ nɔ, ni oŋɔ shikpɔŋ lɛ, ni ohi nɔ lɛ, okɛ klɛŋklɛŋ nii ni obaakpa yɛ oŋmɔ mli yɛ shikpɔŋ ni Yehowa eŋɔ eha bo lɛ nɔ lɛ, eko awo kɛntɛŋ mli koni okɛya he kome ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ. Yaa osɔfo ni tsuɔ jɛi nii nakai be mli lɛ ŋɔɔ, ni oyakɛɛ lɛ akɛ, Miikɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ yɛ Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ akɛ mibashɛ shikpɔŋ lɛ ni Nuŋtsɔ lɛ wo wɔtsɛmɛi lɛ ehe shi akɛ ekɛbaaha wɔ lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ osɔfo lɛ baahe kɛntɛŋ lɛ yɛ odɛŋ, koni ekɛma Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ. No sɛɛ lɛ, okɛɛ yɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ akɛ, Aramnyo ni ebɔko ji mitsɛ. Ekɛ mɛi fioo ko tee Egypt, ni eyato gbɔ yɛ jɛi. Shi eshwiei ayi bafa, ni etsɔ maŋ kpeteŋkpele ni he wa yɛ jɛi. Shi Egyptbii lɛ hiɛ wɔ soisoi, ni amɛwa wɔyi, ni amɛye wɔ nyɔŋ. Kɛkɛ ni wɔbolɔ wɔtsɛ Yehowa wɔtsɛmɛi lɛ a-Nyɔŋmɔ lɛ, ni ebo wɔ toi, ni ena bɔ ni ahaoɔ wɔ lɛ, kɛ deŋme ni wɔgboɔ lɛ, kɛ nyɔŋ ni ayeɔ wɔ lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa bakpɔ̃ wɔ yɛ Egypt, yɛ ehewalɛ kɛ enineshiwalɛ naa. Eha naakpɛɛ kɛ gbeyei nibii ba ni ekɛto okadi, ni ekɛ wɔ eba biɛ nɛɛ, ni ekɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ha wɔ, shikpɔŋ ni ewo fɔ, ni baa nii babaoo lɛ. No hewɔ lɛ naa, mikɛ shikpɔŋ ni bo Yehowa okɛha mi lɛ nɔ klɛŋklɛŋ ŋmɔshi nii ni mikpa lɛ eko eba. Enɛ sɛɛ lɛ, okɛ kɛntɛŋ lɛ ama Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, ni oja yɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Onyɛ nibii kpakpai fɛɛ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ eduro bo lɛ he, bo kɛ owe lɛ mli bii, kɛ Levibii, kɛ gbɔi ni kɛ bo yɔɔ lɛ. Afi ni ji etɛ lɛ nɔ, ni ji mlijaa 10 mli ekomekome hamɔ afi lɛ, kɛji okɛ oŋmɔshi nii mlijaa 10 mli ekomekome lɛ eha Levibii lɛ, kɛ gbɔi lɛ, kɛ awusai lɛ, kɛ okulafoi lɛ ogbe naa, koni amɛna nii amɛye yɛ nyɛmaji lɛ amli lɛ, yaakɛɛ yɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ akɛ: Mijie nii krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ minii mli yɛ miwe lɛ, ni mikɛha Levibii, kɛ gbɔi, kɛ awusai, kɛ okulafoi, bɔ ni owo mi shi akɛ mifee lɛ. Mitɔko kita lɛ eko nɔ, ni mihiɛ hu kpako kita ko nɔ. Miyeko nii nɛɛ ni mijie lɛ eko yɛ mikɔmɔyeli beiaŋ lɛ, mifiteko nii lɛ eko beni mibule mihe lɛ, mikɛ eko hu eshãko afɔle mihako gbonyo ko. Miye Yehowa mi-Nyɔŋmɔ lɛ gbee nɔ, ni mifee nɔ fɛɛ nɔ ni owo mi shi akɛ mifee lɛ. Jɛɛ oshihilɛhe krɔŋkrɔŋ ni yɔɔ ŋwɛi lɛ, ni okwɛ koni ojɔɔ omaŋ Israel kɛ shikpɔŋ kpakpa ni baa nii ni okɛha wɔ lɛ, tamɔ bɔ ni okã wɔtsɛmɛi lɛ kita lɛ. Yehowa diɛŋtsɛ webii. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ miiwo bo kita akɛ oye ekpɔi kɛ emlai lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, kwɛmɔ jogbaŋŋ koni okɛ otsui kɛ onyɛmɔ fɛɛ aye nɔ. Ogba mli kpoo ŋmɛnɛ okɛɛ Yehowa akɛ, lɛ ji o-Nyɔŋmɔ, ni obaaba ojeŋ bɔ ni etaoɔ lɛ, ni obaaye ekpɔi lɛ kɛ ekitai lɛ kɛ emlai lɛ anɔ, ni obaabo lɛ toi. Yehowa hu egba mi kpoo ekɛɛ o ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ ji o tamɔ bɔ ni ewo o shi lɛ, ni ebi o koni oye ekitai lɛ fɛɛ nɔ, koni yɛ yijiemɔ kɛ gbɛi kɛ anunyam gbɛfaŋ lɛ, Israel agbojee akwɔ fe maji fɛɛ agbojee yɛ je lɛ mli. Otsɔ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ maŋ krɔŋkrɔŋ bɔ ni ekɛɛ lɛ. Yitso 27. Nyɔŋmɔ mlai ni akpɛ yɛ tɛi anɔ. Agbɛnɛ, Mose kpã ewo maŋbii lɛ atoiiaŋ yɛ Israel maŋ onukpai lɛ ahiɛ, ni ekɛɛ akɛ, Nyɛyea kitai fɛɛ ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ nɔ. Ni gbi nɔ ni nyɛaafo Yordan faa lɛ kɛya shikpɔŋ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ lɛ, nyɛholea tɛi kpelei nyɛmamɔa shi, ni nyɛmaa hiɛ, ni amɛnɔ afee trotro. Koni nyɛŋma nɛkɛ mlai nɛɛ fɛɛ nyɛwo amɛnɔ, ni nyɛkɛya shikpɔŋ kpakpa ni baa nii ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa nyɛ lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni ewo nyɛtsɛmɛi lɛ shi eto lɛ. Kɛji nyɛfo Yordan faa lɛ kɛtee lɛ, nyɛkɛ tɛi ni miwoɔ nyɛ he kita ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ amamɔ shi yɛ Ebal ŋɔɔ lɛ nɔ, ni nyɛmaa hiɛ ni amɛnɔ afee trotro. Nyɛmaa afɔleshaa latɛ yɛ jɛi nyɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, kɛ tɛi ni akɛ dade naa esako amɛhe dã. Ejaakɛ afɔleshaa latɛ fɛɛ afɔleshaa latɛ ni amaa kɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, akɛ tɛi ni dade naa esako he ama. Nyɛshãa shãa afɔlei yɛ nɔ nyɛkɛhaa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛshãa shidaa afɔlei lɛ hu yɛ jɛi, ni nyɛyea nii yɛ jɛi koni nyɛnyaa yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Ni nyɛŋmaa nɛkɛ mlai nɛɛ amli wiemɔi lɛ koni amɛje shi faŋŋ yɛ tɛi lɛ anɔ. Kɛkɛ ni Mose kɛɛ Israel muu lɛ fɛɛ yɛ osɔfoi ni ji Levibii lɛ ahiɛ akɛ, Israelbii, nyɛfea diŋŋ ni nyɛboa toi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛtsɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ maŋ. No hewɔ lɛ, nyɛboa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni nyɛyea ekitai kɛ ekpɔi ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ nɔ. Toigbele he loomɔi. Nakai gbi lɛ nɔŋŋ lɛ, Mose fã Israelbii lɛ akɛ, Kɛji nyɛfo Yordan faa lɛ, akutsei nɛɛ adamɔ Gerizim gɔŋ lɛ nɔ koni amɛjɔɔ maŋ lɛ: Simeon kɛ Levi kɛ Yuda kɛ Isakar kɛ Yosef kɛ Benyamin. Ni akutsei nɛɛ hu adamɔ Ebal gɔŋ lɛ nɔ koni amɛlomɔ: Ruben kɛ Gad kɛ Asher kɛ Zebulon kɛ Dan kɛ Naftali. Ni Levibii lɛ kɛ gbee ni wa akɛɛ Israel muu fɛɛ akɛ: Alomɔ mɔ fɛɛ mɔ ni tsɔɔ ŋaalɔ nilee nɔ ekɛ su loo tso loo dade feɔ amaga ni ejaa lɛ yɛ teemɔŋ, ejaakɛ Yehowa miihi. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni wooo etsɛ loo enyɛ lɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni tsiɔ lɛ kɛ enaanyo teŋ husu nɔ okadi kɛyaa sɛɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni haa shwilafo duɔ gbɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni tsɔɔ gbɔ kɛ awusa kɛ okulafo sane hiɛ buɔ shi, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni kɛ etsɛ ŋa wɔɔ lɛ, ejaakɛ ewo etsɛ hiɛ mama nɔ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni kɛ kooloo fɛɛ kooloo wɔɔ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni kɛ enyɛmi yoo ni ji etsɛ bi loo enyɛ bi wɔɔ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni kɛ eshaayoo ni ji eŋa nyɛ wɔɔ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni gbeɔ enaanyo gbɔmɔ yɛ teemɔŋ lɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni heɔ nyɔɔŋ nii koni eyagbe mɔ ko ni efeko nɔ ko lɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Alomɔ mɔ ni yeee nɛkɛ mlai nɛɛ anɔ, ni no hewɔ lɛ ehaa mlai lɛ ama shi lɛ, ni maŋ muu lɛ fɛɛ ahere nɔ akɛ, Amen. Yitso 28. Toiboo hejɔɔmɔi. Kɛji Kɛji oobo Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni oojwɛŋ nɔ, ni ooye kitai fɛɛ ni miwoɔ bo ŋmɛnɛ nɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ lɛ, no lɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ baawo onɔ gojoo fe shikpɔŋ lɛ nɔ maji fɛɛ. Obaana Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ jɔɔmɔi nɛɛ fɛɛ, ni jɔɔmɔi nɛɛ aaanina bo yɛ he fɛɛ he, kɛji oobo Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbee toi. Aaajɔɔ o yɛ maŋ, ni aaajɔɔ o yɛ ŋmɔshi hu. Aaajɔɔ omusuŋbii, kɛ oŋmɔshi nibaanii, kɛ oshɛŋ kooloi abii, kɛ otoi, kɛ otsinai abii fɛɛ. Aaajɔɔ okɛntɛŋ ni okɛyakpaa nii lɛ kɛ otsese hu. Aaajɔɔ oyaa kɛ obaa mli fɛɛ. Yehowa aaahã oplene ohenyɛlɔi ni aaabatua bo. Amɛaanyiɛ gbɛ kome nɔ kɛbatua bo, shi amɛaatsɔ gbɛi kpawo nɔ amɛaajo foi kɛaaje ohiɛ. Yehowa aaajɔɔ onitsumɔ, ni eeeha oboŋoi ayimɔ obɔbɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni okɛ onine taa he aaashwere, ni eeejɔɔ bo yɛ shikpɔŋ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa bo lɛ nɔ. Yehowa aaaŋɔ bo Israel akɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ krɔŋkrɔŋ, tamɔ bɔ ni ekã okitã lɛ, kɛji oye Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ anɔ, ni oba ojeŋ bɔ ni etaoɔ lɛ. No lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maji lɛ fɛɛ aaana akɛ Yehowa kɛ egbɛi ewo bo akɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ, ni amɛbaashɛ o gbeyei. Yehowa baaha oshwere babaoo, omusuŋbii, kɛ okooloi abii, kɛ oŋmɔshi nibaanii fɛɛ aaashwere yɛ shikpɔŋ lɛ ni ewo otsɛmɛi lɛ he shi akɛ ekɛbaaha o lɛ nɔ. Yehowa aaagbele eŋwɛi nii kpakpai anaa eha o. Eeeha nu anɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ yɛ be ni sa mli. Eeejɔɔ onine naa nitsumɔi fɛɛ nɔ. Ooona nii, ni oofala maji pii nii. Shi bo lɛ, ofaŋ nɔ ko nɔ ko yɛ maŋ ko dɛŋ. Kɛji ooye Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kitai lɛ, ni ji kitai ni miwoɔ bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, ni ookwɛ, ni ooye nɔ pɛpɛɛpɛ, asaŋ kɛji okpalaŋ kɛjeŋ kita ni miwoɔ bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ ateŋ eko he, ni ogbaŋ ninejurɔ loo abɛku, ni oyanyiɛŋ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ, ni oyajaŋ amɛ lɛ, Yehowa aaafee bo yitso, shi jeee lei. Onɔ sɔŋŋ ebaawo, ni ebaŋ bo shi kɔkɔɔkɔ. Toigbele yibii. Shi kɛji aba mli akɛ obooo Yehowa toi, ni ojwɛŋŋ nɔ ni oye ekitai kɛ ekpɔi fɛɛ ni miwoɔ bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ, no lɛ nɛkɛ loomɔi nɛɛ miimɛ bo. Aaalomɔ o yɛ maŋ, ni aaalomɔ o yɛ ŋmɔshi hu. Aaalomɔ okɛntɛŋ kɛ otsese hu. Aaalomɔ omusuŋbii kɛ oŋmɔshi nibaanii kɛ otsinai abii kɛ otoi abii. Aaalomɔ o yɛ oyaa mli, ni aaalomɔ o yɛ obaa mli hu. Yehowa aaalomɔ bo, ni eeeha ojija, ni onijiaŋ aaaje wui yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ooofee mli kɛyashi beyinɔ ni aaafite bo, ni ohiɛ aaakpata oya mli yɛ nibii fɔji ni ofee lɛ hewɔ, ejaakɛ okwa Yehowa. Yehowa aaha oye gbele hela kɛyashi beyinɔ ni oeekpata ohiɛ yɛ shikpɔŋ ni oyaa koni oyaŋɔ kɛfee onɔ lɛ nɔ. Yehowa aaha oye wulɔmɔ fɔŋ kɛ atridii kɛ fuumɔ hela. Ebaaha jeŋ adɔ waa, ni nu enɛŋ, ni kɔɔyɔɔ ni mli edɔ tamɔ la aaatswa, ni nibii aaaŋala. Nibii nɛɛ aaanyiɛ osɛɛ kɛyashi beyinɔ ni ohiɛ aaakpata. Ŋwɛi ni yɔɔ oyiteŋ nɛɛ aaatsɔ tamɔ akɔɔble, ni shikpɔŋ aaatsɔ tamɔ dade. Yehowa aaha shia kɛ mlu atsɔ onu ni aaanɛ aha bo. Amɛaajɛ ŋwɛi amɛbayi bo yɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ kɛyashi beyinɔ ni ohiɛ aaakpata. Yehowa aaha henyɛlɔi aye onɔ. Oonyiɛ gbɛ kome nɔ kɛyatua amɛ. Shi gbɛi kpawo nɔ ootsɔ ojo foi kɛjɛ amɛhiɛ. Osane lɛ baaha shikpɔŋ lɛ nɔ nɔyelihei fɛɛ atsui afã. Ogbonyo aaatsɔ niyenii aha ŋwɛi loofɔji kɛ ŋaŋ kooloi, ni onaŋ mɔ ko po ashwie amɛ kɛjɛ ohe. Yehowa aaha sane ni ye Egyptbii lɛ eko, kɛ fala, kɛ abuasha, kɛ kpla ni ehiii tsamɔ aye bo. Yehowa aaha oye sɛkɛ, ni ooshwila, ni oyiŋ baaka bo. Oogbugbu shi shwane fintiŋŋ tamɔ shwilafo ni yɔɔ duŋ mli be fɛɛ be. Obaatsɔ ogbutsɛ, ni onɔ ko nɔ ko kwraa shwereŋ, ni aaahi bo nyɔŋyeli kɛ ojotswaa sɔŋŋ kɛkɛ daa nɛɛ, ni onaŋ mɔ ko mɔ ko ni aaahere bo. Ootsɛ yoo he baa, shi nuu kroko moŋ ni okɛ lɛ aawɔ. Ooma tsu, shi owɔŋ mli, ni oofee wein trom, shi oyeee mli ni yibii. Ookwɛ nɛkɛ nɔŋŋ ni amɔ tsina agbe, shi onaŋ eloo lɛ eko oye, ni ookwɛ nɛkɛ nɔŋŋ ni amɔ teji akranaa naa kɛya, ni akpaleŋ lɛ abahaŋ bo dɔŋŋ. Abaaha ohenyɛlɔi abamɔmɔ otoi kɛya, ni onaŋ mɔ ko abahere bo. Abaaŋɔ obihii kɛ obiyei akɛ nomii aha mɛi kpɔji be mli ni oona kɛ ohiŋmɛi nɔŋŋ. Ni obaakwɛ amɛsɛɛkuu gbɛ kɛ tɔlɛ daa gbi, shi onyɛŋ he nɔ ko ofee. Maŋsɛɛ maŋ ko ni oleee kwraa aaaba ebalo oŋmɔshii nibaanii kɛ nii ni otsu oto fɛɛ kɛya eyaye. Yi sɔŋŋ kɛkɛ aaawa o, ni shi sɔŋŋ kɛkɛ aaashwishwia o daa nɛɛ, ni ohiɛnaanɔ nii ni oona lɛ aaaye o sɛkɛ. Yehowa aaaha asanei ni anaa jara ni ehiii tsamɔ atsɛrɛ onakutsei anaa kɛ oshwɔji ahe. Ebaatsɛrɛ kɛjɛ oyiteŋ aahu kɛyashi onaneshi. Yehowa aaakpala o kɛ omaŋtsɛ ni oto oha ohe lɛ fɛɛ kɛaatee maŋsɛɛ maŋ ko ni bo loo otsɛmɛi leee mli. Jɛi oooyaja nyɔŋmɔi krokomɛi ni akɛ tso kɛ tɛ fee yɛ. Oootsɔ gbeyei nɔ kɛ naakpɛɛ nɔ ni akɛbaabo abɛ yɛ maji amli he ni Yehowa kɛ bo aaatee lɛ. Okɛ dumɔwui babaoo baaya oyadu yɛ ŋmɔ mli, shi nii fioo pɛ obaana okpa kɛba, ejaakɛ baalabii aaaye tsiimɔ. Oofee wein trom mli, ni obaakura amɛ, shi onaŋ amɛmli wein lɛ eko onu lɛ, onaŋ amɛmli yibii lɛ eko hu oye, ejaakɛ gɔgɔmii aaaye. Obaahi mutsei yɛ okpokpai lɛ fɛɛ anɔ nɛ, shi onaŋ mutso mu okpa. Ejaakɛ omutsei lɛ ayibii lɛ aaakpala be mli ni amɛsrako. Oofɔ bihii kɛ biyei nɛ, shi ohiŋ bi, ejaakɛ aaaŋɔ amɛ fɛɛ nom. Otsei lɛ kɛ oŋmɔshii nibaanii lɛ baalabii aaaye fɛɛ. Gbɔ ni kɛ bo yɔɔ lɛ agbojee aaakwɔ fe ogbojee, shi bo lɛ ogbojee lɛ aaaba shi daa. Lɛ lɛ ebaana nii efa bo, shi bo lɛ onaŋ nɔ ko ofa lɛ. Eeetsɔ yitso, ni bo lɛ ootsɔ lee. Naa, nɛkɛ loomɔi nɛɛ fɛɛ aaaba onɔ, ni amɛaanyiɛ osɛɛ, ni amɛaanina bo yɛ hei fɛɛ kɛyashi beyinɔ ni ohiɛ aaakpata, ejaakɛ obooo Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbee toi, ni oyeee ekitai ni ewo bo lɛ anɔ. Amɛaatsɔ naakpɛɛ okadi amɛha bo kɛ oshwiei kɛaatee naanɔ. Ejaakɛ yɛ nii ni Yehowa jɔɔmɔ ha ona babaoo lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, okɛ miishɛɛ kɛ tsuijurɔ jaaa Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ. No hewɔ lɛ, okɛ hɔmɔ kɛ kumai kɛ yayai kɛ hiamɔ yɛ nibii fɛɛ mli aaasɔmɔ ohenyɛlɔi ni Yehowa baaha abatua bo lɛ. Henyɛlɔi nɛɛ kɛ dade apã aaawo okuɛ kɛyashi beyinɔ ni eeekpata ohiɛ. Yehowa kɛ maŋ ko aaajɛ shɔŋŋ diɛŋtsɛ kɛaajɛ je lɛ naagbee he abatua bo trukaa, shwim tamɔ okropɔŋ filikiɔ, maŋ ko ni onuuu amɛwiemɔ, maŋ ni hiɛ yɔɔ kramakrama. Amɛhiɛ eshwieee onukpa hiɛ lɛ, amɛnaaa gbekɛ mɔbɔ hu. Amɛaaye otsinai abii kɛ oŋmɔshi nibaanii kɛyashi aaakpata ohiɛ. Amɛshiŋ abele loo wein loo mu loo otsinabii loo otoobii lɛ eko amɛhaŋ bo kɛyashi amɛaakpata ohiɛ. Amɛaasa oyi amɛwo omaji lɛ fɛɛ amli kɛyashi omaji lɛ ahe gbogboi grɔŋŋ ni awaje, ni okɛ ohiɛ fɔ̃ nɔ lɛ amɛaakumɔ ogbogboi lɛ amɛshwie shi yɛ shikpɔŋ lɛ fɛɛ ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ kɛhaa bo lɛ nɔ. Hiamɔ ni ohenyɛlɔi aaha ahia bo be mli ni asa oyi lɛ hewɔ lɛ, ooye bo diɛŋtsɛ omusuŋbii, obihii kɛ obiyei ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ eha bo lɛ aloo. Nakai be lɛ mli lɛ, nyɛteŋ nuu ni he jɔ, asaŋ ni ekpaaa niiaŋ po musuŋ aaajo yɛ enyɛmi kɛ eŋa ni eshwɛɛɛ ehe kwraa kɛ emusuŋbii ateŋ mɔ ni eshwɛ eha lɛ tete nɔ, bɔ sɔŋŋ ni ehaŋ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko abi lɛ loo ni eyeɔ lɛ eko. Ejaakɛ oyi ni asa kɛ fimɔ ni ohenyɛlɔi eha efi bo yɛ omaji fɛɛ amli hewɔ lɛ, obɛ nɔ ko nɔ ko dɔŋŋ. Nakai nɔŋŋ nyɛteŋ yoo ni he jɔ ni alɛ lɛ fɔfɔɔle, mɔ ni ekaŋ akɛ eeenyiɛ enane folo, Ejaakɛ eyɛ wurɔmii kɛ bɔdɔbii, musuŋ aaajoo yɛ ewu ni eshwɛɛɛ ehe kwraa, kɛ musuŋ binuu kɛ musuŋ biyoo fɛɛ hu nɔ. Ebaaye lɛ diɛŋtsɛ ebi ni efɔ eŋmɔŋ sɛɛ nii kɛ musuŋ bii nigii. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ he esɛ̃ yɛ omaji lɛ ayi ni ohenyɛlɔ esa kɛ fimɔ ni efi bo lɛ hewɔ. Kɛji okwɛɛɛ ni ahi koni oye nɛkɛ mlai ni aŋma yɛ nɛkɛ wolo nɛɛ mli lɛ anɔ, ni oooshe Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi ni yɔɔ nyam kɛ gbeyei fɛɛ lɛ gbeyei lɛ, no lɛ Yehowa aaaha helai ni anaa wa abaye bo kɛ oshwiei, helai ni anaa wa, asaŋ ni amɛsɛɛ efooo. Eeeha helai lɛ ni osheɔ amɛ gbeyei, nɔ ni ona Egyptbii ye eko lɛ aye bo, ni helai nɛɛ baaka ohe. Hela fɛɛ hela kɛ haomɔ fɛɛ haomɔ hu ni atsiko ta yɛ nɛkɛ mla wolo nɛɛ mli lɛ, Yehowa aaaha eko aye bo kɛyashi beyinɔ ni ohiɛ aaakpata. Tsɛbelɛ sa lɛ nyɛyi fa tamɔ ŋwɛi ŋulamii, shi nyɛyi fioo kɛkɛ aaashwɛ, ejaakɛ nyɛbooo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi. Bɔ ni Yehowa nya he akɛ efee nyɛ ejurɔ koni eha nyɛyi afa lɛ, nakai nɔŋŋ eeenya he akɛ eeekpata nyɛhiɛ koni efite nyɛ, ni aaashwie nyɛ kɛjɛ shikpɔŋ ni nyɛyaanyɛ aŋɔ lɛ nɔ. Ni Yehowa aaagbɛ nyɛ ashwã shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ fɛɛ ateŋ, kɛjɛ je lɛ naagbee he kome kɛyashi naagbee he kome hu, ni nyɛbaaya nyɛyaja tso kɛ tɛ nyɔŋmɔi ni nyɛ loo nyɛtsɛmɛi lɛ leee. Onaŋ hejɔlɛ, ni asaŋ onaŋ nanemɛi ahe hu yɛ maji nɛɛ ateŋ. Aaaha otsui afã, ni ofee yeyeeye kɛ tsuiyeli yɛ jɛi. Oyiŋ aaafee bo kɔshikɔshi yɛ owala he, ni nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ shwaneshwane fɛɛ lɛ, ŋmiŋmi aaamɔ bo, ni oleŋ kɛji oyi aaana wala lo. Leebi lɛ obaakɛɛ akɛ mina ni je ena, ni gbɛkɛ lɛ obaakɛɛ akɛ mina ni je etsɛre. Obaakɛɛ nɛkɛ yɛ ŋmiŋmi ni emɔ bo kɛ ohiɛnaanɔ nii ni onaa lɛ ahewɔ. Ni Yehowa kɛ nyɛ aaawo lɛji amli kɛyaaya Egypt ekoŋŋ, tsɛbelɛ eji gbɛ ko ni ewo nyɛhe shi akɛ nyɛfaŋ dɔŋŋ. Ni nyɛaahɔ̃ɔhɔ̃ɔ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe nyɛha nyɛhenyɛlɔi lɛ akɛ nyɔji hii kɛ nyɔji yei, shi mɔ ko mɔ ko heŋ nyɛ tete. Yitso 29. Yehowa kɛ Israel kpaŋ yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ. Kpaŋmɔ ni Yehowa fã Mose akɛ ekɛ Israelbii lɛ akpaŋ yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli wiemɔi nɛ. Esoro kpaŋmɔ ni Yehowa kɛ Israelbii kpaŋ yɛ Horeb gɔŋ lɛ he lɛ. Mose tsɛ Israel muu lɛ fɛɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛna kɛ nyɛhiŋmɛii nii fɛɛ ni Yehowa fee Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ etsuji lɛ kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ hu yɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Nyɛna haomɔi kpelei lɛ kɛ okadii lɛ kɛ naakpɛɛ nii wuji lɛ. Shi kɛbashi ŋmɛnɛ lɛ, Yehowa hako nyɛ jwɛŋmɔ ni nyɛkɛaanu nɔ ni ba lɛ shishi, loo hiŋmɛii ni nyɛkɛaana nii, loo toii ni nyɛkɛaanu nii. Mi, mikpala nyɛ afii 40 yɛ shia ŋa lɛ nɔ. Nyɛtadei suuu yɛ nyɛhe, nyɛtokotai hu tserɛɛɛ yɛ nyɛnaji. Nyɛhiɛɛɛ aboloo lɛ, nyɛhiɛɛɛ wein loo daa ni wa. Shi Yehowa ha nyɛ nyɛhehiamɔ nii fɛɛ, koni nyɛkɛna nyɛle akɛ lɛ ji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ni beni nyɛbashɛ biɛ lɛ, Heshbon maŋtsɛ Sihon kɛ Bashan maŋtsɛ Og fata kɛba amɛkɛ wɔ bawu. Shi wɔye amɛnɔ kunim, ni wɔŋɔ amɛshikpɔŋ lɛ, ni wɔjara shikpɔŋ lɛ wɔha Rubenbii lɛ, kɛ Gadbii lɛ, kɛ Manasebii akutso lɛ fã kome akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛjwɛŋa kpaŋmɔ nɛɛ mli wiemɔi nɛɛ anɔ, koni nyɛye nɔ, bɔ ni afee ni nyɛshwere yɛ nibii fɛɛ ni nyɛfeɔ lɛ mli. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ, nyɛ fɛɛ nyɛdamɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, nyɛkutseiatsɛmɛi lɛ, kɛ nyɛkutsei lɛ amli onukpai lɛ, kɛ nyɛmaŋ nitsɔɔlɔi lɛ, kɛ nyɛ Israel maŋ lɛ mli hii fɛɛ, kɛ nyɛbii bibii lɛ, kɛ nyɛŋamɛi lɛ, kɛ gbɔi ni kɛ nyɛ yɔɔ nyɛshitoohei lɛ amli lɛ, laiyalɔi kɛ faŋyalɔi fɛɛ. Nyɛba ŋmɛnɛ koni nyɛkɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ abote kpaŋmɔ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kãa nyɛhe kita ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ mli, koni ŋmɛnɛ lɛ Yehowa ama nɔ mi akɛ lɛ diɛŋtsɛ emaŋ ji nyɛ, ni lɛ hu etsɔ nyɛ-Nyɔŋmɔ tamɔ bɔ ni ewo shi momo sa, beni ekã nyɛtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob kita lɛ. Shi jeee nyɛ kɛkɛ ni Yehowa kɛ kpãa nɛkɛ kpãŋmɔ nɛɛ, shi moŋ ekɛ wɔ kɛ mɔ ni bɛ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mli kpãŋ nakai nɔŋŋ. Nyɛle bɔ ni wɔhi shi yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ wɔha, kɛ bɔ ni wɔtsɔ majimaji ateŋ kɛba lɛ. Nyɛna maji nɛɛ amusubɔɔ nibii, ni ji amɛmagai ni akɛ tso, kɛ tɛ, kɛ jwiɛtɛi, kɛ shika fee ni amɛyɔɔ yɛ amɛteŋ lɛ. Nyɛkwɛa jogbaŋŋ koni nyɛteŋ nuu ko, loo yoo ko, loo weku ko, loo akutso ko yiŋ akatsɔ ŋmɛnɛ ni ekpale yɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ, ni etee eyaja nakai maji lɛ anyɔŋmɔi lɛ. No lɛ nakai mɔ lɛ aaatsɔ tamɔ tso shishifã ni woɔ tsoyibii ni joɔ kɛ emli ebɔɔ yɛ nyɛteŋ. Nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ baaha ehe tsui kɛji enu kita ni ji kpãŋmɔ nɛɛ mli wiemɔ lɛ, ni ebaakɛɛ ehe akɛ: Mikpili mitsui kɛmiifee nɔ ni mi misumɔɔ moŋ nɛ, kɛlɛ mibaaye mihe. Enɛ baaha mɔ kpakpa kɛ mɔ fɔŋ hu fɛɛ hiɛ akpata. Yehowa kɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ he ekeŋ lɛ, shi moŋ Yehowa mlifu kɛ eŋuŋayeli aaate shi awo lɛ, ni loomɔi fɛɛ ni aŋma yɛ nɛkɛ wolo nɛɛ mli lɛ aaababua gbɔmɔ nɛɛ yiteŋ kɛyaashi Yehowa baagbe egbɛi yɛ je lɛ mli. Yehowa kɛ ehiɛ aaaka lɛ dikadika yɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ amli, yɛ nɛkɛ kpãŋmɔ nɛɛ mli loomɔi ni yɔɔ mla wolo nɛɛ mli lɛ anaa. Wɔsɛɛ yinɔbii, ni ji nyɛshwiei ni aaaba yɛ nyɛsɛɛ lɛ, kɛ mɛi kpɔji ni aaajɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ lɛ aaawie he kɛji amɛna haomɔi kɛ helai ni Yehowa eha eba nɛkɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Amɛaana bɔ ni suɔ kɛ ŋoo egbe shikpɔŋ tso muu lɛ, ni ehiii enɔ nidumɔ, ni ebaaa nii, ni jwɛi tete ekwɛɛɛ yɛ nɔ lɛ. Amɛaana akɛ efite tamɔ Sodom kɛ Gomora kɛ Adama kɛ Zeboim maji lɛ ni Yehowa kpata amɛhiɛ yɛ emlifu kɛ emlila naa lɛ. Kɛkɛ lɛ majimaji fɛɛ aaabi akɛ, mɛni ba ni Yehowa fee shikpɔŋ nɛɛ nɛkɛ nɛɛ? Mɛni ka mlifu ni naa wa nɛkɛ ba? Hetoo ni mɛi aaaha ji akɛ, ejɛ kwamɔ ni amɛkwa kpaŋmɔ ni Yehowa amɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ amɛ kpaŋ be mli ni eyakpɔ̃ amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ hewɔ. Amɛtee ni amɛyajaja nyɔŋmɔi krokomɛi moŋ, ni amɛsɔmɔ amɛ, nyɔŋmɔi ni amɛleee, asaŋ ni Yehowa ewo amɛ kita akɛ amɛkaja amɛ lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa mli fu nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ, ni eha loomɔi fɛɛ ni aŋma yɛ nɛkɛ wolo nɛɛ mli lɛ babua enɔ bii lɛ ayiteŋ. Kɛkɛ ni Yehowa gri, ni efa amɛ yɛ emlifu kɛ emlila lɛ naa, ni etsirɛ amɛ eshwie maŋsɛɛ shikpɔŋ ko nɔ, tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Teemɔŋ mli nibii lɛ, Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kome nɔ ni. Shi kɛji ajie nɔ ko kpo atsɔɔ pɛ, no lɛ etsɔ wɔ kɛ wɔbii anɔ kɛmiiya naanɔ, bɔ ni afee ni wɔye mla nɛɛ mli wiemɔi lɛ fɛɛ kwanɔ. Yitso 30. Nɔ ni baaha kpatamɔ kɛ jɔɔmɔ aba. Mikɛ saji nɛɛ ni ji jɔɔmɔ kɛ loomɔ miishwie nyɛhiɛ. Kɛ ena eba nyɛnɔ beiaŋ ni nyɛyɔɔ maji anɔ fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ eshwie nyɛ kɛtee lɛ, ni nyɛkai nɔ ni mikɛɛ nyɛfee lɛ, ni nyɛkɛ nyɛbii nyɛaakpale kɛba Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ, ni nyɛkɛ nyɛtsuii kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ aaye egbee nɔ, bɔ ni miwo nyɛ kita ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ nyɛfee lɛ, no lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaana nyɛ mɔbɔ ekoŋŋ. Emusuŋ aaatsɔ lɛ, ni eeeku sɛɛ ebua nyɛnaa kɛaajɛ majimaji anɔ hei fɛɛ ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ egbɛ nyɛ eshwã lɛ kɛaaba. Nyɛteŋ mɛi ni etsirɛ amɛ eshwie je lɛ mli naagbee hei tete po lɛ, Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaabaŋɔ amɛ kɛaajɛ jɛi kɛaaba. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ aaaba nyɛtsɛmɛi lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ koni nyɛbaŋɔ. Yehowa aaaha nyɛshwere, ni nyɛyi aaafa hu fe nyɛtsɛmɛi lɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaaha nyɛ kɛ nyɛshwiei hu atsake nyɛtsuii, bɔ ni afee ni nyɛ kɛ nyɛtsuii kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ asɔmɔ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, koni nyɛyi ana wala. Kɛkɛ lɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaaha nɛkɛ loomɔi nɛɛ fɛɛ abashwie nyɛhenyɛlɔi kɛ nyɛhetsɛlɔi ni waa nyɛyi lɛ anɔ. Ni nyɛ lɛ, nyɛaaku sɛɛ nyɛbo Yehowa toi, ni nyɛaaye ekitai fɛɛ ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ anɔ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaaha nyɛnine naa nitsumɔi fɛɛ ashwere, ni nyɛmusuŋbii kɛ nyɛtsinai abii kɛ nyɛŋmɔshi nibaa nii fɛɛ hu aaashwere babaoo aha nyɛ, ejaakɛ Yehowa aaana nyɛhe miishɛɛ, ni eeeha nyɛshwere ekoŋŋ, tamɔ bɔ ni ena nyɛtsɛmɛi lɛ ahe etsuijurɔ lɛ. Ebaafee nakai kɛji nyɛaabo Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ toi, ni nyɛaaye ekitai lɛ kɛ ekpɔi lɛ ni aŋma yɛ nɛkɛ mla wolo nɛɛ mli lɛ anɔ, ni nyɛaakpale kɛ nyɛtsui kɛ nyɛnyɛmɔ fɛɛ kɛaaba Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ŋɔɔ lɛ. Kita ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ nɛɛ lɛ, ejeee nɔ ko ni wa tsɔ ha nyɛ, ni ebɛ shɔŋŋ hu. Jeee ŋwɛi eyɔɔ ni no hewɔ lɛ nyɛaakɛɛ akɛ, namɔ aaakɔ kɛya ŋwɛi aha wɔ, koni eyaŋɔ ekɛbaha wɔ ni wɔnu ni wɔye nɔ? Ni jeee ŋshɔ sɛɛ hu eyɔɔ ni nyɛaakɛɛ akɛ, namɔ aaafo ŋshɔ koni eyaŋɔ ebaha wɔ ni wɔnu ni wɔye nɔ? Dabida, wiemɔ lɛ bɛŋkɛ nyɛ kpaakpa. Eyɛ nyɛdaaŋ ni eyɛ nyɛtsuii amli hu. No hewɔ lɛ, nyɛaanyɛ nɔ nyɛye aahu. Naa, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, mikɛ wala kɛ gbele kɛ ekpakpa kɛ efɔŋ fɛɛ miishwie nyɛhiɛ. Kɛji nyɛaaye Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kitai ni miwoɔ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ lɛ anɔ, ni nyɛaaba nyɛjeŋ bɔ ni Yehowa taoɔ, ni nyɛaaye ekitai kɛ ekpɔi lɛ kɛ emlai lɛ anɔ lɛ, no lɛ nyɛyi aaana wala, nyɛyi aaafa, ni Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ aaajɔɔ nyɛ yɛ shikpɔŋ lɛ ni nyɛyaa nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Shi kɛji nyɛtsui yagba afã, ni nyɛgbo toi, ni alaka nyɛ, ni nyɛyaja nyɔŋmɔi krokomɛi, ni nyɛsɔmɔ amɛ lɛ, no lɛ miigba mli kpoo miikɛɛ nyɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ, nyɛhiɛ aaakpata, ni nyɛwala sɛɛ etsɛŋ yɛ shikpɔŋ ni nyɛfoɔ Yordan faa lɛ ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Miitsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, koni amɛbaye he odase akɛ, mikɛ wala kɛ gbele, kɛ jɔɔmɔ kɛ loomɔ hu eshwie nyɛhiɛ. No hewɔ lɛ, nyɛkwɛa wala, bɔ ni afee ni nyɛ kɛ nyɛshwiei fɛɛ ayi ana wala. Nyɛsumɔa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni nyɛboa lɛ toi, ni nyɛkpɛtɛa lɛ. Ejaakɛ no aaha nyɛyi ana wala, ni nyɛtsɛ yɛ jeŋ koni nyɛhi shikpɔŋ lɛ ni Yehowa kã nyɛtsɛmɛi Abraham kɛ Isak kɛ Yakob he kita akɛ ekɛaaha amɛ lɛ nɔ. Yitso 31. Yoshua ye Mose sɛɛ akɛ hiɛnyiɛlɔ. Mose tee nɔ ekɛ Israelbii lɛ wie, ni ekɛɛ amɛ akɛ: Miye afii 120 amrɔ nɛɛ, minyɛɛɛ yaa kɛ baa lɛ dɔŋŋ. Asaŋ Yehowa ekɛɛ mi akɛ, ofoŋ nɛkɛ Yordan faa nɛɛ. Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ aaanyiɛ nyɛhiɛ kɛfo faa lɛ, ni lɛ nɔŋŋ ebaakpata majimaji lɛ ahiɛ yɛ nyɛhiɛ koni nyɛŋɔ. Yɛ Yehowa wiemɔ naa lɛ, Yoshua aaanyiɛ nyɛhiɛ kɛfo Yordan faa lɛ. Yehowa aaafee maji lɛ bɔ pɛ ni efee Amorbii amaŋtsɛmɛi Sihon kɛ Og kɛ amɛshikpɔŋ lɛ beni ekpata amɛhiɛ lɛ. Yehowa aaatu amɛ awo nyɛdɛŋ, ni nyɛfea amɛ bɔ ni mitsɔɔ nyɛ lɛ akɛ nyɛfee amɛ lɛ pɛpɛɛpɛ. Nyɛhe awaa, ni nyɛfea ekãa. Nyɛkashea gbeyei lɛ, nyɛtsui akafãa hu yɛ amɛhewɔ. Ejaakɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni kɛ nyɛ nyiɛ kɛyaa lɛ, eshiŋ nyɛ ni ekwaŋ nyɛ hu. Kɛkɛ ni Mose tsɛ Yoshua kɛba eŋɔɔ, ni ekɛɛ lɛ yɛ Israel maŋ muu lɛ fɛɛ hiɛ akɛ: Ohe awa, ni ofee ekãa, ejaakɛ bo okɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ baaya shikpɔŋ lɛ ni Yehowa ewo amɛtsɛmɛi lɛ he shi akɛ ekɛbaaha amɛ lɛ nɔ. Ni bo nɔŋŋ ooja shikpɔŋ lɛ oha amɛ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ. Yehowa ji mɔ ni aaanyiɛ ohiɛ kɛya, ni ekɛ bo aaahi shi. Ehaŋ onine anyɛ shi lɛ, eshiŋ bo hu. Kaashe gbeyei, ni otsui akafa hu. Akane mla wolo lɛ shii kome daa afii kpawo. Kɛkɛ ni Mose ŋma mla lɛ ewo wolo mli, ni ekɛha osɔfoi lɛ, ni ji Levi shwiei, mɛi ni tareɔ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ, kɛ Israelbii lɛ amaŋ onukpai lɛ fɛɛ. Mose kɛɛ amɛ akɛ, Daa afi kpawo naagbee, ni ji heyeli be ni akɛ nyɔmɔ keɔ lɛ, kɛji eshɛ asesei agbijurɔyeli lɛ, beni Israel maŋtso muu fɛɛ ebapue yɛ Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ, yɛ he ni lɛ eŋɔ akɛ jɛi aja lɛ yɛ lɛ, akane nɛkɛ mlai nɛɛ fɛɛ yɛ Israel fɛɛ hiɛ awo amɛtoiiaŋ. Abua maŋ lɛ fɛɛ naa kɛkpe, hii kɛ yei kɛ gbekɛbii kɛ gbɔi ni yɔɔ majimaji lɛ amli lɛ, koni amɛbo mlai lɛ atoi, ni amɛkase, bɔ ni afee ni amɛshe Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei koni amɛjwɛŋ nɔ ni amɛye mla nɛɛ mli wiemɔ lɛ fɛɛ anɔ. Kɛkɛ lɛ, amɛbii hu ni leee mlai nɛɛ amɛto lɛ, akase ni amɛshe Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ gbeyei be abɔ fɛɛ ni nyɛyɔɔ shikpɔŋ ni nyɛyaafo Yordan faa lɛ ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ lɛ. Naagbee famɔ ni Yehowa fã Mose. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, ogbele be eshɛ eta. Tsɛ Yoshua kɛba, koni bo, okɛ lɛ fɛɛ nyɛbadamɔ kpee buu lɛ mli, koni matu nitsumɔ lɛ mawo edɛŋ. Mose kɛ Yoshua tee, ni amɛyadamɔ kpee buu lɛ mli. Yehowa bapue yɛ buu lɛ mli yɛ atatu kutuu mli, ni atatu lɛ badamɔ kpee buu lɛ shinaa lɛ shi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Naa, eshwɛ fioo ni obaagbo, ni ogbele sɛɛ lɛ, maŋ nɛɛ baakwa mi, ni amɛbaajɛ nyɔŋmɔi krokomɛi ni amɛyanina yɛ shikpɔŋ ni amɛyaa nɔ lɛ nɔ lɛ. Amɛbaakwa mi, ni amɛaaku kpaŋmɔ ni mikɛ amɛ ekpaŋ lɛ mli. Kɛji eba mli nakai lɛ, mimli aaawo amɛ la yɛ nakai be lɛ mli, ni mibaakwa amɛ, ni mifeŋ amɛ ejurɔ, ni aaaye amɛnɔ. Saji fɔji babaoo kɛ haomɔi babaoo baaba amɛnɔ, ni ebaaha amɛbi yɛ nakai be lɛ mli akɛ, Kwɛ, jeee Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni bɛ wɔteŋ dɔŋŋ lɛ hewɔ ni nɛkɛ nifɔjianii nɛɛ eba wɔnɔ nɛɛ? Anɔkwa, nakai be lɛŋ lɛ, mifeŋ amɛ ejurɔ yɛ nifɔjianii fɛɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ, ejaakɛ amɛtee amɛmiija nyɔŋmɔi krokomɛi. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, ŋmaa nɛkɛ lala nɛɛ, ni otsɔɔ Israelbii lɛ. Lala lɛ ahi amɛdaaŋ. Enɛ baaye mi kɛ Israelbii ateŋ odase. Ejaakɛ kɛji mikɛ amɛ yashɛ shikpɔŋ kpakpa lɛ ni baa nii lɛ nɔ, nɔ ni mikã amɛtsɛmɛi lɛ kita yɛ he akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ, ni amɛna ni amɛye ni amɛtɔrɔ, ni amɛshwishwii lɛ, amɛbaakpale kɛyanyiɛ nyɔŋmɔi krokomɛi asɛɛ, ni amɛaaya amɛyasɔmɔ amɛ, ni amɛaagbe mihe guɔ moŋ, ni amɛaaku mi kɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ mli. Kɛji saji fɔji kɛ hejaramɔ babaoo eba amɛnɔ lɛ, lala nɛɛ aaaye mi kɛ amɛteŋ odase. Ejaakɛ amɛshwiei ahiɛ kpaŋ lala nɛɛ nɔ, ni lala lɛ aaahi amɛdaaŋ daa. Amrɔmrɔ nɛɛ po, dani mikɛ amɛ aaaya ayashɛ shikpɔŋ lɛ ni mikã he kita akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ nɔ lɛ, mile yiŋ ni amɛtoɔ momo. No hewɔ lɛ, Mose ŋma nɛkɛ lala nɛɛ yɛ nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ ni etsɔɔ Israelbii lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa tu nitsumɔ lɛ ewo Yoshua, Nun binuu lɛ dɛŋ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ohe awa ni ofee ekãa, ejaakɛ bo ji mɔ ni okɛ Israelbii lɛ baaya shikpɔŋ lɛ ni miwo he shi akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ nɔ. Mikɛ bo baahi shi. Beni Mose eŋma mla nɛɛ mli wiemɔi lɛ ewo wolo mli egbe naa owula ko sɛɛ lɛ, Mose fã Levibii osɔfoi ni tereɔ Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ, ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛŋɔa nɛkɛ mla wolo nɛɛ, ni nyɛkɛŋmɛa Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ kpaŋmɔ adeka lɛ masɛi, koni eye nyɛhe odase yɛ jɛi. Mile bɔ ni nyɛtseɔ atua kɛ bɔ ni nyɛkuɔ nti ha hu. Nyɛmiitse Yehowa hiɛ atua amrɔ nɛɛ po ni mihiɛ ka ni mikɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ. Shi migbele sɛɛ lɛ, te eeetamɔ tɛŋŋ mɔ? Nyɛtsɛa nyɛkutseiatsɛmɛi lɛ fɛɛ kɛ nyɛmaŋ nitsulɔi onukpai lɛ hu kɛbaa miŋɔɔ, bɔ ni afee ni mawie nɛkɛ wiemɔi nɛɛ mawo amɛtoii amli, koni matsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ koni ebaye mi kɛ amɛteŋ odase. Ejaakɛ mile faŋŋ akɛ migbele sɛɛ lɛ nyɛbaafite kwraa, ni nyɛbaŋ nyɛjeŋ bɔ ni mitsɔɔ nyɛ lɛ. No hewɔ lɛ, wɔsɛɛ aahu lɛ, efɔŋ ji nɔ ni baaba nyɛnɔ. Ejaakɛ nyɛbaafee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni nyɛkɛ nyɛnifeemɔ nii baawo emli la. Mose lala lɛ. Kɛkɛ ni Mose wie nɛkɛ lala ni baa nɛɛ mli wiemɔi lɛ fɛɛ ewo Israel asafo muu lɛ fɛɛ toiiaŋ kɛyashi egbe naa. Yitso 32. Ŋwɛi, bo mi toi, shi mibawie. Ni shikpɔŋ, bo minaa wiemɔ nɛɛ toi. Mitsɔɔmɔ aaashwie shi tamɔ nu ni miinɛ, ni eeenyɔ tamɔ bɔ, tamɔ futuflu ni miishwa jwɛfɔ nɔ, tamɔ nu kulibii yɛ bai anɔ. Mibaajie Yehowa gbɛi yi. Nyɛwoa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Tɛsaa ji lɛ, enitsumɔ hi pɛpɛɛpɛ, ejaakɛ nibii fɛɛ ni efeɔ lɛ ja. Nyɔŋmɔ anɔkwafo ji lɛ, nɔ sha ko bɛ ehe. Jalɔ kɛ anɔkwafo ji lɛ, shi nyɛyeee lɛ anɔkwa. No hewɔ lɛ, jeee ebii ji nyɛ dɔŋŋ yɛ nyɛhe kpa hewɔ. Yinɔ kɔɔdɔŋ ni eje eŋɛlɛ nɔ ji nyɛ. Aso Yehowa shidaa moŋ nɛ, kwashiai ni bɛ yitsiaŋ? Aso jeee lɛ ji nyɛtsɛ, mɔ ni bɔ nyɛ, mɔ ni fee nyɛ mɛi komɛi ni eha nyɛnane mɔ shi lɛ? Nyɛkaia blema jeeŋmɔ ko lɛ, nyɛjwɛŋa yinɔi ni eho lɛ ahe. Nyɛbia nyɛtsɛmɛi ni amɛaagba nyɛ, kɛ nyɛnukpai lɛ hu ni amɛaakɛɛ nyɛ. Beni Ŋwɛijo lɛ ja shikpɔŋ lɛ ekɛha jeŋ majimaji lɛ, ni egbala adesai abii amli lɛ, ejie maji lɛ ahusui eshwie shi faŋŋ yɛ Nyɔŋmɔ webii lɛ ayibɔ naa. Yehowa ŋɔ Yakob akɛ gboshinii ni ena, ejaakɛ egbɛfaŋnɔ ji emaŋbii lɛ. Ena lɛ yɛ shia ŋa shikpɔŋ ko nɔ, yɛ ŋa olɛŋle shwaŋ ko nɔ. Ebu ehe, ni ekura lɛ hu, ebaayi tamɔ ehiŋmɛi mli ajaŋmala tɛ. Bɔ ni okropɔŋ tsɔɔ ebii flikimɔ, ni egbɛɔ efijiaŋ ekɛsɔɔ amɛ, ni ehiɛɔ amɛ koni amɛkagbee shi lɛ, nakai Yehowa kome nyiɛ ewebii lɛ ahiɛ, ni maŋsɛɛ nyɔmɔ ko fataaa ehe. Eha Israel ye gɔji anɔ shikpɔji lɛ anɔ, Israel ye shikpɔŋ lɛ nɔ ni baa nii lɛ. Ena wo kɛjɛ tɛsaa mli, ni emu tsei shwere yɛ tɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Tsinai kɛ gwantɛŋi ha fufɔ ni efi. Egwantɛŋ yei kɛ gwantɛŋ hii shwishwii kɛfɔ tamɔ Bashan tsinai kɛ abotiai, ni enu wein kpakpa. Yehowa webii lɛ shwere, shi amɛtse atua. Amɛshwishwii ni amɛhe wa, ni amɛhe shamɔ hu. Kɛkɛ ni amɛkwɛ Nyɔŋmɔ mɔ ni bɔ amɛ lɛ moŋ, ni amɛbuuu Nyɔŋmɔ ni ji yiwalaherelɔ tɛsaa lɛ. Amɛtee Yehowa awuŋayeli shi kɛ maŋsɛɛ nyɔŋmɔi ni amɛja lɛ, ni esha ni amɛfee hewɔ lɛ, amɛwo lɛ mlifu. Amɛshã afɔlei amɛhã nyɔŋmɔi ni jeee nɔ ko nɔ ko, nyɔŋmɔi ni amɛleee, kɛ nyɔŋmɔi hei ni akɛba etsɛko, nii ni nyɛtsɛmɛi lɛ sheko amɛgbeyei dã. Nyɛbuuu tɛsaa ni babɔ nyɛ ade lɛ, ni nyɛhiɛ kpa Nyɔŋmɔ mɔ ni bɔ nyɛ lɛ nɔ. Beni Yehowa na enɛ lɛ, enyaŋe ebihii kɛ ebiyei lɛ yɛ emli la ni amɛwo lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni ekɛɛ akɛ, mifeŋ amɛ ejurɔ ko dɔŋŋ. Makwɛ bɔ ni amɛnaagbee baatamɔ aha. Ejaakɛ yinɔbii toigbolɔi ji amɛ, bii ni yeee anɔkwa. Amɛha miye nɔ ni jeee Nyɔŋmɔ he awuŋa yakatswaa. Amɛwo mimli la kɛ amɛmagai lɛ. No hewɔ lɛ, mi hu maha amɛye maŋ ko ni bɛ nɔ ko mli he awuŋa, maha amɛmli awo la yɛ kwashia maŋ ko hewɔ. Ejaakɛ mimlifu eha la ko ehere, ni etso kɛmiiya gbohiiaje tɔɔ. Ebaashã je lɛ kɛ enɔ nibii, ni ebaashã gɔji lɛ ashishitoi diɛŋtsɛ. Malo haomɔi mabua amɛyiteŋ, matsirɛ amɛ gãi ni miyɔɔ. Hɔmɔ baaha amɛtã loo, ni jeŋdɔlɛ kɛ hela baagbe amɛ. Mawo kooloi kakawuai agbɛ koni amɛbatua amɛ, kɛ onufu kɛ amɛnaa ebɔɔ hu gbɛ koni amɛbakɔmɔ amɛ. Klante aaanu la yɛ blohui amli, ni piai amli baafee gbeyei. Ebaakpata oblanyo kɛ oblayoo, kɛ bi fɔfɔoo kɛ wajiatsɛ fɛɛ hiɛ. Kulɛ makɛɛ akɛ, magbɛ amɛ mashwã kɛya shɔŋŋ, ni maha hiɛ akpa amɛnɔ yɛ gbɔmɛi ateŋ. Shi mishe gbeyei akɛ, amɛhenyɛlɔi aaashwã, ni amɛaaŋɔ nɔ ni eba lɛ ekroko, ni amɛaakɛɛ akɛ, wɔ ni wɔye amɛnɔ kunim lɛ, jeee Yehowa ni fee amɛ enɛ. Israel jeee ehe maŋ ni yɔɔ jwɛŋmɔ, ni sanesɛɛkɔmɔ ebɔ amɛ. Eji amɛle nii kulɛ, amɛaanu nɔ ni eba lɛ shishi, ni amɛaayoo bɔ ni amɛnaagbee mli aaabatamɔ. Te feɔ tɛŋŋ ni gbɔmɔ kome kɛkɛ woɔ mɛi akpe foi, ni gbɔmɔi enyɔ kɛkɛ hu woɔ mɛi 10,000 foi? Nɔ ni kɛba ji, amɛtɛsaa lɛ ekwa amɛ, ni Yehowa eŋmɛɛ amɛhe eha. Ejaakɛ wɔhenyɛlɔi lɛ diɛŋtsɛ yeɔ enɛ he odase akɛ, amɛtɛsaa, amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, tamɔɔɔ wɔtɛsaa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Ejaakɛ jeŋ ni amɛhenyɛlɔi lɛ ba lɛ tamɔ Sodom kɛ Gomora jeŋba lɛ. Amɛjeŋba fɛɛ etsɔ ebɔɔ, ni amɛyibii miijoo pam. Amɛwein lɛ, shikpãa ebɔɔ ni, tamɔ blika naa ebɔɔ pɛ. Mikɛ amɛnifeemɔ nii lɛ eto, mikɛŋmɛ shi ni emɛ amɛ. Oweletɔɔ kɛ toigbalamɔ lɛ, mi minɔ ni. Amɛhiɛ kpa tamɔ be lɛ ebɛŋkɛ, nɔ ni baaba amɛnɔ lɛ miiba shwiaa. Ejaakɛ Yehowa baafã ewebii ahe. Ebaana amɛ mɔbɔ kɛji ena akɛ amɛhewalɛ fɛɛ etã, ni eshwɛko mɔ ko mɔ ko kwraa, mɔ ni hiɛ ehe jio, nyɔŋ jio. Kɛkɛ lɛ Yehowa baabi akɛ, Nɛgbɛ tɛsaa, amɛNyɔŋmɔ lɛ ni amɛkɛ amɛhiɛ fɔ̃ nɔ lɛ yɔɔ? Nibii ni amɛkɛ kooloi ni amɛkɛ miishã afɔle lɛ amli fɔ lɛ hã, ni amɛfɔse wein amɛshwie shi amɛhã amɛ akɛ amɛnu lɛ. Amɛba amɛye amɛbua amɛ, amɛbafã amɛhe koo. Te nyɛna akɛ mi nɔŋŋ ji mi, ni misɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ko bɛ dɔŋŋ? Migbeɔ, ni mihaa wala, mipilaa mɔ, ni mitsaa mɔ, ejaakɛ mɔ ko nyɛɛɛ nɔ ko ashɔ̃ yɛ midɛŋ. Ejaakɛ miiwo minine nɔ kɛya ŋwɛi, ni miikɛɛ akɛ, miyɛ kɛmiiya naanɔ lɛ, kɛji mijɔ miklante lɛ naa, ni ekpɛlɛ kaŋkaŋ, ni miwo jalɛ saneyeli nɔ lɛ, mibatɔ mihe owele yɛ mihenyɛlɔi anɔ, ni mibagbala mɛi ni nyɛɔ mi lɛ toi. La baawu miŋaimlibii ahe, ni miklante lɛ baaye loo. La baatsere yɛ miŋaimlibii anaa, ni miklante baagbe mɔ ni teɔ shi ewoɔ mi lɛ. Minaŋ mɔ ni egba ewo mi mɔbɔ, pilafo lɛ kɛ nɔmii fɛɛ yeŋ amɛhe. Nyɛ majimaji, nyɛkɛ Yehowa webii lɛ anyaa, ejaakɛ etɔ etsuji ala he owele, ni etɔ ehe owele yɛ ehenyɛlɔi anɔ, ni ekɛ ewebii atɔmɔi efa amɛ. Mose kɛ Yoshua, Nun bi lɛ ba, ni amɛbakane lala nɛɛ mli wiemɔi lɛ fɛɛ amɛwo Israelbii lɛ atoiiaŋ. Mose naagbee wiemɔ. Beni Mose kɛ Israelbii lɛ ewie wiemɔi nɛɛ fɛɛ egbe naa lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛhaa wiemɔi fɛɛ ni mikɛshwie nyɛhiɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ aka nyɛtsui nɔ, ni nyɛkpaa nyɛwoa nyɛbii atoiiaŋ koni amɛjwɛŋ nɛkɛ mla nɛɛ mli wiemɔ lɛ fɛɛ anɔ ni amɛye nɔ. Ejaakɛ wiemɔi nɛɛ jeee wiemɔi foji ha nyɛ, shi moŋ nyɛwala diɛŋtsɛ ni, ni no hewɔ lɛ nyɛwala sɛɛ aaatsɛ yɛ shikpɔŋ ni nyɛfoɔ Yordan faa lɛ kɛyaa ni nyɛyaŋɔ lɛ nɔ. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, Yehowa kɛɛ Mose akɛ, Kwɔ Abarim gɔŋ nɛɛ, ni ji Nebo gɔŋ ni yɔɔ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekwɛɔ Yeriko maŋ lɛ hiɛ lɛ, koni okwɛ Kanaan shikpɔŋ lɛ ni mikɛha Israelbii lɛ akɛ amɛgbɛfaŋ nɔ lɛ. Obaagbo yɛ nakai gɔŋ ni obaakwɔ lɛ nɔ, koni oyanina omɛi lɛ, tamɔ onyɛmi Aaron gbo yɛ Hor gɔŋ lɛ nɔ, ni eyanina emɛi lɛ. Ejaakɛ bo kɛ lɛ fɛɛ nyɛkwa mi yɛ Israelbii lɛ ateŋ yɛ Meriba nu lɛ he yɛ Kadesh, yɛ Zin ŋa lɛ nɔ. Ejaakɛ nyɛwooo mihiɛ nyam akɛ mɔ krɔŋkrɔŋ yɛ Israelbii lɛ ahiɛ. Obaana shikpɔŋ lɛ kã ohiɛ moŋ nɛ, shi yaa ni oya nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ni mikɛha Israelbii lɛ nɔ. Yitso 33. Mose jɔɔ Israel akutsei lɛ. Jɔɔmɔ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Mose kɛjɔɔ Israelbii lɛ dani egbo lɛ nɛ. Ekɛɛ akɛ, Yehowa jɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ ekpɛ kɛjɛ Edom eshwie wɔnɔ. Ekpɛ kɛjɛ Paran gɔŋ lɛ nɔ. Ejɛ mɛi krɔŋkrɔŋi 10,000 lɛ aŋɔɔ kɛ la plamplam ni ma eninejurɔ nɔ. Anɔkwa edɔɔ emɛi ahe. Ehiɛ emɛi krɔŋkrɔŋi lɛ yɛ edɛŋ, ni no hewɔ lɛ, wɔkula enajiaŋ naa ni wɔmiibo egbɛtsɔɔmɔ toi. Wɔyeɔ mla ni Mose kɛha wɔ lɛ nɔ, ejaakɛ no ji Yakob shwiei agboshinii. Belɛ Yehowa tsɔ maŋtsɛ yɛ Israel, beni maŋbii babua amɛhe naa, ni Israel akutsei lɛ fɛɛ naa kpe shi lɛ. Mose kɛɛ yɛ Ruben akutso lɛ he akɛ, Ruben yi ana wala, eshishi akabule, emli hii anɔ akagbɔ. Ekɛɛ yɛ Yuda akutso lɛ he akɛ, Yehowa, bo Yuda toi, kplamɔ lɛ kɛbafata akutsei krokomɛi lɛ ahe. Nuŋtsɔ, bo diɛŋtsɛ wu oha Yuda, koni oye obua lɛ ni enyɛ ehenyɛlɔi ekɛwu. Ekɛɛ yɛ Levi akutso lɛ he akɛ, Bo Yehowa, ha o-Urim kɛ Tumim ajie osuɔmɔ naa nii kpo atsɔɔ omaŋ lɛ kɛtsɔ omɛi krɔŋkrɔŋi ni ji Levibii lɛ anɔ. Okɛ amɛ okwɛ yɛ Masa, ni okɛ amɛ taa naa yɛ Meriba nu lɛ he. Amɛkɛɛ yɛ amɛtsɛ kɛ amɛnyɛ he akɛ, Wɔbuuu amɛ, ni amɛkwɛ amɛnyɛmimɛi, ni amɛshi amɛmusuŋbii asɛɛ, ejaakɛ amɛmɔ owiemɔ lɛ mli, ni amɛye okpaŋmɔ lɛ nɔ. Amɛ amɛbatsɔɔ Yakob shwiei okpɔi lɛ, kɛ Israel omla lɛ. Amɛ amɛbashã tsofa kɛ ŋma yɛ ohiɛ, kɛshã afɔle muu yɛ afɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Ao Yehowa, jɔɔmɔ Levi shwiei lɛ, ni amɛninaa nitsumɔi asa ohiɛ. Tswiamɔ amɛhenyɛlɔi kɛ mɛi ni nyɛɔ amɛ lɛ nii, koni amɛkanyɛ shi amɛtee dɔŋŋ. Mose kɛɛ yɛ Benyamin akutso lɛ he akɛ, Mɔ ni Yehowa sumɔɔ lɛ lɛ, ehiɔ Yehowa masɛi shweshweeshwe. Ebuɔ ehe gbi muu lɛ fɛɛ, ni ekpɔkɔɔŋ ji ekamɔ he. Mose kɛɛ yɛ Yosef akutso lɛ he akɛ, Yehowa ajɔɔ oshikpɔŋ lɛ kɛ bɔ, ŋwɛi nikeenii ni jara wa fe fɛɛ lɛ, kɛ shikpɔŋ lɛ shishi nu hu. Yehowa ajɔɔ Yosef kɛ tsoyibii kpakpai diɛŋtsɛ. Ejɔɔ lɛ kɛ ŋmɔshinii kpakpai babaoo ni baa yɛ be ni sa mli. Eha ŋmɔshinii kpakpai akwɛ yɛ eblema gɔji lɛ anɔ, ni naanɔ gɔŋkpɔi lɛ hu aba nii babaoo. Yehowa ajɔɔ eshikpɔŋ lɛ koni eba nii babaoo bɔ ni shikpɔŋ nyɛɔ ebaa nii. Mɔ ni hi ŋmeitso lɛ mli lɛ ana Yosef akutso lɛ he miishɛɛ. Akɛ enɛɛmɛi fɛɛ aduro Yosef. Jɔɔmɔ aba ekrɛkrɛ ni fi eyitso lɛ nɔ, lɛ mɔ ni ji lumɔ yɛ enyɛmimɛi lɛ ateŋ lɛ. Yosef kromɔbi lɛ je agbo tamɔ tsinanuu, ni ekoji ni ji ehewalɛ lɛ tamɔ ŋaŋ tsinanuu nɔ. Nomɛi ji Efraimmɛi 10,000, kɛ Manase 10,000 ni amɛkɛbaashimɔ maji lɛ fɛɛ, ni amɛaatsɛrɛ amɛ kɛaatee jeŋ naagbee hei lɛ. Ni ekɛɛ yɛ Zebulon akutso lɛ he akɛ, Zebulon, nya yɛ ŋshɔ hiɛ jarayeli hewɔ, ni bo Isakar hu, nya onii ni ona yɛ shia lɛ hewɔ. Amɛaatsɛ mɛi kɛaye amɛgɔŋ lɛ nɔ, jɛi amɛaashã afɔle ni sa yɛ, ejaakɛ amɛna nii kɛjɛ ŋshɔ hiɛ, ni amɛna shia mli jwetri ni akɛtee lɛ hu. Nɔ ni Mose kɛɛ yɛ Gad akutso lɛ he nɛ: Akanfo Nyɔŋmɔ, mɔ ni lɛɔ Gad husui lɛ amli lɛ. Gad bu shi tamɔ jata ni miiwɔ, ni etsirɛɔ mɛi aniji, ni ekpɔɔ yitso heloo. Ekɔ shikpɔŋ lɛ he ni hi fe fɛɛ lɛ eha ehe, ejaakɛ jɛi tatsɛ gbɛnaa shikpɔŋ ni afo ato lɛ kã. Kɛkɛ ni eba maŋ onukpai lɛ aŋɔɔ ni ebafata Israel he, ni akɛ Yehowa mlai lɛ kɛ akpɔi lɛ kojo maŋ lɛ yɛ jalɛ naa. Nɔ ni Mose kɛɛ yɛ Dan akutso lɛ he nɛ: Dan lɛ jatabi ni tumɔɔ kɛjɛ Bashan ni. Nɔ ni Mose kɛɛ yɛ Naftali akutso lɛ he nɛ: Naftali, bo lɛ aduro naakpa. Yehowa ejɔɔ bo jogbaŋŋ. Ŋɔɔ wuoyigbɛ kɛ Galilea kpaakpo lɛ ofee onɔ. Nɔ ni Mose kɛɛ yɛ Asher akutso lɛ he nɛ: Ajɔɔ Asher fe fɛɛ yɛ bii ateŋ, ni enyɛmimɛi lɛ aaasumɔ esane, ni eshikpɔŋ lɛ aaashwere kɛ mutso. Akɛ dade kɛ akɔɔble adabaŋ aalala omaŋ agboi asɛɛ, ni bɔ ni ogbii fa lɛ yɔɔ lɛ, nakai nɔŋŋ ohewalɛ aahi. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni tamɔ Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni taa okpɔŋɔ nɔ kɛnyiɛɔ ŋwɛi, ni ekɛ egbojee tsɔɔ atatuiaŋ kɛbayeɔ ebuaa bo lɛ. Naanɔ Nyɔŋmɔ lɛ ji obobaahe, ni enaanɔ niji lɛ hiɛ omli. Eshwie henyɛlɔi lɛ kɛjɛ ohiɛ, ni ekɛɛ o akɛ, kpatamɔ amɛhiɛ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ aaahi shi shweshweeshwe. Yakob nubu lɛ aaahi shikpɔŋ ni abele kɛ wein pii baa yɛ nɔ, ni ŋwɛi bɔ nyɔɔ kɛjɛɔ ŋwɛi kɛshwieɔ nɔ lɛ nɔ. Israel, omii ashɛ ohe, namɔ tamɔ bo, maŋ ni Yehowa ehere oyiwala? Mɔ ni ji oyelikɛbuamɔ tsɛŋ kɛ okunimyeli klante lɛ. Ohenyɛlɔi aaashwie amɛnaa shi amɛha o, ni obaanaanaa amɛhei grɔŋŋi lɛ anɔ. Yitso 34. Mose gbele. Kɛkɛ ni Mose jɛ Moab ŋa lɛ nɔ, ni ekwɔ Nebo gɔŋ lɛ kɛtee Pisga gɔŋ lɛ ni kwɛɔ Yeriko maŋ lɛ hiɛ lɛ yiteŋ. Yehowa kɛ shikpɔŋ tso muu lɛ fɛɛ tsɔɔ lɛ, kɛjɛ Gilead kɛyashi Dan, kɛ Naftali fɛɛ, kɛ Efraim kɛ Manase shikpɔŋ lɛ, kɛ Yuda shikpɔŋ lɛ fɛɛ kɛyashwie Mediterranean ŋshɔ lɛ anaigbɛ. Ekɛ Yuda shikpɔŋ wuoyigbɛ lɛ, kɛ Yeriko ni ji teŋ maŋjɔɔ lɛ mli ŋa kplenee lɛ, kɛyashi Zoar tɔɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Mose akɛ, shikpɔŋ lɛ ni miwo Abraham kɛ Isak kɛ Yakob shi yɛ he akɛ mikɛbaaha nyɛshwiei lɛ, no nɛ. Miha ona kɛ ohiŋmɛitsei enyɔ, shi jɛi ni oyaŋ. Yehowa tsulɔ Mose gbo yɛ jɛi yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Ni Yehowa fu Mose yɛ jɔɔ lɛ mli yɛ Moab shikpɔŋ lɛ nɔ, yɛ Bet-Peor lɛ nɔ. Shi mɔ ko mɔ ko kwraa leee Mose saŋ kɛbashi ŋmɛnɛ. Mose eye afii 120 beni egbo lɛ. No mli lɛ, ehiŋmɛi anɔ efeko tuutuu lɛ, egbɔmɔtso hewalɛ hu nɔ gbɔko. Israelbii lɛ fo Mose gbii 30 sɔŋŋ yɛ Moab ŋa kplenee lɛ nɔ, dani amɛkɛgbe Mose yarafeemɔ kɛ lɛ fomɔ lɛ naa. Yoshua, Nun bi lɛ, eyi obɔ kɛ nilee mumɔ, ejaakɛ Mose kɛ eniji eshwie enɔ ejɔɔ enɔ. No hewɔ lɛ, Israelbii lɛ bo Yoshua toi, ni amɛfee tamɔ bɔ ni Yehowa efã Mose lɛ. Gbalɔ ko eteko shi dɔŋŋ yɛ Israel tamɔ Mose, mɔ ni Yehowa kɛ lɛ wie hiɛ kɛ hiɛ lɛ. Gbalɔ ko hu efeko okadii kɛ naakpɛɛ nii tamɔ nii fɛɛ ni Yehowa tsu Mose ni eyafee yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ etsɔɔ Ijipt maŋtsɛ kɛ etsuji lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ fɛɛ lɛ. Gbalɔ ko hu bako ni eyɛ hewalɛ kpele ni efee naakpɛɛ nii kɛ gbeyei nii tamɔ Mose fee yɛ Israelbii ahiɛ lɛ.